O te whātalo whātui le tunu ule nei tai au fōu, whamalo le whalau manuia, si whonga ne lau mua Wellington e wa amtaria le tautua le tai au le nei, o le aso tofi le aso luas fulu o iulai, lua fe luas fulu tolu. Talo mai o le tātou sani ngā loto o le ataita ia le sunga le whawhenga, Reverend Jeremiah Allen, mai le kālesia whapotopotonga ke Wisiano Amerika Samoa, Porirua, smaia le whawhonga. Tai amanuia, ile paia malmatelo so tātou atu, malo lava so i kua manuia malelangi e mamaha. Ai alo maia mo le tātou tāpua hinga i le nei tai ao, o le tāpua hinga i le atua. O le nei, a whai o toe whātu ina o tau whātasi ma ke viso. Ia o tau sa ili ni mea o i ngā, o iai ke viso, o lo tie tie le i tō tamatau o le atua. Ia o tau loto lava i mea i ngā, ai le o mea i le lalolangi. A o le alofa, e lau tua lea i nei na uma. O le fusi fo i lea e ato toa ona le nei ai. Te o tātou te talo. Le atua lo mātou ta māpa i ae. O le atua pa le langi lava lau fio. Mātou o mai o luma i le neitai au fau. Ma le anganga vivi i ae. Ia te oelo mātou atua i to tasi. Mātou te wala au atu le ali ie. Te i o fio mai lo ngang pa ia. Tauto lua ina i mātou mo si o mātou wātunu. A o mātou whaia le neisa uninga i lau fio. Ia a matai mea uma i le manuia. Toi whai u le manuia. A o lovi inga lava lea e whawawau. I le suafa lava o le atua te mā. O mātou talo tuai. Amene. O le tusi whaitau mai tātou le nei tae au. O whiwhilia mai lea i tusi al whenga i whau. Tusi a korose ala nam tā upo e tonu. O te whaitauina le whai upo e sfuma lua. Se i o atu le whai upo e sfuma fitu. Korose tā upo e tonu. Whai upo e sfuma lua. Se i o atu le whai upo e sfuma fitu. A whonga mai i a whiong pa ia le tua. O te whaitauina. O le nei, ia o ofu o tau le alofa muti muti vale. Ma le anga le lei, ma le loto maulalo. Ma le anga malulu, ma le onsai. Whapei o e ua filfilia e le atua. O e ua pa ia, ma ua alofa ina. Ia whiwha pale pale ai. Ma ia whiwha manga loai o tau. Pea whai ua anga le anga se tasi. Whapei o na wha manga lo mai le li ia te o tau. Ia whapea whoi o tau. A le alofa e lau tua le i nei mea uma. O le fusi le a toa toa o na le lei ai. Ia pule fhoi le file mo mai a ke viso ia o tau loto. O le mea lea, o vala a wina ai o tau e whai matino e tasi. Ma ia o tau saanga whaftai. Ia nofo le a fionga ke viso i tonu ia te o tau, ia tele lava. A o tau wao, ma popoa i le tasi, i le toto malava. A o tau pe pese fo i salamo, ma pese, ma siva whaalanganga. Ma le whaaftai i le atua i o tau loto. O mea umafo i tau te whaia. I le tau talatala, po le amio. Ia whaia umalava i o mea, i le suafo le ali i o Yesu. Ma le whaaftai i le atua te maa, e ala i a te ia.
ia whamanuia mai le atua. Tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā whiong pa ia. Tu maupea ia te ia lona viinga. Nei se ia o le whaavau. O le amaua se upu e, taitaina ai tātou le nei tae au. Mai le whai upu e sfu mai tolo tu si lea na tātou whaitawina. E whaapea. Ia whi whaapale pale ai, mai ia whi whaamanga loai o tau. Pea whai wana leanga se tasi e se tasi. Whaapea na whaamanga o mai le li ia te o tau. Ia whaapea foi o tau. Se manatu au tū mo tātou le nei tae au. Ia maua le loto whi whaamanga loai. Ia maua le loto e whaamanga loai. O le tasile nei, o mea whangatā i leo langa le nei o lo tātou wolai. O le lea mawhai lea o na tātou whaamanga loatu. I e na oanga leanga mai, maita mai, mawhai i tātou mo rātou whini. O le upu moni e leo se mea whaingo fie. O na whaamanga loatu. Ai mei se pēr whai o se mea mātu ia o whai e se tasi ia te oe. Se tasi sa e alofa ma e angale lei iai. O se ua e pele ia te oe. Ai muri muri ane. O na whai se mea leanga ia te oe. O mea whapea e le whaingo fie o na whaamanga lo. Ai meise, pēr fi ai oe, ma lau whanau, ma lau aina, ma e pele i ati oe. E o lawa i tu tono o whale whai ngā luenga. I ero o tau ngā lulu e whatasi. E wa ai, mai lo ai o winga. O le taula ma lama o le tasi, i se mea i le anga ai. I oe, po whea lava i te iai. E iai lava le vālea. E pei o upu le atunu. E lele le se a e lama le tiotawa. O le wo foa. Ua to e tū lava le va au tia i atia. O te nofo atfua a o ai. O wo mo aso uma. Ai uso mo aso vale. O lo fai loa mai ai tātou. Mea leanga umaro whaia mai e nisi lo tātou wala. Nā le upu moni lava e le whai ngau fio le nei mata upu. O le whaama ngalo atu. O tātou mā sani lava i le ngangana o le whea ngai tuai. O le nifo, o le mata i le mata. O le taui lava lea o le leanga. I le leanga. Le isi mea. O le tau i masui lava le tali. A se upu lava ia o le whaama ngalo atu. E misi atoa. E lipi. E pa u lava le fui niu le lapa. O le sa mala i le ulu o le whao. O le olanga le nā. Na o laita ngata i le whea ngai na tuai. A le whea ngai na whau. I le fio mai o Yesu le alo le atua. Na sui ai le nei o langa tuai. I se o langa fau. Ma se o la fau. Fa feta lai Yesu. O tau whalongo. Na fai mai. E suia le mata i le mata. O le nifo i le nifo. Ai au te fai atua u ia te o tau. Awane o tau te te e atu i le leanga. Ai se na te pō mai i lau ala whau tamatau. Ia e li liu atu ia te ia leisi. O lo whai mai foi. Ia e alofa atu i le lua te tua oi. A ia e ino i le waita mai ia te oe. Peta lai le li. Ia o tau alo lofa atu. Ie ua ita mai ia te o tau.
ia o tō te tango whai, mo ua whaasawa mai ia te o tō. I oe le au soe le nei tai au. O le tasi le nei o mata upu, sa matua whama mawhaina Iesu, i lana ngā luenga tālai. Ina ia tātou mawhai, o na whaamangalo atu, i ele o ita mai, maanga leanga mai ia i tātou. Ia alo lofa atu i e tō te tua oi, whai mai, ia pei lava o oe ia te oe. Oni a onga, e le whai mo fia o na tātou whaia. Awa e whape fea o na tātou walo lofa atu, i e ita mai. Mata talo mo e lo sa wā mai, maanga lenga mai ai tātou. Ai mese, pe a pō mai lo wala whau, ai ua tu iai leisi. O le winga le nā le manatu, e le whai ngō fie. O le ala whai matā fo i lea, o na tātou wha mā ngalo atu, i o tātou uso, i e o ita maanga lenga mai ai tātou. A le whina ngalo lea o le ri. O le whina ngalo lea o le tātou tua, mo le tātou while mū, ma le nofo le lei. O lona maliu i luna o le sātou, o le wha maanga lo ina lava lea o i tātou. O le mea lofa lea lea tua, e ala ia Iesu ke viso mo le tangata. E whātua tua matari tonu i lana whaoltanga. E le whaingo fie, ai mawhai, pe a whai o oe o le tangata moni o leri. Le tangata wa e talia Iesu i lo wala. Pe whai o na whamanatu atu e Paulo i tangata kolose. Whai mai, ia o ofu o tau le alofa muti vale, ma le anga le lei, ma le loto maulalo, ma le anga malu, ma le onsai. Whapei o e ua filfilia e le tua, o e ua paia ma alofa ina. Whai mai le apostolo, ia se whapari pale ai, ma ia se whamangalo ai o tau. Pea whai wa anga le angaina se tasi. Whapea na whamangalo mai le li ia te o tau. Ia whapea fōi o tau. A le alofa e lau tua lea i nei mea uma. O le fusi lea e a toa ona le lei ai. Io e, fio tātou atu nuu le meitai au. Wa a whai tō te whamangalo atu tangata i a la tō angsara. E whamangalo ina whai o tōwelo o tō te maa o i langi. Ai a whai tō te lea mawhai, o na whamangalo atu i lo uso a tangata. E le whamangalo ina whai, o tōwelo tātou te maa, i a o tō angsara. O mo onga, ma whanau na unga i o le nganga. Ai meise le nei mai tau o le olanga. I le tele o whaina tā, ma whi tā lo tātou whea ngai ai. Tele le whewā ai. Tele le whea nai. Le maua se whi le mū. Le nanga lea le li ie. Ia tātou maua. Le nanga lo tātou tua ala ia Iesu ke viso. O le whanau le loto. Ia ngā le whe au le nei aso. Ina ia tātou talia ai o tātou loto. Le whina ngalo le li. Ina ia mawhai. O na tātou wola fia. Ma tātou ngā lulue fia. Ma whai whātasi la tātou ngā luenga. O lo tātou whaia. Ia lofa le tua. Ia na lua ina le whe awa le mei aso i loto mo tātou ngana. Ina ia whai lea ma amatanga le mei aso.
Pai foi le nei aso. Ai e whapena lava. I aso uma o i le lumanai. Ona o Iesu. Amene. O le a tātou pese atu le pese o saumia. Tātou te talo. Le atua lo mātou te māpai ai. O le atua oe, o le alofa ma le alofa muti muti vale. Mātou o mai I la wafia le neita e au fau. E au lava I a te mātou. O na mātou whafo I atu le vi inga. O le whamanu ma le whanetanga. Awai te tau lava lea mo o elo mātou watua e tō tasi. Mātou te whaftai atu I lau whio leo li ie. I lau tau singa rofa I lunga I a te mātou. Lea ua mātou au li ai, ma le manuia le nei asfau. E whapopo I aso lo mātou ora. Whaftai le malos fau e fōhina mai. Mātou te whai ai, o mātou tiu te mawhaia.
pe au mga luenga o e wala au ina ailo mātou wola. Whaftai lo whangaina o lo mātou wola. E tusa ai ma lo whina ngalo pa ia. Ia ele ali ie. Ele mea e au o na mātou whaftai ai la wa fio. Au mātou taritonu i o mātou loto. O loa lava na e si la fia ia mea uma. A waele ai lava se mea i lilo i lau si la whanga pa ia. E whasi i sili na mātou whaftai le neitai au. I le taulanga o le whautanga. Taulanga tūtasi. Mea na ofu na ailo soifua pa ia. Ina ia le whano i mātou. A ia mātou mau aile o la e whawawau. A wā o lofi na ngalo lea. Ai pangā lea. Pangā lava lea lea li ie. Iwi lava ele nei whautanga. Ai mātou ti tau tino lava. O i mātou se whanau anga sala i o luma. Tēnā mea o mātou whaia. Ka i mātou o le tonu ma le sao lea o mātou whaia. A o mātou anga sala i luma o lau fio. Lea mātou te ai o iatu lea li ie. A lofa ma wha mā ngalo mai i mātou. A wā o mātou le loa le mea o mātou whaia. Pei ona e alanga i lunga le sātou. Rau ta mai. Ia e wha mā ngalo atu i a tei lātou. A wā o lātou le loa le mea o lātou whaia. O le alofa ua moni lava ma wha mauni. Le alofa o lau fio. Le ali ie. Te e whaia ia se loto fau. Mas tangata fau i lo mātou wala. Ina ia mawhai ai. O na mātou wha mā ngalo atu. I e lo anga langa mai a te mātou. Ma whai i mātou mo lātou fili. Mātou talo atu fau. Tau-tauina i mātou le li ie. I lo toto lea na whamaringina i lunga li sātou. Ina ia mā ngalo ai i mātou le tangata ngasala. Mātou talo atu i lau fio le nei fo i tae ao. Se e whamanuia mai i lunga o si o mātou wātanu ma o mātou tangata. I so se tafa le neila le langi o rātou au mawai. Ia a mata mai lava pe tu ola ma tumutumu o maunga. Se o lava i nai o mātou whanau. Mātou talo fōi mo i lātou. O lo sa ili matangi, sa ili tonga fiti so se i tū le neila le langi. Ai meise fōi tonu o le nei atu nuu o mātou au maumana no fuai. Ia pa i atu i ai au lofa, ma e toe whaafausia le rātou mālosi, i le tino ma le mawhanwhau, ai whaasi sili le anganga. O e whone lo whanau noa i le nei aso, o no malanga i maliu maleoti, te e whaamaise atu, ma e whaamawhana whana atu i ate i lātou. Ono mafutanga wa motusia. Mātou talo le ie. Mantua e fōi na yo mātou te māmatina mātua. O lo tāpua i mai tono maota malawa. Kua i le lātou mālosi fōi mai lau fio. Talo fōi le ie. Le alu atu lo talo lei so se tua le laulang. Se e whaamana ma whaapayaina. Whaamanuia whoi, i ngā luenga le au whai ngā luenga tutofia le atua. Tō whea lava le whata whaitaulanga, o lo lātou ngā lulue ai. Ia whasoani lau fio, o wale upu whola whola. Tālo whoi no nai o mātou whanau. Se e whua i whanau, le malosi a totoa. O le toto fo i malata mai lau fio. Le li ie. Mātou te tonu lava. Whainga tāu ne yaso.
le ola la matia o le tangata i whaalave o lo tutupu mai le nei lalolangi. Mātou talo se pui ma la vea i o mātou whanau ma o mātou tangata malawa. Talo foi mole nei o fisa o whasarulanga e le ngalo ia te mātou. Ngā luenga le lei o lo whapena o no longo nai si o mātou wātunu i so se tawha le lalulangi. Whamanuia e leli i pule ma le au whainga luenga ma ngai o lātou ainga. Ai meise foi ngai o lātou whanau. Le atua lo mātou tua, mātou talo lea, i la ua whio le nei aso. Se au ma ngā luenga o le āwhia ngai ai, a mata manuia, ngā luenga le nei aso. So e whai i foi le manuia, a le vi inga lava lea i luma o la ua whio. I e lunga uma i a te i mātou, le alofa tūno o le atua te maa. Le alofa sisiri ese o Yesu lo mātou li i whaola. Ma le mawhtanga ma lo ngāna pa ia. Ne ise ia o lava i le whawavau lava. Amen. Tuna na tapena ina le sunga i le whawhengainga Reverend Jeremy Allen e Kalesia e whaka a sa i porirua. Mo le toa i le whawhetaitele ia i lau sunga i le whawhengainga i le ngata o le tātou sauringa lotu ia meisa i o le upofola le nei tai au e tō matau i nai foi ia le whenga iai o le tātou atinu i ngā luenga ma whaiva alo filima o le a whenga iai le nei aso. Mātou whaamani atu foi ia fuafuanga ma tiuti o le a whenga iai whawhetaitele lava. O luas fruiva minuto te ene il fitu si fonga le laumua i Wellington. Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falong, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Sufong lo mua. Atau le tayao.
Oi, mana ia le aso i le lofo le tua. Tātou mafuta fo ia le tautua le sifonga le laumua le nei fo iaso e mesi o le nei tae ao. I le tautua amata, ma le pukalame le ata le tae ao. Ina umai atu e fo i ma le tātou sauninga lotu. Ia ua tatala lo ia i fo i. Ma le tautua le sifonga le laumua i lungo le ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo. E whapea fo i lungo tātou ala ata o le Facebook. Ma le YouTube le nei taimi o le tae ao. To e wha malo, ma to e wha taro fatu. Le o tātou i le astofi le nei luas furu aso le masino i ulai. Lua fe lua se fulu malitol ma lo fo lausa mo patalo fatu mo nga fa lo le fo ma fo to tele me fo ila to yo le wanga ya to nga luenga le ta yo me la to fo sanga lu le po ma lo fa ma losi ya talo fa fo ma lo la va usu yo talo fa che to lo stas fa tele lo fo le lewa mo vo lo tamalos ma le fo le sa nga lo to ni ta ya am te di el ya so to tonu ta se fo lo fa penale to no yo Amele tayao. Ya, lui al tayao. E fele mnatu fa pena fo le tenu le tayao. Ya, sa le le. Ala usu to tele fi au mga luenga. Ya wa ole utatu le stofi tayao, ma ya fo ile nga luenga le ya so to tele. Sa ole le ya. A vetele. Yo, le masina ya ole mtua mo ya so. A tu waile nga yo le tangatai. O te mare tua ye inisi ole tatu tenu. Sa avea la to pepa fo ye universite. Ya sa pesa fule sa atu ai amatanga ya e fala tau sanga o lisi to e vale termine la uma lo fa unis yo lisi to tasi tau sanga o le la tala no ai au matua la to fa nau te to lu fa na o le vave yo tau sanga ya le vola wa yo to ma pe ma to tasi va yaso mana yaso yo to yo na uma fo le o masina le yo la ye fa talo fa ya kusa ai le tio fo ia va vena tele tau sanga o tangata ai la iti ala to tino le ai vo le ye o te tingo tanto le le valu se fulu ata va ini sole le ia le tara vo ia sa o le ia o no le va vela tau sanga le alu tau sanga le melo ye sa o le o tau o sola o le tuli nga ta yo tau sanga e fiu e tuli te mo kisimas o so ye limas fulu tangata fa mo to in Taimini, vai tangata ono sifuru pei ala to afas furu taimini. O la iti o fo ringo tangata mo ia au mo tele o la tele tau sang. Ma nei el faso ale ia ata ma fo ye. Le ngatu pulanga le mai light. E ila to we au val sifuru ila to we afel fo la ngole on sifuru. No lima fitu sifuru. Ele yo o ye el val sifuru. Ia ata to fu fo la ia o le tele o le ma to di o tato wola la ia au le. Ia ai fo tato pito la au fa tato wola. Al fa tinga ia le la va tu fa tinga o dia finance filanga. O le tangata le vola sa fa ta ngalo na ola i me o na o le ola. Ia ma li wala le titi. Mo ia mtu afa ina i fuala ona mo me fa pena. Ia o tangata ele ia tango i me ia. Ia fa la tala la o ngatu pula. Ia ina i tama na mato wa o ngai te mina mato ngatu pula. Ia wa fe fo longa o mo la to te mi o na yo pe o le isi i le au te loa sa ma se fo ia. O si te le me o na le ona ia. Se fulu tau sanga talu ina mo ri ia vai la titi te. Yo le winga na tala e tato pitola au e fai fo tato o. Yo tato fai me le fo le o fa le ngai na tato tino ya le me ona la utono tato tino. Ye nga te me ona o me tau mafa fo. Yo fa me fo mai sa tas o to ai me ai le fo le mai oi ya. Ai o anu afai. Ye e o se tu la le. Fa me fo mai tafi me ai la ya tafi. Fa me fo mai tafi le infanuino tas. Ya tafi. Wala ile fo mai ya fa ina so fo malo loin. Ye wali si taimi tu sa la mai ya le tu la lo na fo ma. Ya ona le fa ya le tangata. Ya mai la ye tu al fo le fa ma. Tu al fo le fa ma. Ya lo tu le fa ma ya te usa ul fa le ma tu pelo fo ma. Ya al fisi la no ala pelo se talava ta ya. La no pelo fo ma. Me na no fo le fa ma. Ai no fo pelo al fa.
Pe ole pe se tabi sanga vole la pe te poto e to fo i me ata ita le stai. Ya o fam la tu fo ta yao. Ya ta tu tau sia le so fo malolo ina le o tanga tele vai. O tele moni tasi ava pe to nga mena tu pia. E fa no ma. Ya. O ai se le ainga mafatia. Fa no uma ya male ainga. Ya. Yo te inga le tama, o la vato a fase fulu a o le a nga ise mea ngai. O ele ta mai ti martina. O mafatia ta mafatia. Yo ya le mafatia. Ya fa no me fo le tai ao. Ya pe ona e tele o te mi o vai aso ato e te tango ile ava ona me ona le ola. Ya fa se suinga na mafatia to fo mato pe ai ma. Malo, dai. Ya, matalo fatu tato tunu le ni tai ao, ma lo fo ile ala usu, nei matua sunga I whawhengainga, ya meise fo I au na le tua, fai da ungo le tana lei, ya matalo fatu fo I mananga whaaloalo, matua I tono ainga, tono moto tangata matua, ma moto ngase le ni tai ao. Ya whapea fo ile lava lo le tunu I lato fo I wanga inga luenga masani o le nei fo yaso ma le ni tai ao. Lo ilunga le wala maki me lau le tio whanongongo le tasi ono te si ma le tasi whamo. Ia whatalo whatu fo I ma whamaloa tu ia te ona sa e ngalua le pōna pō. Malo le whamalo si ngā luenga sa whianga iai. Ia ai o le lolo le tunu lato fo I u mafuta mai lunga o le tātou Facebook ma le YouTube. Ia share tātou Facebook. Ia e te mai moa I le ni tātou pō karame mwhawhia whianga. A le tautua si whongo le lau mua o le nei aso atoa. Ia ai whape fo I lato ua watu fo I whamawhanwhananga le tātou tautua nei. Ia I lato wa whea ono whanonoanga. Maftanga mo sia whafuasei ono e pele I ainga. E aran maleanga mlimo le oti. Ia whamara loto tele ma whamara losi. Ia mwhatuatua pele atua e mawai. Ia whamara whanwhananga siri. Ia o I tātou. Ia tātou mafutara I le pokalame le ata le tai au si whonga le lau mua. Mau e tātou le fia au e te whanoa noa le nei tai au. E te fo e watu so nga whainga le au whainga luenga le au aus fia atu le au whainga luenga le nei tai au. Ia e moe tātou le fia, ia moa e manuia e fo inga luenga o le awhianga ia I le nei aso. Ia mwhaisau tara fia lo uso na te ro whainga luenga. Ia I le nei tai au. Ia moe fo le mawhana o le mawhatanga I tono ngā luenga. O le tolu 10 minuta na tāle o le tūlai walu. Si whonga la mua Wellington e leo se mai le sunga ya Jerome Gray. E a mata tātou whaafia o le nei tai au.
Ke whatala whātu usi meni whawhonga le tātou tala o le tau mo le tai au pēn whāti e ofisio le whai tau. O le so, ia e ina i timu, o le aso a tai au e paolo le tau tai au. O le aso tōna ia sama le aso ngofua ia whamalu malu fo i meina i timu. O le aso lua le vai aso fau e amatona vai ele mata le la. Aso lulu ma le stofio le vai aso fau pe au lia whamalu malu fo i le tau. O le iwa ia o lo iele malu ulu o le so i le ea. Sfuru tolu. O le iei le fua o le ea mawhanwhana. Ia a tatou se e mai lai le tala o le tai mo la to e whangota ia, o whamana tu masani lava. Tau tua nā le saonga le mu. Wellington e, pe le tai nei le tai au, le toi sifuru ono minute i le tasi nei le waweao. Sua le tai Wellington e le toi sifuru tolu minute le fitu tai au nei. Toi pe le tai le toi sifuru 2 minute i le tasi i le au auli i ona toi sua le toi 5 minute le fitu i le fiafi. Poli lua, pe le tai nei le 5 le tai au, sua le tai le afo le sifutasi i le tai au nei lava, e au la toi pe ai le tai le te le titi o le afo le 5 le fiafi, toi sua le tai, toi sifuru 2 minute i le sifuru 2 le pona nei. Tala nao le tau, ia ma le tala o le tai. A la fosa utupe le so, tasi tala ni usila, maula tupe Australia iwa sifuru sene. O le tupe Amerika i le so e ono tasi sene i le so, ono sifuru tasi sene pe a tasi i le utala ni usila. Ia o le tupe fiti i le utala to lu tasi sene i le so, tasi tala ni usila, maula tupe Samoa. E tala ono sifuru 2 sene i le asole nei, tala ono 2 sene. Ia o le paanga tonga mo la to lo a faso atu lo la to tama ainga ma le malo si tonga, ia o lo ia i le paanga i le tasi tesi tolu tolu. O le tupe fiti i le so, ia o lo ia i le tala, tolu sifuru ma tasi sene, tupe Samoa tala ono 2 sene i le asole nei. Ia, manuia le, la foina o la useleni, fa malo la valanga lei. O whamunianga wa soifua mas whanau, tātou imeri masani rawarena, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Le aso luas furu nei o le masini na o Julai, mania tele o tō waso soifua, ia whamanuia pele atua, ia ma ia toi whaopopo nisi tau sanga stele mo o tō umarawa, ia whapea fo i se aso whanau, se isi whanau, manuia o la tō waso whanau le nei aso, ia e su e ane lau tuspa ia, i le tolu Ioane o lona mta upo i se furu manitasi, e le o le evangelia, Ioane tolu, Ioane, o lona mata upo i se furu manitasi, le pele aua e te whaawao i le leanga, na o le lei. O le ami o le lei, mai le atua lava lea, peitai, o le ami o leanga, e le i loa atu lava e ia le atua. Ia, Ioane, tolu Ioane o lona mata upo i se furu manitasi, ia le na, le pele aua e te whaawao i le leanga, na o le lei. O le ami o le lei, mai le atua, lava lea, peitai, o le ami o leanga, e lei loa atu lava e ia le atua. Manuia tele o tau waso i fua, o le pesel nei, e mo o tau.
E whatala whātul tātou pōkala me whamanui atu nei tai au whawhonga mai le tino i au tuwa inga fōni nei tātou tala. O le tala whasal pito laulangi i tausanga mawai. O le sol tausanga e tasi lima i valua ea naurua i osfa i ai e le nuu leo Japani le atunu o Korea. Le taimi lea le i vai lua ina Korea. Sa mawhai ona pu ea i e Japani le nuu o Korea malato mauai le taulanga o Pyongyang. O le sol tausanga e te siva o tolu i ana whatu a whaatau e se atu ai i a taawale at kompania le Ford ma ave e se ina atu ma Amerika whaatau atu isi atu nuu mo le taimo mua. O le sol tausanga e te siva ono se fulu o le nuu leo Ceylon le ue ngoa nei o Sri Lanka. Na latou filifilia i mo le taimi mua se tamaitai e whai ma o latou palemia. Ma o le urua i malo fo i le lalolangi wala tau filifili esta mai tai e wha ulu i eise whai ngā malo. O le sol tausanga te siva fulu. O le aso nei tausanga te siva ono valu na urua i whai ai mo le taimi mua ta alonga o le olimpeka o le tau mawhanawhana mō tangata i le ato o toa le malo si le tino ma le mawhau. Whai ale i te tonu o le nuu o Chicago i Amerika mai pe a male afe i ala wafileti, tangata afileti na tau ai. O le sol tausanga te siva no iwa na tūla wile ele tangata leo Neil Armstrong i le Apollo sultasi lunga le masina. I a whapea o le te au la fore iwa le tai au, por toi luas furu vana minute i te fulu le tai au. I a o le asos fulu ono Julai tausanga te siva ono iwa. Ia whapea nā o nā malanga i waa. Ia ai tūla wile ele tonu ai le aso le nei e pe o nā whaalia. O le sola, e a sa vali e tangata leo Neil Armstrong i lunga o le masina e tausanga te siva o noiva. O le sol tausanga e te siva o noiva foi na matua vevela i fitawinga nuu i e lua Honduras ma El Salvador. Na mafua mai se ta alonga o le suenga o se au e alu i le tauwanga fōle ipo laulangi o le FIFA le tausanga te siva fitu sfulu. E na whai ai lalta alonga e qualify atu nuu i e lua. Ia pita iane ua o sofo ai ele militeli ele malo ia o Honduras ia le au tapuai a le malo Salvador El Salvador wala tu o sofo ia le au tapuai o Honduras ia mama fua ilo le taua na matua i vela le vāua tu nuu e lua ia peila le so te usanga te siva no iwa na ta fia i mama lia i tu e lua ta fia le papa whana na whai te tele le mta upua ne tu nuu e na amata mal ta along soka ia pe amale se lawi tu la na fai ele tau lea. O le so i le tausanga tasi valu tasi o na whalau loa ai e le nuu leo Colombia lo latu tuto tasi ma ia Sepania. A whato a maua ato o toa lo latu tuto tasi le tausanga tasi valu tasi tolu. O le aso nei tono nuu leo Argentina e whata ua e la tau whai ngā wō. Friendship Day te tono Argentina. E whemaile maua ale Dr. lea o fo mai, Dr. Enrico Feparo, o le professor fo ele sai sociology te tonu le malo Argentina. Talu ai ono le tūla wile ele o tangata mua le masina, wa whata ua ilo lata ua tunu. Ia leo mai whaatasi o wō o i lata na mafuta mai o la Haiti, whai ngā wō yaso a onga, o le aso nei whata ua i Argentina, whai ngā wō e toi tala noa, ma mawhau yaso ia o la Haiti. Fa solo lava ina matutua. Ia le sola, le aso e whata ua i whai ngā wō.
ia i te tono le nuu o Argentina. Na mata mal tau sanga tasi iwa o noiva. Toi maul whapoponga o tātou tala le te masani whaftai. Malo aftai o le ua toe 5 minute o na tale o le valu whaafonga le tātou tala mai Samoa, ma le whaponga mo mua tātou tala fau le ni tau ma le sifonga lau mua Wellington. Toi whaasa atu al tātou tusi whai tau o le aso whanau, o le Ioane Tolu, a o lona whai upu, e se fulu ma le tasi, e leo le mta upu, o le whai upu. Ia, Tolu Ioane, a lona whai upu e se fulu ma le tasi. Pio tusi nana tasi alon mta upu. Ya, ole fai ele evangelia Ioane al tusi la apostolo le pito tu la talata tusi faringa. Ya. Malo Argentina le fatau ele so me mo fenga wo. Sau foi le se tamaiti to vasenga, pas to no posa wo lo fenga luenga. Ele ngalo ya ona winga. Tele. O le mali ia to fu ana ta mai ma wing ma to winga mana tu ai ya yo o mal time nei ya o lo tal no pe ma to fa manatu ia time fo yo o wa pe yo o nga te ita to fo ia mai sinu ya sa o le ya me sa fo sa o te mana tu ia ona fo winga asa lo problema mata mai ta wo na va pe to lu le tano mai matua ele ngai mai tamai ana fama lauta malale tila ina sola al malolo e fiwe suwe ala mo tamia tutu al papua al tato no umma ma savali vale tu ala fa por la mai mo sisi o sa na bo va tu fa lo sina le ila mo le ya na fa pelota mala sole no natura o file mo umma la o le talo tama o afianga le leila mena foi nga le si ele ya foi le mata met ai misira wa pesole te vai tu tangata na le tabala ile talo alo sole ole o tala mena tupul tal fasol Peter lalangi se o te mana tua ya tangata le na lulva il fole le vatete le masina Neil Armstrong ya mo Alo te mana tua i fesili o school si na watu le aso la i su engal form 2. Na watu le fesili le. O ai le tangata na tu la wele ele le masina. O le fo le tau sanga mane aso. Ale la te mana tua. O le aso lua se fulu o yula na tu la wele ele le masina. Ia ma tangata le o Neil Armstrong. Sa o le. Kasi le fesili le tai. Ya so a on tu la dua. Ia mo ia o tau sanga te si iva ono iva io sa tu le il masina e vele tau vanga tu no tele ne lolang tau va po ia lu ngal masina a pe ia le te meta tu le se full wono na do selva a tau no unga la so fi aso lus fulu aso fulu no able mai tau atu ita tu tale na mai o tala mena tup la so full wono le na malanga ile va ata no le asolus fu ole umira le time sa ye lungo le masina e valu ye tu e valu aso fu fa tu la ma fu lu minute ma tolu fu secondi valu aso ele ye la du le ta lungo space wa tangata le na fu masina ye fo easy va nga o easy space sa lu fo ye ele no tu fo lo la le tangata e ile la tolu so fu va italia fai ngo ya Neil. Neil. Esa. Na le na matana ta va lo to tele tanga te so fa le ngo le Neil ma fu me tanga tele o Armstrong. Wa nga fu wa o mai tala le ta ya le ma fu lo na ele na tu le o le fo ma ya Argentina le fa ali ma fu fonga le ya ta lo fa ta o fa ma so fa mo fa nga wo. Ya na so ta ile le. Ai sa wo le vale to italo te vili en lita ya ma fa ya ma lo o mai o le fo yes na ana ya ya ole o tale valu yo si mai fa fonga e tatu tala mai Samoa aso tofi manuia lo tatu tunu i se fa poponga o tatu telefon mai Samoa si mai el fa fonga Walo ia nei le hawa no fo sui fai pule o i tu malo e tolu.
Le tumaloa falea te wha, si umu, mo le vao fonti. Ina ua mai asa soalau pulenga au na suifai pule sānu nofo ina foa, ma le wha amasinonga au le wha wawina le lantou finaunga. I le fina wina o le o ia o le lantou wa ia te tau te tonu le pāle mene, e sa o loto ai le lantou filifilinga e sa vavali ese mai se vaenga wha o pufai, ina i avea masuifai pule tuto tasi. Peitai o le mai ai o le lantou mata opo, na o lantou wha i loa wha la wei tele ai, wa au tasi na ia tau fia loa ma wha ngata le finaunga, ma wha whai ngō fia le mata opo, ai o le ato e fo i e fisilingi o lantou i tuma lo, e ala le toe whaia lea o lantou whai ngā pāno tala iti. E na o le whai pule o le tuma lo whalea ta wha, le fionga ale vena ale, le ui e fōra sia manino, o le vaenga wha upa whai po le pātia le whātua tue le tua sa mo o tasi, le fo i watu la i le foe, o le atau wā mai ai i le whai ngā pāno tala i titi. Au a fionga ia mau umatuu, na o la wha i loa e toe fo i lawa i fsiringi o lai tuma lo, po fea o ielo lātou whina ngalo i le vaenga wha upa whai, e toi fo i mei e tautua i mō lai tūmā lo, pe tū tō tasi foi. Ai i le wha atalanoanga al te tai al pātia le HRPP, na ia wha i loai e lātou te le toi mō mia i lātou umanei tō tolu, o le ua wāla au le fontanga sui uma o le vaenga wha upa whai al HRPP, e a matata penanga le sa i lia leo ni a lātou sui wha atatu, mo ia whainga pālo talai te tolu. Wa whauru whale alo i e se sauninga whaapitoa se tasi walo le atunu. E te tonu o le asosia lo ia Samoa, ia Romero Viane Papali i luas fufitu tau sanga le matua le soifua, o se alo e whaasino i le fionga ia lala toro Rosella Viane Papali, o le whaamasino o le whaamasinonga whaaitu malo. O le fionga i le whaamasino seli, le fionga sa tiu si Mativa Perese na sau no le whaamanianga, matalia lo ia ul fale o se sui o le asosi lo ia le atunu. I le sau noanga le fionga le whaamsin sili, na ia whaamanatu atua ia Romero, o le laasanga ua ia la asia, o se tūlanga tū matie, o le whaita to o tū la whono, mai a au noma le tua, e le mawhai o nei umalamanuia sau na whaamoe moe. Na ulua i momole le whaaftaia Romero e lona tina matua, e valus fultausanga o le soifua na malanga mamau mai lava mō lona whaamoe moe, e nā te mōli mawina matāpua ia lona tūlai mai, e tautuai mō tangata o lona atunu. O Romero Viane Papali, na whaau ina mai le Universitea Waikato i New Zealand, wa ia umia le whaelonga le Masters i le tūlanga tau tūla whono, ma ua whaaswafa ina foi o ia le swafa whaanga fua, mai le awhioanga o le ulumoenga tuai. E leo talia ina le whaamasinonga le talo sanga a pili, a le tamaya a fualo Dari Mapu, e tawala atu ilana loia. A ngai whai unga le whaamasinonga na whaamao nia e na mōlianga, e au fie le umio fuala au whaasaina o le aisa, o mia o paipa e whaonga ina i lea fo i fuala au whaasaina, o mia la au malosi ma pulfana i le whaatanga ina o na whaau whalma i le antano. Na whai loa i le tua le whaamasinonga a pili, o mauna tu ina mai e le tua leo leo mō le langolango ina o mōlianga, na whina wina i le tua leo leo, wa wha mautu wina ai le wha mao ninga lea o mōlianga e whaasanga i le o lo o mōlia. O a fualo Dari Mapu na tau fia mai e leo leo i salatu o sa whainga le tau sanga taruai, whatasi ma se tamai ta i o lea fo i ofisa sa tau fia uma mai leo sa whainga. E lei mawhai o na wha mao nia ni mōlianga al tamai ta i ofisa, e na wha au wau mōlianga e whaasanga ia a fualo, au ave ai o ia masui komisina o le ofisa o whainga pa lota. O le tamaita i lo ia ia mangele leo ne sua, o lo tu lai mo le tamaia a fualo Dario Mapo. I le toa se fulma le fitu o lo ia sinia, na tu iei le hawa noe seinia i lalo tu unga, o aia inga fau e se fulma le fitu na whaatatia mai e le vaianga le pisa si, e re ngato o lātou tutongi ai whapea fo i o lātou overtime. Mai i le toa se fulma le fitu o le ua whaamao nia nei le toa se fulma le wha ua mai a sainia, le talia ina o ia tu unga fau, a o le isi to tolu e le isaini, e to tasi o lo malanga ia tunu i fafo,
O le isi to tasi lo whaatalia le vaenga lo na lua whiutanga inga ma le PCC, ai ua mauti no le isi to tasi ua whaama vai. Pe on silfia e se 10 miliona tā lale na pāsia le talo le tupe, e whaapalase e se mai le fitu te se male 3 miliona tā la, e whaatino ai over teimio i mai ma tausi mai pasi, ai leo au fia ai mai o lo ngā lulu e whaakon karate. O tala fawia mo le nei stofi manuia lo tātou o te noo, whaasoi foia. Talofa lava o talafo ma le siufofongo le lau mua mo le nei tae ao o le aso lua se fulo iulai lua a whelua tolu. Na whaasilasila mai ele malo i lau auliana nafi, se tula fono fōu ua whaataatia mai e fuafua mo i lātou o lo o whaia soli ngā tula fono o le Ram Raids. Po o so whainga e whaonga ai ta avale e talepe manga o iai whale o loa. I talinga fesili matustala na nafi, na ta ua ai ele palemia Chris Hipkins, ua si itia i lunga le numero o soli ngā tula fono, e ngāo i ai o loa mai whale o loa, ma o se popo le ngā tele lea i tangata lau tele, pa apea le whai ngā mālo. Na whaamau nia Hipkins, o tupulanga talavou matamaitita i se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga, o lo o tele i na whaia nei ngai o inga. E le silia ma le se fulu tausanga le whaasalanga mo lea soli ngā tula fono, ma o le ato ilo e le mālo le ai inga i lalo le tula fono a le o Rangata Mariki Act. E mawhai ai ona tula i le talavou se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga i luma le whaamasinonga mō tupulanga talavou, pe a maua o whaatinoina Ram Raids. Na whaamanino e Hipkins, e le o se whainga e whaamoemoe e whaafale pui ai tamaiti. O le tula fono fou e au fia i talavou ua maua whaafia o whaia ia soli ngā tula fono. Ai le au fia i lātou o le taimi mua lea ua mawai o whaia o so whainga po o Ram Raids. E tele fuafuanga le mālo mo le lumanai o le awhiso soani ai i le whaafitauli ua whaatetele i tupulanga talavou. E tusama le toa tolu 5 awhea li i matamaitai fō mai, o lo ofuafua e sa vavali e se mga luenga i le aso iwa ma le aso se fulo au kuso. Mo se solo te i totonu o le lua se fulufai tū la, a o tali ai feutanga inga ma le te whatuora, whaatatau i le saunga le mu o le au whainga luenga. O le itu lai fitu i le taia o le aso iwa au kuso, anga i le tau le fitu i le taia o le aso se fulo au kuso, o lo o whaamoemoe e whai ai solo te a fō mai i whale mai ma au nanga a le soifua maloloina. Na whaalia le polesili o le asosio fō mai New Zealand, o aso uma o lo o wheanga i ai fō mai ma whaafita auli o le saunga le mu i whale mai. Peitai, o lo o iai le whaanoanoanga, e le olangona e le pūlenga ma le mālo o lātou leo, ma lo lātou popōlenga. O le mata upu o lo o whai ai whiutanga inga, e ese mai lea i le mata upu tau i totongi tutusa, lea e te talai pālota e sa ili ai whinanga lo fō mai i le aso lua se furuwha o iulai, a e tapunia i le aso tolu se furutasi o le masina lava le nei. Ua whinawina e le matanga luenga wa onga mata upu po o whawhitau li ua folasia e pulea onga, e winga i le whaamalosia o na awina atu o tamaitia onga ma mea onga i le fale, ona o le toaititi o whaia onga. Peitai, na tali le matanga luenga wa onga e le o tupu lea tūlanga. Na whinau pulea onga e ui na tutupu ia whaafitau li inisio a onga, ai sa lātou ta utino mai e se a lava tupu, mai whaatetele lava i aso e ngase ai whaia onga, ma le mawani whaia onga whesosoani. O se tasio a onga na whaamanino i lungo le litio New Zealand, o le kuata lua o le tausanga nei, na tele ina vilina mātua e vave piki a lātou whanau mai i a onga, ai le i o le taimi e tū uai, ona o le lava o whaia onga. I se whaamatalanga mai le matanga luenga wa onga, o lo o whea ngaile atunu umale to a tele o tangata e malanga i fafo, e sa ili manuia ona o le tetele o totongi o lo ofo mai e isi atunu. Mai le na o ni usila le atunu o lo o whea ngai male whaafita auli o le toa i titi o whaia onga. E lua se furfa miliona tāla le tupena toe whaupopo i le paketi le mālo i le tausanga nei. E whesoso ani ai i le tau whaatosi nei na mai o whaia onga mai i atunu i fafo.
Na whaalawi loa whaalawa I tele mai ana nafi le ingoa o le tina lea na mōlia o na olona whaao o maliu I lana whanau to alua, lea na maua tino maliu I tutono ato pa au se itulou I le masinau au kuso le tausanga taluai I papa toe toe au kilani. E whase furulua tausanga o le tina ia Hakyang Lee mai I Korea I Saute. Olo o tau fia I Korea, ma le wha moe moe e toi wha foi mai I New Zealand e tali o na molianga, ina ia wha atau na uina le malilienga po o le saini ngā whea ngainga na whaia I vāo atunu ue lua, a o tūla I mai Helen Clark e ta ia le malo o New Zealand I le lua whelua tasi. E toi wha foi ai tangata anu I le atunu olo o citizen ai, e tūli ai wha asalanga matali I molianga. O le masino se te mana lokai nai e leo leo I Korea lea tina I le tausanga taluai. Na whaailoa mai e leo leo I Korea I Saute. O le tina na soifua ane I Korea, mana malanga mai I New Zealand e nofo mamawaila na citizeni. Olo o mawai wha maumaunga ale ofiso fe malanga inga, na toi foi li I Korea I le lua fe se fulu valu. Ua maua isu enga fōu, ele o iai se suinga I tamawhainga atamaiti ia o ngā tūlanga lua I mata upo le matematika. Peitai, na maua isu enga o lo te lele esenga I le vāo tamaiti mai a inga matitiva ma a inga maumea I wasenga valu. O le National Monitoring Study of Student Achievement, na whaatautaia lea suenga I tamaitia o ngā e toa whā whe mai I wasenga whā ma wasenga valu I le kuata munimuli o le tausanga taluai. Na mawai wha maumaunga ele o iai se esenga I tamawhainga a whānau, pe a whaatusa I suenga na whaia I le lua awhe se fulu valu. Peitai, o tamaiti Maori ma Pasifika I le wasenga valu, ua pito pa ua la tau mawhainga pe a whaatusa I le lua awhe se fulu valu. O loo maua fo'i wha maumaunga le esenga o tongi ma taumawhainga a alo ma whanau a onga, puai o la tauitu ainga tangata ma atu nuu e o mai ai. O le vai aso fōolo o wha moe e malanga mai ai le palemio Australia Anthony Albanese, I lana asia singa aloa ia mo le taimi mua I New Zealand. O lana malanga mai I Wellington, o le a whaailonga I nai tausanga wha manatu e au fi ai le whase furu tausanga o le malilienga o fe whaatawa inga ma le sootanga vāvā la lata tau I tamau a inga I le vāo atunu e lua. Na whaailoa e Hipkins, o le a avea le malanga mai a le palemio Australia, e toi mamoli aila na whaafetai mo le whainga fōna a mata whaamamaluina I le masina nei, e whaafaingo fie aina talosanga ma maua sitiseni o tangata New Zealand o lo au mau I Australia. O le awha manatuina fo'i e taitai o mālo e lua, le tani mālo ai o atunu e lua I le taamilosanga o le soka ata maitai, lea e amatalia I le aso. Na ripotia mai e le News Hub, le soliai e le pulenu o Wellington e Tori whanau, o tuutuunga matula fono a le pulenga nuu, e whaasa ai tai whau o na au mai I le ofisa. Peitai, na luatu lava le pulenu ma avatula na tai whau I le ofisa. Peitai wa whaalia nisi o sui o le pulenga nuu. Ele I mawatu se tusi mai le landlord, pe longoi na fo'i whanau I a tau fila na taifau e whaasao na toi avatu I le ofisa. E iai nisi o whaipule na whaalia o lato manatu I le News Hub e whaapea. E to te le lato e fi avatu a lato taifau I le ofisa, pe tai olo o whaasa. Ma fōlinga mai e le otutu sa umatangata I lalo o le tula fono. O le whaalua leo na lawalunga le pulenu o I tala I lunga o pengata whailangi, I tutonu o le nei maasina. Ua paule si itanga I tau o loa I le tūlanga o pito maulalo, talo mai le whai ungo le lua whelua tasi, pe ona ripotia mai e le ofiso wha maumaunga a New Zealand. E tasi tesi ma le tasi pasene ua si iti ai le fua whatatau o loa ma au nanga mo tangata whaatau, I tutono le tonu maasina tau mai I le whai ungo o Juni. I le kuata o le tausanga e o mai a mati, na paule fua o le si iti o tau o loa wha le tausanga I le ono tesi ma le fitu pasene, e matua maulalo ifo, mai walo anga ma matematenga le au whai tōwha, ma lona tūlanga o pito maulalo I le silia ma le tausanga. Ua toi ai nei le whaawasenga ngā fōu o tusi folau o atunu o le lalolangi, ma ua tūlai mai ai le tusi folau New Zealand I le tūlanga 5, e tutusai mai si atunu o e ono. E se lauwaru fitu atunu o ese e mawhai ona malanga ai le tangata e umiaina le tusi folau New Zealand, e au noa ma se visa e mo umiaina. O le tusi folau Australia ua iai I le tūlanga ono, o le whaatūlanga ngā fōu o malo si anga o tusi folau, e tūlanga tutusai mai si atunu o e lua. O le taimi nei o lo numera tasi le atunu o Singapore, I malo si anga o tusi folau, e mawhai ona whaonga aina e au noa mani visa I atunu o se lau I valua.
So ai masia mani Italia masepania. Ua si itia mawalunga le tau e tutongi po o pili I whanua tanu I le atunu atoa a o whaanga io iai e pule ngā nuu pili mo le tau sanga wha ale tupe fau. E lata I le 10% ua si itia I le tau e te waile tino maliu I Tasman se tulo. E tusalea ma le lua fe ono se lau 50 tā la. 20% ua si itia I nele sone. Tusa ma le faa fe lua se lau 23 tā la. Na wha iloa I le whaatunu sili o le asosio fale maliu Gillian Boys. O le si itanga la tamai nei o le tau o le soifuanga, na toi si itia I le tau mo whanua tanu I le atunuu. O lo o iai le fisosoani mai le matanga luenga o le atina enga o anga fiso o tai ma manu ia lau tele mo a inga e maulalo le tamao a inga. E talo sanga ai mo se fisosoani pe a le lava le whaasoa. Pe ta aina sau no boys, e le nga fatia e lea fisosoani tupe le tau au whaai mo maliu e o atu lava I le 10 wafe tā la pe sili atu. Ua tuuina mai se la pata inga mai I leo leo, I whainga tau whaavalea o loo tau lai I tamaitia onga, e le ngā tau ni usila a ole lalolangi a toa. I se reporti mai le ofiso leo leo au kilani le asona nafi, e whaapea sa la tau whaia sa ili ilinga I li poti e tolu o se tau whaasese, whaafolinga mai o se taitai mai saina. Sa tere lava ina tau lai I tamaitia onga saina ino nofo I New Zealand, ai sa iai le popolenga e ono whaalau tele atu I isi tamaiti I le atu nuu. O ia whainga tau whaavalea o lo ofi mai le atu nuu e whaonga ai le api po o le app o le WhatsApp ma le WeChat. O le whawhitau li o lo whiangai nei ma le matanga luenga o leo leo, o le whainga tau na maua mai o I lātou o whaianinga yoinga o na o tangata mai whafo atua New Zealand. E silia ma le 5 se lau awhita la ua ngau a tangata e toa lua mai I nei whainga tau whaasese. Talafouia mai le siufafonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaftai le whaafonga mai le tinu o tātou tala nā mai Samoa pe ona tāpeni le sunga tā se Salam Sam. Ia, mai se whaponga mo mua talafou mai le siufafonga o lau mua pe ona tuina mai le tumitai ia ana whaasolo le tūlaiva le tau nei. Yon toi whaafonga le iai. Iai malo lava fo le usu le nei tai au manatua. Ia o le so whaatau ai fo I mo meo whainga wo. Ia, tatan no fia la ia mo whainga ruenga whaatasi ma sia wall nai. Te ro whainga ruenga le tai au. Ia po tonu fo le ainga. Saore ria. Tau ia pe vale pol tatu ali. Ia o tau o no te whailo o mate tau me ia le ilo istangata. Ia. Ia o istangata e alu uma ia whamtalanga I lana wu. Ia. O te leo au whamtalanga ia o nofo ma. Ia. Ono lau te iloa. Oe o lau o e sea fo I lele tanu atu I lea. Pe fi alta finga wo, pe fo I meu tino fo ma ia. Oe ia le o le ta wa va ia fo lele. E tati ele mfai ona tatu fatu I ta wo, ista wo ye. E fa omi fa ni wale. Ele foi tau passava o wo fo. Ia fu isfainga wo fa peso ia. Ia o matua ma fanda ia o fa so ai voi fa mtala. Ia le aso na fo ai fainga wo le. Te vai le ia le fa mtala nga le ziris. Na tonu. Talo yo na wa ma fanda le ta fainga wo ia. O fa so mai me le tauna e fa so. Ia le la te no fo ma. O ave vo le pila fa ma venga ma fa ia. Talo tanga des. Ai tau su ela se fa so ia. Pe ma le fa so lo ngol tato de tio. Ole me mo ina e mane mo fa fa me le tinu. Wa ta u te le vainga le. Mo fainga wo. Ia, sa. Ola wo fo le te fa tu ina e oe ia. Ia te awa ia wa le wo o ina mo ta u maftanga. Wo ma o luma. Wale le wa ma o ta no atu ia te oe fa pea e fo le. Oje tu mai lo fa tu tua. Ole me mo na e ta wo le ta ia. O le ala ua fa mai e pele ia te oe mara ua te whaatu ina aua. Ia mai a te aula vai al tangata fo ele ua o ina mai. Aua ne I mamulu ni ufa matalanga I sa uo e numera tasi a te oe. Pe fa mai te roa sa fai whaatasi au tafa o le au, le taimo le tau lotu le sa aua. O le ua fai atu mai a tasi lava ia. Aua ne I mamulu ni ufa matalanga I la uo mamai. Tuzon mene ue fai ia. Bueno, vou fazer uma tanga tua
Ele. Ai te no tala mo gele ni vidi mai. Pa lo la lo spo ga lo tute. Na. Ai le se ma lu de tai. Vai tau tu si tala le ana nei. O fa mai po le ase. O le ase o loa po se vai nga me faina suia ia le tau mafalo le avoka. O le fainga tā ia na sui. O le tala le o mai so enga. Ia so se enga o mai e le ima se enga sa ue fa pe mai o le avoka ya ma e so fa le to. O so enga o mai sa ue nume le tasi ale avoka i le o le nga o la i to tonu o le ano le avoka. Ma isi lava mau o loa tā ua le to tonu o tā ua mo le tino. E la tele le avoka te nei tau ngofie wa o le fuata nei New Zealand. Ia mana i foi le avoka mal pa nunu le taia. O le fa fonga mal tatu tunu, fa pele tunu. E tala no so o mai o la wali ia mal le tio le avoka. O le sidi foi la vatu yawe. Ave fa fonga mai. E ia se o fa fonga mai po mai mo mai sa le fie le avoka. Ale o fie. Awa vele tala no so o tua i taia o mal tele wa so e fie. E mana foi fa me sa comment ko sa tala i lungo tatu por kalame. Ia pete fie tala no mai fo. Alo navo. O isa ua whaangalonga tā o ye mani o na winga e whaangalonga tā ia o. Moi. Ia na vili mai foile le tolu walu lima o whaatasi. O wha tolu walu lima o whaatasi te vili mai e tātou tata no whaaso. Ia e. Malo. Te rei o me tā upu mana ia na sa mai tātou telefou. Ia amata mai sifuru tolu, sifuru rua tau sanga wano tupulanga telefou. Le ua, le na mai telefou, le ua, o la tauna le ua, ngā hoi nei ma talepe fale ma. Ole e peo le tali e isi vanga whaupwhai e masale tuanga i le National Mal Act. Fa mai le lato tala ina wa mai tula fonore u forosia le parmian nafi. O e peo se me voile le e tau vali atu ai el malo o te mine i so nai tūle le i le tunu. Ina ua le o te me mao o le palota. O le winga o la tautala. E o istatu alau tuasi. Ia, o istatu alau. Siku malanto e whai atu lea wala. Ia e. La funa. Ia le la tatu atu le tatu alau. Malanto e fua lei sau no mai. Talo falara ia o lua tamatelo le tio. Talo fua fua lili. Ki kalinga lua pisa mai o mwakaka. Ia mele ta pelo le tio se e alang tine. Malanto e fua. Ia le ua wala ne lunga. Uma fafawa e una uno tamai le abukaya. A mato Samoa makofalele Samoa. O karkelo abuka. Ele se abuka e umia aia. E umia fon ka pesesi. E kula kuole ka fon mako mukuka. Ele ai kukua ya sina abuka ele. Ole sila kaini fole o makwa pulo mbala awa sasai lalo. Ia ai fai kiki. Mono Samoa le ingi pulo. Fole le kiki inga so ia meanga o fuola aunga o la palesti bele masani kalango be ulu de kedi kapu ko fa ia fa ka un kamanga ale ka ko nge falo o ka ese ka ia o lo winga la tal sau longa fo ali sa ele e telefie ia il fo la o la o kele na boka a termine o fa ko avoka ke le anga ile makomo banga iku iuka ia ma kira kwa ia inga makuka sasa ilalu ai o kele fifi manguni termine ia tumia so ia pa ya kunga upu alo kusa o la wate singa fo le man manungi ole aba o kele fifi ai ia o mai ala termine ai ma wala kwa ilo fa lo mi abo ia ba tangu sa ba ko so mangen mak boleh ba wa pa mo mai ma wai pe kala fi e ka la ba ko ngo pa ko mai ba ya so boleh ba wa ale le langa ke de ko ke de fa lu la le ya o lu e de pa makala mai ngo ole ngala abuka a fa pela ko fa lo ngwa kula ya la ko angala e wa o pi pa ka ke fi abuka ya ole tala to le ya o tama tama tele o tato de tio fatai lava mole avanoa ya vile so tina pa lo ngwa pe ma vile aso ya fatai c'est fou tu sala ole so longa a fo ali ia yo mal terminer les fia ia
Ia vele fa me alu kirikiti ai. Ia. A mo ni a voka ia alu kirikiti ai. Ia pole fatu fo le tono a voka. Le ua lo pole avo ka sa wa. Tori e pe o la pole mouse le e ta aloi. O fa pena sa mota si. Ia. O le tele o la avo ka ta tutu. A pele se ngole avo ka sa mo. Ele umia e pala. Ele a voka sa mo. Iui. Ele umia i tailo te ua wa e tu ngala poto ele tu umi. Mo. Ia o tele o vaina tu ngale fa tau nei le mo ni New Zealand. A o le mana ia fo yo avo ka sa mo. Sa. Ia. Pe o wala no si le tu ai o no. O le tala le au mai e fiu e so e se isi fuala au e mau ai le o ma tama a inga lai te tonu e o ngari tino i pe o le avoka. Ia, ai o le tala foi le i tamaiti. Toria le tau te tala no so o le tupu tele o so ngā tūla whono whāna au ia ta isfuru lua sfuru tau sa. A le wa ta pena tūla whono le mwhaina maita maiti e sfuru lua sfuru tolu luma le youth court. Whamsinonga tupulanga. A sa le iaita maiti e tonu. Pe a sol tu la fono ai le Ioi, o le sila mele la oi, ia e ono ave fa sala ino fuanga ia ele, o le falele tu o ita maiti fa apea o la to o langa tamariki, le na ita maiti na o lunga o fale vo i na sauli tala le vaso tu e ono tu. Ia. E ono ave fo i na malisi vaenga fa apea. Pe le tala no to tele, o le tupu tele o sa wa o mo meo fa leanga meo tamaiti anga oi fa leanga pisinisi. Ale anu fo no fo ma lo mana tu la fo le se me fo ya pe o le nga fo ta o ma tu a ia ele se nga ta o fa sala ta miti to miti le la iti ma fo fo a fu la ye le tele o me wala to nga o ia ma fa le nga ale o le e vai no ma tu pe na ave ma lo e fa ili por kala me ta o fa ye ni si a wala e se fe ai lu mo fa lo lo am ni si fa le ma le si tu ta si o ye so fu o ta ta o ma o sa ale fa tau mi noi me te mi nei ia ole fa fo mai ma tu ai tato mai ata wala tu ai sa sa ta o ma o il fu spa o ma sa ole le ia ia ole sfulu lu ma sfulu tolu ole matua la itia te ta mai ia ole sfulu lu ala ile primary school su tolu la a mata kolisi le matua la itia ia sa ole le ia o ta tu te musu e fa sala ta tu fa na ole le tu non fa pena ai o ta uno fa malo si el tu la fono winga foi le fa malo si o le mea foi le na tupu mai lunga i tamai foi le na fe e lunga e fa apele KFC me muton se mama fa salanga mama yo na fa salanga ine tu ia ne tu ta wana o ntanga ta foi le ave fai vai ninga luenga foi le so soani ola ia mtanga luenga ne yo ave tamai ti fa fa nga luenga ina fa fa nga luenga fua se la to ilo ai le foi le fa nga ta mo le nga luenga mo nga lue wa ave fa pela e loka fa pela i fale fa pela ele ai masia o ina mai non le sona ta miti la to inga me ele tio vo i tanga te nga do i tamiti a fa o li mai ia wa o tamiti e matua mi o le pule a mala to wing ia te nga la ta a fa pele te fenga lunga ia e o mai fa mai winga fa pe ta ia ta tio mo pusa on sa i o le fenga lunga tau fo i ta ua ele ga tau lai fa le nga tamiti me tau ta me to tino me fa pena a upu fo ia la fo mai a upu e la ia te fa longa tua na tau umala pusa on sa i dan mo ia on sa pe ele nga o nga ele nga o ma na ai tu ala fe mai le upu ia si le o se te mana tua i lau tala le si ta maza fa ma yo aso ia o le namo mau fu sa fa i le tasio maftanga o aso ia lo fasinga tangata matai matau le fasilia ia le anga o na langa sa ia e fa tai wo i swinga le tai mi te le swing e tu mai lo le ave no i sto ina na ru to vole le ia fa lan moni ma fa i volan fa ala tele a tili le matau ia e lo to ina ia na to fa longo mai sta mal ia va ila ia so yo la titi tangata ia le to fa longo o le fia fasia le tanga fas so se matai la to no fia fas sa fas sta ma ia va ila ia ai tu sa mato se o le winga tala sta ma o ia so ia fas tangata ia no te fasia tangata ia ai la to ina ia vai so se fia fas ia fo fas sta ma
Mela na mo yo. Lenga fenga lenga ie fastele o te moit. Ya la vai fo sta to pese. Mana ia. A falvalu si fonga lo mua mluia luenga mluia fo ya o ngal fa nau. to ama tala fa bitoa ale digital ias for ile tasi e fa ilonga ta lima selang tala cash te ono manu malo ai pe ala fo sau top up lus tala New Zealand pe sile tu fo I inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika e anga va ai fo I la to e fa ngale to tu ale click X e la fo ai se le ni Samoa tonga Fiji ma Vanuatu fa toni loso top up lus tala pe sile tu mai dairy supermarket ma pamu pensingi mo so wa vai te ono manu malo ai e fa ilonga tu pe ta lima selang tala ias for Rayleigh Tasi, Digisal, better together. O le whaasisilanga tāua,
e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga po le Broadcasting Standards Authority bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu alia ai lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Whaasilasilanga tāua, whaasilasilanga mo le awanoa whaingaluenga i le aonga a mata ale e whakasa i Newtown. O lo o tau sa i lia se tasi e anga waa i le awanoa whaiaonga, mo le aonga a mata ale e whakasa i le tuatusi se lauwalu se fulu Owen Street i Newtown i Wellingtone. O le awanoa whaingaluenga mo se whaiaonga e ngalue i totonu o le si o manga e whaaonga ai le ngangana Samoa. Mo so se tasi e fia talosanga mai, e mo o mialo umiaina o le whailonga po le tusipasi o le Bachelor's Degree moa o ngā amata. E to atolu se furu luata mai tila loifo o le tailua tausanga, whaapea alo mawhanau e le vao le lua i le 5 tausanga le matutua, e a o tauwina i le aonga, o le awanoa whaingaluenga tū mau, ma ia le leile tautala i le ngangana Samoa, whaamole lafo lau tusi talosanga ma lau CV. I le emaili ale pulisili e whakasa o ngā amata @extra.co.nz ma ia iaini au referee po o ni tangata se toa lua la te langolangoina lau talosanga. Mo nisi whaamatalanga whaafeso o tai le pule i a Sadie Fiti i le numera tolu waluiva lua o tolu fitu. Ma e tapunia wanoa mo talosanga i le aso lua se fulu walu o Iulai. Whaafetai tele lava, sainiale nei whaasisilanga e le pule o le aonga amata i a Sadie Fiti. Au pe tātou whaasisilanga ma tautua e whalau loa. Leisi whaasisilanga nei o le whono le mawhtanga so whatasi e whaifi au. Ya, familia tuon lawa. Le lawa to e mo maltatu whalinga lea. Whaasisilanga le whono tanga le mawhtanga whaifi au so whatasi Wellingtone polirua ma le Hunter Valley. Ya, ili avatele ma le whaaloalo e wala ua tuaili pa ia ma le mamalu le mawhtanga whaifi au so whatasi Wellingtone polirua ma le Hunter Valley. O le a whaataunuina le tātou whono tanga i le asolua, o le vaso fau lea le asolua sifulimo Iulai, whaia le whakasa Kenneth Creek polirua i le se fulu le tae au. E tatala fo ile ava noi so sfafenga ngai fi awai mai ai. Ma le whaalo lava whaftai sa inia le laulau a fono. Ya, nisi nau tātou whaasilisilanga mo nei tai au. Ya, malo lava le tauata o le na mai voi nei tātou talfou ia le malo si wo o iei ia le tusfo lau o Niusila. Ya. O le tusfo lau Niusila lau whaalongo tu sa moe le foi fa sa o mata o se pe le so pe mita fa ye te alu tutu ila pe alu sa mo mon temi ne no e ala tu te alu tu ila pa la tongia lo pa se fa ali lo tu so lo New Zealand a ma le foi fa lo me se sina malanga la tamai tutu ila wa o tu se lau valus fu fitu tu no lo langi le se visa New Zealand fa ya o le la o ye ne New Zealand le tu langa lima a sa tu fitu e le vingola utala pe o le fa matalanga o le tala lea o le tus fo lau fo le malosi le malosi o le tus fo lau lea e mafaina te tala lea vanau so sia tunu e o i tangata o o mia tus fo lau nei o i fo i tau te loa i le fa tua ina o ni usila i le lalo lang ma le tele o atunu o te tala mai lato fai to i tangata ni usila o atu e unom se visa o le nuu lea o Malaysia le nu me le tasi i le lalulang. Na watu nei voi tatu alifou e ana. Sau te whasa o atu. Singapore le o Malaysia. Se lau i valua tunu o lalulangi. E malanga fua iele le tangata pea umia le tus whalau Singapore. Ia ai lua se lau lua fitu ia lau whai o atunu o lalulangi. E te tauna
au sia e tangata pe afia malanga i. So lo o maila le dua se lau lo fitu. E se lau iwa lua tunu o malanga fua i e tu so lau Singapore. Oh. Tātou e se lau valu su fitu. Atunu. E no tau nei su e atunu o te le o atunu e malanga fua i. O mia lo la tu so lau nusila. E nai fa pea lo lea. E se lau valu fulu ma fitu atunu. E mawhaina o sola i o te lafi e le su ea. Ai maua o ese asa. Ma losi te le lale te sfalau ni sila. Fatuatuaina o le atunu. Fatuatuaina o le atunu. Fatuatuaina o le atunu ia e whapena fo. Singapore, te le lopo le mafua o pao ai whapena tu sfalau Singapore. Ia le lopo ni atunu foi le iti mo me o whainga... Pio pio. Ia, whainga pio pio. Vai whapena. Polisi vai ngale na. E iei le si to inana o se wha uofo i aso ia to ina le o le Asia. Ai loa le to ina le se se ngau. Tangata mai Filipaina, Malaysia, Singapore, Korea, Japani, China. Ia. Ai vai ni tangata o tunu ia. Tu sele, ia. Ia, te whainga tāna i lo le se se. Aole to ina le. Ena te i loa le se se ngau. O se wha uofo i stasio matau ai ngai au gilan. Ia nga nal wha soa me to ina ia mātou. O mātou la sa moa e vai a tangata. O tasi alau vai api ale o se saina. Ia ale me to ina le. Ai lo le lei al to ina pesa mali ane la wala. Ia, i lo le lei al to ina. E maari fo. Ia. Malo. O le si tala lea na mai fwene tatu talfou. O le utatou lo, o le ia se me o le o langari e le si e nunga le tau. E o foi whanua tanu. Sole. Lua matana si ilu. Ia. O wawa ailoa nei le upenga te whailangi a low hat, pule ngano o low hat. Ese umatu tongi na ia i o... Whanua tanu a? Io i. Tongi. Al fata ingol to mai te tasi tausanga sfulua tausanga. Te vai le fitu e lauiva valu. I le whanua tanu e tas? Io i. To mai titi le ato tausanga. Se lau fitu ono. Tu se ese uma. Ai pala ma fuanga rene se wa la eta si ale le fole le po le tele pe fu le tele o le fanua ma le tofu au kila ni le sa ta no le si taimi o le va au kila ni tu lo alfa fonga mai le tu talo o no le tele o tangata o amatana tau le ni fanua te o tangata e tanu tu tangata da le to fata o to wa tele ele alu a wa tanu tu ia tu fa pele pusa ia le titi ia o le fasau ina mai disi ia tanu tu le o tangata fasau le lo no inga taulan tau ngo fia se fo fuanga na o kilani o lo ia le tatal no le stau sanga o lua tau sanga ta lua ta o no tau fai o le tele tangata ia o te ro se tu le wa a fa pe tanu fa pe na lo inga tolu le ia fanu tanu e ofile fanu tanu fa la Awale si foi tula. Ia, afa peole whanua letas. No inga tauna wha maula loa. Ia wha so le melo istanga tola inga ina. Ia, sa. Ta upu ia tua le fifa longo ia se si ta upu le tua along. Ai me se alto ina vole le titi asion fal tua le van fal po. Ole si foi me fa pe vole le o se fa mana. Ole si foi fa mana tu me fa pe. Ia, aune ia whaine swira ngalo. O le whatitainga o le to ina malo matua. Ua tu le whanau whaatau le polo kaitasi. Whai male, o le ala whatitainga le umalanga ia le tina. Ia. O le whaile o le la maa. A tasi la maa. Ia. O le si la aforma. O le ui ili tina le umalanga. Ia po le tamafu le malanga. O le si afa. O le fuafua le whanau mo le to ina. Na le soifua le to ina, po le foi soifua le tina. Ia, o le mea lautu, o toi whaina le si a inga o le to ina le soifua, po le lo matua foi le soifua. Ia. Ia, o le tupo e le lo le whale ton, o tau mo mai. Ia. Toni ale o toi whaina si a inga. Ale wha wanoa, ia le si vaenga le o le whanua. Ia te au foi lai, a whapeo leu te ola, ilo o manatu na wao. Ale ua whai e le whanau, me whapea le tate vai, tate le mana o ai. Ia.
Wai le loa lunga le olanga. Le wingo yo le loa lunga mo si tu. Yo te le lo tu pe la fa lo. Le afa pe ha wai la filinga ia le to e alu se fo so fa lua. Ia le se me la fa fu tono ta miti la wosa u ta pena ta miti vo le mo lua ma lo. On me la le o te mama va we se va pe. O te le mana o te fe lua I me fa yo le olanga le o te o la I me le. Ia. Ala wo ai le me o to e le se me le lo mama va. Vai fe o ti. E foto yo la fe o ti. E le wingo la ta. Ta te le mana o le. On va tu ale ta we le me o ta. Fe lua ia la wo te lo le te tau. Tātou sila la sa mo e soi fuanga le o tātou whiolai. Lo tātou whiola pēa, le tātou fia tātou te whiola, ia o tātou para ai pēa tātou te... E le imu se maa nei o lo tatami atu. O le tā uala le nātou fue o le forele o le tanu whatutu. Whatutu forele lunga ia whanua tanu. Ia sa. Wā whapea o lewa latu nei ia lo matua, ia lupa tu lau le umua ne lo matua. Ia o le pito la lea o le toina, le o whawanoa. Ale lau toi whaila ingo le toina, le soi fuol toina. Whate teinga. Ia, ai a whapea para whinga le li, wā lau whai le si e tōra toina. Ia alu pel toina ia I le vaenga le. Le mtua mua mua. Ala whela te wale fie lo mtua lo lua. Ele se me la pole I fua pe whapea ele o fie lo mtua lo lua. E maa le whai vili mele tunu o whasoa me ma mtaupu ia te. Wale tā ua le vaenga na le o le lo matua ia le toina. Ia na o ala ia fole talo me ale si Malo, la tūna la ia le toina wale na mua mua le lo matua. Ia te ia le toina la fatu ta si le po na lo me malo ni. E fela walu ali ia o le tā ua la na wa tu fole le matala no. Se le tā isbes. O fefe tangata se me talo. Pa forma le musika te spulu minuto le. Toi fa watu tato pesa now le wa tong family tato wa au talo fa tu wa au alo fa kasi ma ko fu oi talo fa mat fu ma lo na mat se fu na le wa pa ka ki le me wo ye ka ko fa so le ka ya o ki la ni le tu bo ole au tengo foi au ki la ni au ke le lo se por kala me fa pe ku lo ole a ka ku o ki o tele tangata ula I titele ele. Ia, sa oia, sa oila ia tas ya. Manga ia wai, po le la va fai na a fai e fa lo loko I la lo ia, alu mo mo le o alu la lo ala kule si ku no mo le un la ila lo ia pi ko ku lo ko no. Ia fa pe ala fa la iba. Ia a fa la mo mo le tina ia no a fa le pensa no tu fu a fa feta ko fa le ai no kama. Ia. Ia la kulora kama. Ia onga ko ai kula si ku kama ia wa ku ia si le ngalo ko le fa mu mu. A banga ia ko ai ia ka. Awa ku le kal kan ngo ai lo ai sorry. Ku aku fo yo vai ko mo ki ai ai la ko Kuku awa kia kungalu. Awa kia kopole. Ole manga ia nga ole mea.
mantua wai ia lo te tano atua ia o mantua le ia poloka ho ie mafaina whatau tapu mo tangata pilau ngari pensau no tufu he e wai kai lola ia I Wellington ngea o ingai au kilani la I sifo o le lau te tala noa I le cemetery le ama ko wai kumeti sole nga ole au le ka unga ole au vahenga ia le au kama milio ngea ia sole lau ke wha akaua poloka o lainga kama ngai kai kasi ole kekele yo poloka oi lea ia o lo ualu atunga vatu fo il fafonga le tulu umaulo sunga ia il kanenga maliwa ia le kama se ofanga ua oi awa ka yo poloka e fatawa la le vainga ia e kuainga le au salun la e fo ia la to but what I'm saying for le afa pe ole ia I ka wala vonga ka ko I ni kai ia meia ia na sai mai o le woki ele ko yese ano fa ele ko yese ika ole ala bargo nga kan wo kulo e kan wo ia lo nga yese fa ina ku fu e weke e popore ole agoi ola faso atu ile manaira mata pule na lotal no ai like mai tia la kau reinforce like kini lai fasalanga a fatea la just in case wala ngol me o me malo la vai falla ma ko amendi si te mi tu la no va a fatea la ya no e ke wo ye se kai me a fe ai malo ro suma ke ro te lua volunteer me le te lua final renga ia wai le ku mau te hoilo no fisi le kio Kalau hoi le taimi ia, ola ula fau kuanga ia o wo. O lo inga lua o e a fo e te lua o e supervisor mai ti ia i o la tofa salanga kofu o lua male a. Male kanga a boka. Tamanga le pula le lei. Malo. Ia, na tu watu ai se manga ia e maua la ka aka kai au ia au spala ia ia ka ko por kalame ia lo famile ku ia lua manguia i fa fo mfali fo ina vai a sole fa ni skala aka skelo tele mo o lua ia lo fatu palo aka Kasi siya umesa ulit kayo. Mga lang kamarunga ni kayo. Iya, malian na yan so. Ano ya? O malutoi na le tala nofo fo ia tamale masio na faritu ile siaso. Matala no. Na iwa na fsili le tamai sio na tolua. Iya. Mena fsili. Ole la vale mea wa sanga umi ina tama futa. Ia laulo el tamale mena tupu ia mlo nai. Ia. Ia sa mai je utina le ufa ila ngile fo lo. E tele ia. Io e tele ia luna e nofo mai la. Mai je utamale ufa ila ngile fo lo ngala e nofo mai ya mai. Tati nga fatas. Na mu fo il mato fale. Ele ia luna e nofo mai. La verta tu ta vale le anga no fo mai la me le anga uma no ye te uma no wa ngala no fo mai la ia me mal talatina me si di no e lo o lo fa ye te o e po a me tu pu te no fo ave me ta mai le o lo ma fo pe o lo sa wa mai ma le lo ai te le lo bulan me o me no fo o mai mala ye no ai nga pe o ele na sa bo mai asa le ya lo ai ya la ta tu pe se le vo to ma vo ye tina tina e mai mo ole wo to ri mo minuto na ta to 5 minuto ta le tu la iba ya si ta to fa fie fianga nei malo ale vai va mai
Aso tofi manuia lo tātou tunu o se whaopoponga o tātou telefau mai sa mō si mai el whaafonga. Walo ia nei le hawa no na fō sui whai pule o i tūmalo e tolu. Le tūmalo whale ata whā, si umu, mo le wao fonti. E na ua mai asa soa lau pulenga au na sui whai pule sa no nofo i na fōa. Ma le wha amasinonga au le wha wawina le lātou whinaunga. Ile fina wina o le o ia le mālo i le lātou wa ia te tau te tonu le pāle mene.
E sa o loto ai la lātou filifilinga e sa wawali ese mai se vaenga wha upu whai, e na ia avea masui whai pule tuto tasi. Pei tai o le mai ai o le lātou mata upu, na o lātou wha loa wha ala wei tele ai, wa au tasi na ia tāo fia loa ma wha ngata le whinaunga, ma wha whai ngō fia le mata upu, ai o le ato e fo i e fsilingi o lātou i tūma lo, e ala le toe whaia lea o lātou whai ngā pāno tala iti. E na o le whai pule o le tūma lo whale a ta wha, le fionga ale vena ale, le ui e fōra sia manino, o le vaenga wha upu whai po le pātia le whātua tue le tua sa mo o tasi, le fo i watu la i le foe, o le ata wā mai ai i le whai ngā pāno tala i titi. Au a fionga ia mau umatuu, na o la whai loa e toi fo i lawa e fsiringi o lai tūma lo, po whea o ielo lātou whina ngalo i le vaenga wha upu whai, e toi foi mai e tautua i mō lai tūma lo, pe tū tō tasi foi. Ai i le whaatalanuanga al te tai al pātia le HRPP, na ia whai loai e lātou te le toi mō mia i lātou umanei tō tonu, o le ua wāla au le fontanga sui uma o le vang whaupu whai al HRPP, e a matata penanga le sa i lia leo ni a lātou sui whaatatu, mō ia whainga pālo talai te tonu. Wa whauru whale alo i e se sauninga whaapitoa se tasi walo le atunu. E te tonu o le asosia loia Samoa, ia Romero Viane Papali i luas fufitu tau sanga le matua le soifua, o se alo e whaasino i le fionga i alala toro Sela Viane Papali o le whaamasino o le whaamasinonga whaaitu malo. O le fionga i le whaamasino seli, le fionga sa tiu si Mativa Perese na sauno le whaamanianga, matalia lo ia ul fale o se sui o le asosi lo ia le atunu. I le saunoanga le fionga le whaamsin sili, na ia whaamanatu tua ia Romero, o le laasanga ua ia la asia, o se tūlanga tū matie, o le whaita to o tū la whono, mai a au noma le tua, e le mawhai o nei umalmanuia sauna whaamoe moe. Na ulua i momoli le whaaftaia Romero e lona tina matua, e valus fultau sanga o le soifua na malanga mamau mai lava mō lona whaamoe moe, e nā te mōli mawina matāpua ia lona tūlai mai, e tautuai mō tangata o lona atunu. O Romero Viane Papali, na whaau ina mai le Universitea Waikato i New Zealand, wa ia umia le whaelonga le Masters i le tūlanga tautula a whono, ma ua whaaswafa ina foi o ia le swafa whaanga fua, mai le awhioanga o le ulumoenga tuai. E leo talia ina le whaamasinonga le talo sanga apili, a le tamaya a fualo Dari Mapu, e tawala atu ila na loia. A ngai whai unga le whaamasinonga na whaamao nia e na mōlianga, e au fia ili umio fuala au whaasaina o le aisa, o mio paipa e whaonga ina i lea fo i fuala au whaasaina, o mia la au malosi ma pulfana i le whaatanga ina o na whaau whalma i le antanu. Na whai loa i le tua le whaamasinonga apili, o mauna tu ina mai le tua leo leo mō le langolango ino mō lianga, na whina wina i le tua leo leo, wa wha mautu wina ai le wha mao ninga lea o mō lianga i whaasanga i le o lo mō lia. O a fualo Dari Mapu na tau fia mai leo leo i salatu o sa whainga le tau sanga taruai, whatasi ma se tamai ta i o lea fo i ofisa sa tau fia uma mai leo sa whainga. E lei mawhai o na wha mao nia ni mō lianga al tamai ta i ofisa, a na wha au wau mōlianga e whaasanga ia a fualo, au ave ai o ia masui komisina o le ofiso whainga pālota. O le tamaita ilo ia ia mangele leo ne sua, o lo tu lai mo le tamaia a fualo Dario Mapo. I le tō se fulma le fitu o lo ia sinia, na tu iei le ava noe seinia i lalo tu unga, o aia inga fau e se fulma le fitu na whātātia mai e le vaianga le pisa si, e re ngātou o lātou tutongi ai whapea fo i o lātou overtime. Mai i le tō se fulma le fitu o le ua whaamao nia nei le tō se fulma le wha ua mai a sainia, le talia ina o ia tu unga fau, a o le isi tō tolu e le isaini, e tō tasi o lo malanga ia tunu i fafo, o le isi tō tasi e lo whaatalia le vaenga lo na lua whiutanga inga ma le pisa si, ai ua mauti no le isi tō tasi, ua whaamao vai. Pe on silfia e se fulu miliona tā lale na pāsia le talo le tupe, e whaapalase e se mai le fitu te se male tolu miliona tā la,
E whaatino ai o whateimi o fō mai ma tausi mai pasi. Ai leo au fia ai fō mai o lo ngā lulu e whaakon kamarate. O tala fōia mō nei a stofi manuia lo tātou o te noo, whaasoi fōia. E toi whatalo whātua le whapoponga o talafou mo le nei tae ao. O lo tali atu leo i se whaalawelawe matu ia, o atulai mai i Key Street i Aukilani le CPD i le taimi nei. O lo ova aia le whaatumu leo i Auwala Mawhana, ma o lo whautua ina le lautele i ano nofo i totonu o whale. I se ripoti la tamaia le leitio New Zealand, o lo whaalongo ina leo o whana i lea Auwala, ma ua iai le leo e to atasi ua whaamanu alia. I se whamatalanga la tamai ale matanga luenga o leo, o le whaalawelawe o lo tula i mai i se whale o lo o whausia ina. E tele ta avale whale mai ma ta avale leo o lo ova aia i lea Auwala, ma ole a maua mai se au te lenga i se taimi o lea so. O le onga tutono se te male tausanga nei, e mawhai ai ona whaonga e tangata ia e iai telefoni whiawea i o le iPhone, lalo le kamupani a le Apple. I se polokalame fō ua whaapolokalamea i lalo le iOS 17 upgrade. E mawhai ai ona toi tusi e le telefoni tusinga na tuu e le tangata i tutono o le telefoni, i tutono o le 05 i le 2.05 minute. E mawhai ona whaaliliwa i tusinga i le whaaleonga, na whaia whaapitoa lea polokalame mo tangata e iai mana onga whaapitoa. Whaapea tangata e ngase le lumana e ma le mawhai ona tautatala, ma le ai ni leo. Na whaataitai e se tasi o le au whainga nuenga le leitio New Zealand, le lo minga mua o le polokalame. E wa ai pe mawhai ona whaiani tonga fiti e a whai nai polokalame ia e whaonga e whale tupe. E tatala ma whaamaoni ai te ngā tupe a tangata po o le phone banking e whaonga ai le leo. Sa whaamaoni ai le na whaia le whaataitainga, na whainga o fia ona tatala e le isi tangata lana te ngā tupe. Ona ua mawhai le telefoni ona puelo na leo. E whaatolo na o omile ki i au tawhao lana telefoni, ai matala loa lana internet banking. Na sau noa Peter Griffin, e nafa mamata uputau i te konolosi, e te tawana ngā lulu e wāwala la tare kamupani o le Apple mawhale tupe. Ia whesoso aniai, ina ia mauti noa le saunga le mu o le whaonganga o ia polokalame fōu. Ua whaamalusia le Apple pa pui, ina ia mauti noa ai, e le mawhaiona whaonga whaamatalanga o leo, ma o loo teo ina ia whaamatalanga i lunga o le telefoni, ai le o i lunga o le cloud. Na whaasila mai ele malo i le auliana nafi, se tula fono fōu ua whaataatia mai, e fuafua mo i lātou o loo whaia soli ngā tula fono o le Ram Raids. Po o so whainga e whaonga ai ta avale e ta lepe manga o iai whale o loa. I talinga whesili matustala na nafi, na ta ua ai ele palemia Chris Hipkins, ua si itia i lunga le numero soli ngā tula fono, e ngāo i ai o loa mai whale o loa, ma o se popo le ngā tele lea i tangata lau tele, pa apea le whainga mālo. Na whaamaoni ai Hipkins, o tupulanga talavou matamaitita i se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga, o lo o tele i na whaia nei ngai o inga. E le silia ma le se fulu tausanga le whaasalanga mo lea soli ngā tula fono, ma o le ato ilo e le mālo le ai inga i lalo le tula fono a le o Rangata Mariki Act. E mawhai ai ona tula i le talavou se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga i luma le whaamasinonga mo tupulanga talavou, pe a maua o whaatino ina Ram Raids. Na whaamanino e Hipkins, e le o se whainga e whaamoe e whaafale pui ai tamaiti. O le tulafono fōu e au fia i talavou ua maua whaafia o whaia ia soli ngā tulafono. Ai le au fia i lātou o le taimi mua lea ua mawai o whaia o so whainga po o Ram Raids. E tele fuafuanga le malo mo le lumanai o le awhiso soani ai i le whaafitauli ua whaatetele i tupulanga talavou. E tusama le to atolu 5 awhea li i matamaitai fō mai, o lo ofuafua e sa vavali e se mga luenga i le aso iwa ma le aso se fulo au kuso. Mo se solo te i totonu o le 2.5 tū la, a o tali ai whiutanga inga ma le te whatuora, whaatatau i le saunga le mu o le au whainga luenga. O le itu lai fitu i le taia o le aso iwa au kuso, anga i le tau le fitu i le taia o le aso se fulo au kuso. O lo ofa moe e whai ai solo te a fō mai i whale mai ma au nanga a le soifua malolo ina. Na whaalia le polesili o le asosio fō mai New Zealand,
O aso uma o lo ofea ngai ai fo mai ma whaafita auli o le le saunga le mu I whale mai. Peitai, o lo o iai le whaanoa noanga, e le o langona e le pūlenga ma le malo o lātou leo, ma lo lātou popolenga. O le mata upu o lo o whai ai whiutanga inga, e ese mai lea I le mata upu tau I totongi tutusa, lea e te talai pālota e sa ili ai whinanga lo fo mai I le aso lua se fuluwha o iulai, a e tapunia I le aso tolu se fulutasi o le masina lava le nei. Ua whinawina e le matanga luenga wa onga mata upupo o whawhitau li ua folasia e pulea onga, e winga I le whaamalosia o na awina atu o tamaitia onga ma mea onga I le fale, o na o le toaititi o whaia onga, peitai na tali le matanga luenga wa onga e le o tupu lea tūlanga. Na whinau pulea onga e ui na tutupu ia whaawhitau li inisio a onga, ai sa lātou tautino mai e se asea lava tupu, mai whaatetele lava I aso e ngase ai whaia onga, ma le mawani whaia onga whesosoani. O se tasio a onga na whaamanino I lungo le litio New Zealand, o le kuata lua o le tausanga nei, na tele ina vilina mātua e vave piki a lātou whanau mai I a onga, aile I o le taimi e tu uai, ona o le lava o whaia onga. I se whaamatalanga mai le matanga luenga wa onga, o lo ofea ngaile atunu o male to a tele o tangata e malanga I fafo, e sa ili manuia o na o le tetele o totongi o lo ofo mai e isi atunu. Mai le na o ni usila le atunu o lo ofea ngai male whaafita auli o le to ai titi o whaia onga. E lua se furfa miliona tāla le tupe na toe whaupopo I le paketi a le malo I le tausanga nei. E fesosoa ni ai I le tau whaatosi nei na mai o whaia onga mai I atunu o I fafo. Ua maua isu e ngā fōu, ele o iai se suinga I tamawhainga a tamaiti I a onga tūlanga lua I mata upo le matematika. Peitai, na maua isu enga o lo te lele esenga I le vao tamaiti mai a inga matitiva ma a inga maumea I wasenga valu. O le National Monitoring Study of Student Achievement, na whaatautaia lea suenga I tamaitia o ngai to a wha whe mai I wasenga wha ma wasenga valu I le kuata mulimuli o le tausanga taluai. Na mawai wha maumaunga ele o iai se esenga I tamawhainga a whanau, pe a whaatusa I suenga na whaia I le lua awhe se fulu valu. Peitai, o tamaiti Maori ma Pasifika I le wasenga valu, ua pito pa ua la tautau mawhainga pe a whaatusa I le lua awhe se fulu valu. O loo maua fo'i whaamaunga le esenga o tongi ma taumawhainga a alo ma whanau a onga, puai o la tauitu ainga tangata ma atu nuu e o mai ai. O le vaiaso fōolo o whaamoemoe e malanga mai ai le palemia o Australia, Anthony Albanese, I lana asia singa aloa ia mo le taimi mua I New Zealand. O lana malanga mai I Wellingtone, o le a whaailonga I nai tausanga whaamanatu e au fia ai le whaase furu tausanga o le malilienga o whaatawa inga ma le sootanga vāwala la tatau I tamau a inga I le vāo atunu e lua. Na whaailoa e Hipkins, o le a avea le malanga mai a le palemia o Australia, e toi mamoli aila na whaafetai mo le whainga fōu na amata whaamamaluina I le masina nei, e whaafaingo fie ai na talosanga ma maua sitiseni o tangata New Zealand o lo o au mau I Australia. O le awha manatuina fo'i e taitai o mālo e lua, le tani mālo ai o atunu e lua I le taamilosanga o le soka ata maitai, lea e amata lia I le aso. Na ripotia mai e le News Hub, le soliai e le pulenu o Wellingtone Tori whanau, o tuutuunga matula fono a le pulenga nuu, e whaasa ai tai whau o na au mai I le ofisa. Peitai, na luatu lava le pulenu ma avatula na tai whau I le ofisa. Peta ai wa whaalia I nisi o sui o le pulenga nuu. Ele I mawatu se tusi mai le landlord, pe longo ina fo I whanau I a tau fila na taifau e whaasao na toi avatu I le ofisa. E ia nisi o whaipule na whaalia o lato manatu I le News Hub e whaapea. E to te le lato e fi avatu a lato taifau I le ofisa, peta ai olo o whaasa. Ma fōlinga mai e le otutu sa umatangata I lalo o le tula fono. O le whaalua leo na lawalunga le pulenu o I tala I lunga o pengata whailangi, I tutonu o le nei maasina. Ua paule si itanga I tau o loa I le tūlanga o Pito Maulalo, tanu mai le whai ungo le luafe lua tasi, pe ona ripotia mai le ofiso wha maumaunga a New Zealand. E tasi tesi ma le tasi pasene ua si iti ai le fua whatatau o loa ma au nanga mo tangata whaatau, I tutonu le tonu maasina tau mai I le whai ungo o Yuni. I le kuatau le tausanga e o mai a mati, na paule fua le si iti o tau o loa wha le tausanga I le ono tesi ma le fitu pasene, e matua maulalo ifo,
Mai waloanga ma mate le au faitofa, ma lona tūlanga au pito maulalo i le silia ma le tausanga. Ua toi ai nei le whaawasenga ngā fōu o tusi folau o atunu o le lalolangi, ma ua tūlai mai ai le tusi folau New Zealand i le tūlanga 5, e tutusai mai si atunu o e ono. E se lauwaru fitu atunu o ese e mawhai ona malanga ai le tangata e umiaina le tusi folau New Zealand e au noa ma se visa e mo umiaina. O le tusi folau Australia ua iai i le tūlanga ono, o le whaatūlanga ngā fōu o malo si anga o tusi folau, e tūlanga tutusai mai si atunu o e lua. O le taimi nei o lo numera tasi le atunu o Singapore i malo si anga o tusi folau e mawhai ona whaonga aina e au noa mani visa i atunu o e se lau i valua. So o ai masia mani Italia ma se Pania. Ua si itia mawalunga le tau e tutongi po o pili i whanua tanu i le atunu a toa, a o whaanga i ai e pule ngā nuu pili mo le tau sanga wha ale tupe fau. E lata i le 10% ua si itia i le tau e te wai le tino maliu i Tasman se tulo. E tusalea ma le lua fe ono se lau 50 tā la. 20% ua si itia i nele sone, tusa ma le faa fe lua se lau 23 tā la. Na whai loa i le whaatunu sili o le asosio fale maliu Gillian Boys. O le si itanga la tamai nei o le tau o le soifuanga, na toi si itia i le tau mo whanua tanu i le atunuu. O lo o iai le fisosoani mai le matanga luenga o le atina enga o anga fiso o tai ma manu ia lau tele mo a inga e maulalo le tamao a inga. E talo sanga ai mo se fisosoani pe a le lava le whaasoa. Pe ta aina sau no boys, e le nga fatia e lea fisosoani tupe le tau au whaai mo maliu e o atu lava i le 10 wafe tā la pe sili atu. Ua tuuina mai se la pata inga mai i leo, i whainga tau whaavalea o loo tau lai i tamaitia onga, e le ngā tau New Zealand a ole lalolangi a toa. I se ripoti mai le ofiso leo au kilani le asona nafi, e whaapea sa la tau whaia sa ili ilinga i li poti e tolu o se tau whaasese, whaafolinga mai o se tai mai saina. Sa tere lawa ina tau lai i tamaitia onga saina ino nofo i New Zealand, ai sa iai le popolenga e ono whaalau tele atu i isi tamaiti i le atu nuu. O ia whainga tau whaavalea o lo ofi mai le atu nuu, e whaonga ai le api po o le app o le WhatsApp ma le WeChat. O le whawhitau li o lo whengai nei ma le matanga luenga o leo, o le whainga tau na maua mai o i lātou o whaianinga yoinga, o na o tangata mai whafo atua New Zealand. E silia ma le 5 se lau awhita la ua ngau a tangata e toa lua mai i nei whainga tau whaasese. Talafouia mai le siufafongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo vatai na o whaafonga i le whaaponga lona lua tātou talafou le nei tae ao, pe ona tuina mai le metai ana whaasolo matala mai Samoa, whaaponga le tūlai se fulma le lua, ia i leo uliana nei. Ia e leo se fulu iwa minuta tia nei le iwa. Tātou programa le ata le tae si fonga lau mua Wellington. Pa timu lau fo i le taimi le mātou pitunu, e meisi polo rua. Ia, mo. Ia, o le tatala nom tātou tatari e fo i nei tala fo i o melo tupu nei taimi ia e. O le whiwhiana nei le tatala lo ia i lo le tamisanga le fifa. Ia, mo. Leo le soka tamaita, i le tālo i tātou ma le aulea wai le aule tātou lisi le i o tāluma. No way, nā ne le whiwhaila i au kilani. A mata le fitu. E peta iane, ia peo se tala whaano no a fua ia Eden Park. Ele mamau Eden Park tu sol tau ranga le au kilani ile Eden Park. Ma le mele tupu mai, ia ma le whaale velave le tupu mai runga. O ringa mai, ia, i tonu a le tau veloto inga, vo ilo pisi nisi au kilani. Ia, e peo le whaano ina le pāpā o whana. Ia, ale ama li tala fōpe fo ringa mai o se whale o le whau. Peo ina tonu a le... e foi le tau tupu mai fala velave le poni se lo foi nga luenga ni se fa fale po mai pe o le mai li poti ale pule no o kilani Wayne Brown o ta uai o ini se o manu o fi tanga tala tele members of the public ia fa pe foi ma se tanga malo e le o lo terminei po fa po le tau vala mai ape i se tanga o afia i soifu i terminei ia talu sia ia uana ia isi Wa ma faina na tao fia ta longa le faina nei pe va pe o se tu longa pe na la ta nei le malai le la fai ai. Ja is fa tu foi fa tu te ua ta fia ta longa va pe el mol le sa le mo
o tangata alu tangata feo e mata. So le ua vali atua i le ata le anga o tātou ni usila i le whanawila vele. Sa ole le sole. I le mai tau me lalulangi, a maisi o tala na avatu i ni usila o se atunu u. I le lei e tofi le mu. A leo la ata tala a le whamoe moe, la mai tau mai le. O ta longa nei, pe fia se lau miliona tangata i la mata mai le World Cup. Le sokalanga e tele tangata fia soka. Ia wa ai la to fu a fa pe o la was ta pen ia maisi atunu ula. Atunu te tele la e fia le soka. E le ia si mea le la tau la ia la tau le nei aso. O le ki mai o la tau televisi ta longa soka ia la tala nani. Ia le la ki mai ale alu atu le tala o nei au kilani le tu pa 12 lave. Ia e popole la tau fa pe. O mai la tau. O mai la tau au. Nei tene o mai. Mo o le fa pe mai o se fa lave le na tupu o le e foringa me tangata le na umia le fana. Ea o otu nei le lima tangata ma a ono tangata manunua. Le poti na le feitau e lo saulunga o le newspaper le au gilani o le New Zealand Herald. Le alau le sau e le tala le tatu feitau e le teimin nei. Ia. Ia. E fa pea e o iei tangata le o mali liu. O i sole. Siri ma le tasi. Lo inga siri atu ma le tasi tangata le o maliu. Lunga e lua nga le tolu nga e fasolo lunga. O se fale na lo fausia le wala le Queen Street ia pe le wala tu loto alea o le alu tai ia o na ia ta vale fal mai o le fa au pengaina e pe ama le ono tangata na e manunua ai to tolu mai le ono na tua manu tinga ina ia ta ulo Queen Street e tu so le taulo to inga yo o taulanga i o kilani ia e moni la te tarsia. Ja, toe mo te tala o le foi mea tupu mai o kilani stemi o le tai o nei, ia por kalame o le ata o le tai au. A me se le sfulua i le whaopongo o tātou telefo. Io, sao le leila. Ia o le tautua le nesi ufonga la mua, ia alo mai e na i whawhiwhianga vai foi nei taimi.
E whawhianga marasunga ia aswa Felise Mikaele ia mle pese na ia so maia ia taimi awhi ane mana ia wale wha timu tātou ia mana ia whaisina usiva le tai au tu sa wha te ilo malili ia o lea whaftai o lea umol tātou sa tainga ia mle whionga ia lau peptele tala ilene ia wa fo ise tātou reporti ia le tautua tātou kamari telefoni le titi sal wha tala whatu malenga wha laule lau whionga na pepe na whera ia tu le ia sa mo tono lau mua le nei tai au ia wha pe foile la sunga payava ia lo tu la email foi ma lo le fa ma lo singa wanga mata neias ia fatalo fatu foi malenga fa alo ma lo foi on sai ma le fa ma lo foi nga wenga ia o le nei foi vai aso le foi la mai a foi nga wenga le nei vai aso ia mai ta watu le pepe ia po amari tau ia auto ia ma tau le fa ti mutimu nei taimi ia mai sei pe o le breaking news mai le topito no ia le fa la le pe ona nga ia toi foi malo le malo ia ina au kilani ia o lo suluma le la le nei tai au salo nei vai aso le fato ata mu mai ia sinda tau le foi le mo mato fasi malo se savili ma to ulu solo le timu vai aso teni ia le tau mo mai sila fiele ele tulanga le fala lave peoneta wa ia ele ma wa mai se tal tono le meo tupu sei vanga na ai ia se trasi fo fa mo lo sa ia olo ia se fale lo fati no inga ruenga voi le pe se fale o lai fai tono le city ia olo ia peo ina le foringa mai o lena ia tu ia inisi mani la umalosi ia ponifana sei tulo ia ele o maua le leila po nisio la ufainga ruenga le ia tangata ia na watu ia po ni tangata ese fo ia foringa ma la wata unu atu ia le malo
Ia matang fai e saidi la uia ele I matu mai la profet o la tangule mea o ia inete. Ia o foto ina la malo la tunu ina ia tamu I se marfale le pisa construction site. O ia mo. Ia ni folinga mai whapena le fo I tau maua mai ani se whamtalanga ia o pe o nisi e kaingaluenga ai lea na ia e tau masasare le po ni whawhale o fisa lava ia o mautonu lelei masalo ele o toi umi se taimi le so ia na mautu mai los whamtalanga langai e mo I lava o tātou New ia sa to puntu langa whapea e mo I ele anga o nisi manila o maro si tonu ni office e pe e tele ai tupu mai o mea lava I vaenga fo I le au kengi matulanga whapena se tulo ia ai o le pi mena pi tau fai fo isi te I o mātou fo I lele ia o na sa tupu nei I tulanga whapea ai vaenga te le fifi e tangata nei te lua whaingaruenga ia o na sa wila ia masala o malo ia talo sia e le o ia inisio mai mawelo la to soifua ia ona e fai te tangata pe fe o to inga le mawolunga le mal fenta wo ia I tota mai process o ai se tu langa fa pe o sa o masala malos e mo I le sa no ngala pepe ia mai se ai ia pe o le tali malo tātou le tālonga soka le lalolangi ia o le tōpitonu ule ala fata matai nai ia tala ia tālonga le fia nane ia pe ele o se tūlanga le fu le taninga malo New Zealand le amatai le ia vaenga whaapea ia tālo sia ia saonga le mu ia tūlanga le atatala ia le tāminu sanga soka nane ia lalolangi I wale mata I tūngu mai le lalolangi matunu te telefo ia fia le soka ia New Zealand I lato taninga malo I le tālonga le soka le ia ele se tu le foi le mo le va vai mai le lalolangi ia New Zealand ia e paule tulanga e foi le a fai a mo I se va fa fai galuenga e te tono la va o ila tono lo galu e ia ma a tono la va vena mo se famtala tulanga na na to fa pe ma popole se tulanga foi le se sia ua o sa wa ia ma fa ngala ma lo se si la va fe wa I fo ni ma tanga na sa mai o no mo sa le ni so ina le meta weight train I Daily City ia le pe falling menga sa watanga taru o le melo fa la tunga menga yo ina la le fatu atu pu mai ele ia ai tatu ta ia disio o fa talanga nei aso ia mata talo lava ia woni mai mau so fo se si nei fa la no tonu mai ia ai o te minei ia o no to te la vai la to le o no to fa na solo fo I tai ta pena ia talanga o le po langi lo talo so ka ta mai tai ia fa manu no mai fo sto mai ta mai le la mua ia o le tu po le tu langa nei au kila ia o le la fatino il fa mo le o le po lang ia mo ele ia tarsi e sa ngale mu ta mi sanga ia ai to tu ele ava no le pepe se vai fo te fia a sa no ia ia wa fo fa fonga tatu tanu ai mai se ia tatu pa anga ia o tatu company telephone ti sal aftai ia o le fa mala tu mo la fo tatu se ida so taiao fa tatu fa ko tai lima sala o la se no mo ni sila ia te ka va ai pe fa pe te anga I fa tau so top up mai tatu terrace o tātou supermarket, e whapena fo I tātou petrol stations, ia ai te tau o na lua se folu pe tolus folu pe limas folu lau tau pape whatau. Whaatino la la fo ina e ale lo vala wina numero over se lau ton whawhawhalu ton, le nai lunga ka pa telefon, a tali mail tātou masini, ia tango whiriwhiri sa moa, ia mai alea, ia ona e tango le tā sa o la vai tonu numero tau ainge sa moa. Ia, ona entale mana recharge pin, a mawhai ona e whatino ina mea umana. Ia, ona ia mautino ai mawana lau NP kono le tātou se. E rea soata e au, pena fo ila lato, lau whangaina le tātou website, Digital International, ia, e tongi ele top up, e tau whaina lua tūtala ni sila mai lunga lau top up, e tau ona tongi, ia whapena fo le tātou whainga paanga ma le click X specific, e ara le la whaina seleni,
nga te konti ti sali Samoa ia mo e floa mana talo tato sei ia la pat nina la sota ia ia na to ma futu me fole tato pukalame ile a songa fua per masani ai ia mane sunga maiava ia ola fanto la wina to fo ia to la famani ina ia ola fa o peta to tato Pacific 40 male tato talo favata ia ova marcelau faloloa ma tautua e tono polum sa vai e ma fai ona kaunga talo favata e nei ainga na valau mea nafi ia pe feona tongi atu ni vata e fai e nga lato fale oro fi fai ia e fautu ine la vale o mo sota i tau kamo te Samoa e po aini sa to aini Samoa e foi na le bluebird e fai atu o kanema na miol ngā luenga ia ai lono na fainga ia ona ta mai lole ia tau ia e fua te ia o to voucher se me fai ona la fo kai le bluebird o le mo lunga tato voucher fai na la fo isa mo le bluebird o lima feta la Samoa e le taimi tasi lo no winga a fai e luas furua feta la Samoa le tau galuenga ia e fai ona kai au to voucher sta lima fefa e te tungele e el to oka no winga al watu sa o ala tupe o ia to vatas ia release le to order ia e tong sa watu tupe ma to wanga e tupe ia e alu tupe se silava o le foto anga fa fingo fiena mo nai ainga ia no fai fa tel tu se foi lam fa ta un maliu ia aliki a fai e o mo e vai te fele conto le oka to fa la lave ina ia aliki e savai e o polo foi ia na tau mai lava a fa evalua fe ia le tau loka evalua fe tamo ia na fa no fa le mata lima fe mal va tolu fe ia tong ia le tau fa tau o wala vale na lo bon fa so so ni el tatu talo fa voucher ia e tu langa fe unga nga ma me lo mana mia e nei ainga Samoa ia lo fa wa fo le tong ia no cash power e mo le tong ia no pillar vai ia peona fa nga ina bertelo ainga ia fafta tele mai ava mole patu ava no le nei kai ia man me foi la ro ta po inga foi ta lo ngale fai un ne me asa fu me le la malo lo ta o blacks ia de la ta lo ta to awal man Samoa male awo Japan ia ta to ta si ia ta fainga se ta to awal man ia mo ile ia ta tu tapo ia le tangfinga se ta tu au ia manuia lava le nga ia tu le fai ngona ia so le fianga pepe mo ni fo nga le ngom fo ngona fanga ia le ni ia so fa ftai tele lava ia ftai so fo Lau fa le tenu ia ile tulanga pe on talo mai fo le fianga lau pepe ia to anga la fo lau ka ia ona nga ale lo sua fai mo lau lima se lau pe a fai se ia tatu company de foni le aso mo le va yaso ia ai ole wa tu le mel tatu taimi to se fulu iva minute ia ona talo le ole tu la se fulu ia ba lo la vale le afo tawa ta ile vuta ia na to fa lo fo si li pote la to lo mo yo kilani ia ta si ia o le si tala le mai o e pei fōringa o le tangata lea nā lu male whana i tono le whale lea e le tangata lea nā lu e sui ia lea lai o le si ripoti lea ta mai lea o tala i o mai lunga le TV1 male New Zealand Herald lea male Radio New Zealand tu so le so o le mai tala ia e whai tau atu fōringa mai o le ua maliu po ua tangata lea nā lu male whana no winga po wa fa o ye leo io ia wale i lalo le tula fondo e pe ona fa mamla ma so o tula fondo le e o le malo si anga le leo te tauna ia la to le malo si anga tu sa le malo si anga la sa ia ava pe la sa le fana e ia la to le ava no en fa tali to le fana ava pe la sa le ma ia ele fa no so leo le fana le ma la sa o malo si anga le leo le ngala tu sa i male sa no ngal pole no kilan e le wa mfaali mai fori mai wa maliu tata le na il fana ya pe se me ole fi ile tata ise
company a fai o se tangata fai ngā luenga ai. Lo poni wa i tunu ngā luenga fua le company le alu sao le alu ye. Wa le ma ua mo le report ira o pepe fai fo ringa mo le tangata le na alu le drain. Ringa lu atu ai o le taulanga. Ngā lai tono na ato le whanaa. Ia se tūlanga papena. Ia o le la wā o mawhamputalanga ia o nā whanongonongo fo ia o le atunu. Ia mo tō lo whainga luenga fo i tono o le aitele o kilani ia walisanga le mu tō. Sta ile mena fa mai leo. Ta si ya ule ise se to ya fie so fua. Ya ala fa wo ta to fa vivianga. Ya fa so tu le dai tala ta longa fo le ta ya ole pe ole tala le ta no ande la fa no tan. Mai ta wina la si itia si i lunga le tau o fo ile ko loka ye tanu i ele ya fa no. Si i lunga le tau fa no ya te wala ma wi ta. Plan ma fua pela e ma fai ona tau filma li o tangata pe asi i lunga de tau. Ia fa mo tau tau fua. O le ai se me le alu lunga de tau so. Ia. E o lo ai se so ta inga ma tau me la tupu. E fa la tala e fa la ta inga la me fa le tiulu ne tata no ri sia. Ia. O te e walu e fu lunga ma tau. Ama tu o se la u amo kiri pa ia ile si o tau me ai sa fa nga mai. Ia esa. Ia u si ilunga la to rental fa le la e fa il tailu ia. E wa o laulu fo ia i tato uru le o te laulila. Ele se tupe a tato e maua pe o ti tato una tupe alo. Esa. E la tau titongi e se tupe fa ume tato laulu e o la pisinisi e laulila. Ako le winga fale o la taitata la i fanua tanu le fa popo ia wa si ilunga le tau. E fiwa si ilunga ia e folele ia e maliwa le ia a fa pe o la e wala na si ilunga ona o folele o tele tangata manliu. E le ma fa ina ta ofisi si le mali lu tangata. Lo nga di liu tangata e fa fu tu loa e tau ia. Ia le e ila to e fe pe ata no nta pu ta. Ia le ana a mata mai an ta ya. Ta awle pua ma la tau ma sei le pua o mo tu do. Sa le mai e isi ta to tangata ma tu. Isa mo. Wa ma ya la to lo man fa ye ta pena la to fa na o yo la to no fo nga ma we. Ko ne pe o mai bala. Ya wa ulai o tele te fefi. Tele te fefi me le pe va pe o lo ta pena tu lo wa va ale fa te inga. Ye tele te fefi pe o va tu lo man ta pena ya ma lo wa sana. O ela. Ele o le fefi. Se mai yo no ta mino tu au ta fa te va ai. Ele o le fefi ma bu ngala utala. Ai ta tele mana ai fa la i la ta ai so u ma ta ma fa. A fa la fa la na we fefi. Wa ele ya no ai. Ai le ya no ai. Ele ya se me la ele. Esa o to ida ma pe ngal be so ya. Tu lo vole tu pauti la. Ya ele je vole ina fa to sto ina fa to so mai, fa to so mai. Ma to so. Se pe o to ni fa fine di to ngu tu so di. Ya, ala ta te lo le ya. Ele la ni fa fine ngu tu so. Se vai la ta u va. Na to ngu tu so. E fe o lo o isi o di e ma. Ja, va bien se vi a mai ale yo va tu ina italo ta longa fi fa so to foi. Ele o to is full family to ta le full si fongo le mo. To pala kane la kofe, ma la ko to fa vela ne la ko sa mo le fitau mal ti munga. Ah, le ta mana va ma le falawa. Ja, mon.
Awhetai nei tua ma le sunga ia so whare moe ina ua toe 2 minute, toe 8 minute ona tale o le tu lai se fulu. Wa vi fol tatu tai hau i la toe e kia le teo whanongonongo tono o whalewhenga nuenga. Ia almana ia fo na ngā lua isi. Ai wa o whanongo fo i li poti o mal tatu ofisa. E whatanga le pule o na ona le teo o le mafuanga. Nei lo le pule nei tamali ia mana i au manga ia Samoa. E maua lo rato fia pe aola le teo. Ma whaire ngā luenga. Ia ai o le whautuanga fo i mautou. O isteimi te ua le langona le wala au me leisi soani vo le tonu le. O le warehouse na te ngā lue ai ngā luenga tau whaia. Te ua leo tele telefoni tau le teo. Ia nā wha manatu o tua o tātou mo mua sao le mo. Nā, sa o le ia. Te lola i le pule. I le foto ya afia mai le pule nu ule a Wellington. Wha alua neina afia mai vanga vo le e pe fai le pau ala na ngā luenga. O malos. Ia le wha asata i fauna avatu tono le ofisa. Ia runga wha asana le loa lea, le eono le fale lea, e ana le fale lea e fai le. Ia le vatu ala na ta i fau le o le ofisa. Ia le foi la ua lunga la lo mai lo foi le taimi. O le maori le tamaita. Ia. Ia e sao le ia. A wha peo tangata ana le fale o le tūla fono sa ana mai tai fau tuto. Ia ale la tua ia vatula na mai le tono le fale. Ia peo. Ai ono lo na pawala ia ia mafua. Ele o le me tauna i loa le tangata u mia le me leo le malo si anga pol pao. O le avanoa wa ia maua. O le avanoa na fili ia tangata. Ele si avanoa na alua ia su. Ma se lato inga avanoa na ima pule nu. Fili tangata. Io e fili ia tangata. Mana tuala, a ola wa wai toru tausanga. A ola le fia tangata ma tewa tangata. O tangata hoina te avesea mai mai lunga yo. Mo ini le. Sa. Io e pe na o le mela fai. Pe fa tenga fa pe oi. Le we o tu la mo lunga o no palota ma tweet video. Ia e te tau hoina e fa no lunga ma to yen palota ya oi. Mo e wai ma fai ma to na avese oi. Ia ona e sa voile ma. Stala fata i tai. Walo te lo e te le fefe lo te. Ole, e iei le tala le mai nei tuloua. Ia. O le whaanga solonga o le teito fitu i le luafe lua tonu, luafe lua wha. O leo le a le to sifuru ono au. Ai na le sifuru lua. Po o haila au e wha ia wa le au. O sa moala, o le a wha i te a sa moa le tūlanga tū ai. Ona e pa u e se lo mai le sifuru lua pitolu. Ia, le to iai fu sa mo to. Ai lona winga la ta minsanga na ia seta ita mai tau atu ei. Lona winga le au le la a sifuru lua, lona sifuru lua ta minsanga pe au ma lua fe lua tolu, lua fe lua fa. Lona winga e ta alo ma au ia, le tau su e menia manoa. Tawa to le lungo au ia lalo. Ia. Ia, ua le to iai se fitu i lone tona. Le to iai se fitu i Falani, Paris. Le to se fitu i New Zealand. Ai o le whasolonga la le la amata le teito fitu le tausanga fau. O le ana o le se fulu lua au, ai tolu pulu. Le amata le whaingo le tausanga ni? O te sema. Ia, o te sema le aso lua, anga i le aso tolu, so lua ma le aso tolu. E ta alo ai lai tiu pai. Malo ta misanga i tiu pai. Malanga lo i Afrika e saute. Ta alo i le aso iwa ma le aso fulu i Afrika e saute. Ia. Tu sala e lua ia ta amirisanga e so se leisi malanga leisi. A oisi ta amirisanga e fa e ma fo i le tunu. Ringa e ono ia vai na la e. Val to ria tapo leisi lua leisi fa i lua. Ia ma leisi fa. Ai fia la pulu na pe fa pe ona e manino. Tolu pulu ata i fa au. Ia te au fo itas. Ta o tata mata. Li fo ile va venza utalo. Wa le la le umina fiu e fata tali. Ta ilo ia ai e sasi lo le au. Le au semifinal, le au quarter final. Te le lola pe alfa fa senga wa le sfulu lua au a tolu pulu. O sa wai lai na le numero tasi tau sulu. Termine. O le la vei sa moito. Na mafua mai ona o le tamiri sanga le lua fe lua tolu. Ia. Le la amata lua fe lua tolu, lua fe lua fa. O le swing of fauna le ufai le World Rugby. Ia, o Perth, Australia le wase e. Au a ese mai a sini atu i Perth. A lo te lo Perth o vatu le vevela. Vela.
te le lo la po le a fu fu ang fa a o le taimi le tau sanga de vela Australia o ia no winga na foi la I matauria foi le na vaenga Australia te le talong foi le o le Australia le Aussie Rules no winga na foi la tau ina fa o talong ina tau si o se malai foi le pupuni lunga ia awa matua me vela Australia te aso duo ono duo fitu duo valu fa Australia ia Januari tolu aso o tele tami sanga tai tolu aso le wo ye ia uma lo perfect Australia duo ono duo fitu duo valu Januari se e mai lo le I Vancouver I Canada duo tolu duo fa duo lima o Februari so masina ia uma lo na so o uma lo Canada malanga mai Amerika o fitu la ia duo so o tiu pai ma Africa Sauti ia makanata ma Amerika le ia le o tuela uli ia siva mo la totupe ia o le so tolu ma le so lua o mati lua fe lua so o ale lua na ia ona o mai ele Hong Kong ia Apevila lima ono fitu Apevila le fa Hong Kong to fo ila usa mo to malanga mai Singapore tolu fa lima o me to fo ila usa mo to malanga I le Spain Madrid tolu tasi anga ile so luo yuni nga tolu fo yaso lua fe lua fa o le swinga la le wi po ala le tulanga le lei o fiti sa mo le usila il fa so longa mai itamisanga I fitu I wo e o to lo Spain o le final na o le awa champini na Spain o le una champini fa solo ato le tausanga na sole es el final le wi fa le ftau I tele la ava pela le na riva atu sfuru atu ai itamisanga fitu I wo e o to lo Spain a champini na o champini na so le grand final le fai o Spain ni te pia tu na volele sa mo I Hong Kong ya amatanga ia le nala sole e pe o le swinga dai na ta mai tau tu ia ile il fa solonga ia lo winga la ile ala sa nga la tau fai mai au e tau va ile champagne I le ta mi sanga manesi vai pa o me tau la I mai o le Spain ia tau sia ia le sa ola ufa manga ai sa oil mele te sa mama ia le po tau ni va tu ai la ufa manga ia po le mela a fa pene wa se lau luas fulu fiti le mua alona lua e pena le iva valu le tu langa lua ai o tu Spain ma lo ila I o le aule numero fulu lua ona matua pe wa se le lo langi ele stai mo le wan ni vai ai sa ole ole tala na le tu sia I ole au a champini na ole au na ai ole mele tau fai o au ia I lalo le tia tu no ia I lalo le vaenga lua o lakpia le langi sa moa fiti e lua sifuru lima pasene ma walalo ila tototongi pe afua I tama ia I lunga le tia 1 Australia Ngelani New Zealand te va ila afianga o au ia sa ta au vale au lang au ia sa ta au vale fitu vo le le sa sifuru ono mai si au ia le tau le o le tolu sifuru wa o le matua fa vai ia na ona I au na il swinga le la ia fa mai o le no ta inga ia le to ia ni ta alonga vo I ival mata ia matua I pulu mata alonga uma au ne sifuru lua ia matanisi itia I lunga vai tu langa tau pisinisi me tau tupe ia si iti ai tupe talo sia la ia le ila to tongi ona I tama ia au ia lalo lo na lua isa mo fiti ma o isia tunu na te le te utalia le na to inga e pa wala ma ue pe ana u yai le port le ai ale una kapil fito la te fai sa ai ora to no le tupe ma to tongi o tama e fa au ia tau atia e mai ele au fiti ele au tonga le au tonga o la tala na ave ye se pe wa se mai pe atasta pe se uta ni va to e mo I la wali ia mala to por kala mala to se mele oi oli le pula mele o matu ya na fa mai fa to o le au manu Spain o le au na champagne se te le pe ta lo ni tanga te fa ia mai nei por kala me
Pule wali ele fata wavo kama mfolele mafta al fenga lunga ifatu. Wa umatala sa auto ai foto ina o tele as foto. La ne fia fitu ya ola tala ile ipola langi te mai tai ile tele malo ile ma Australia. Le talo ile aula tato le la ko la tini. White ferns. O le white ferns ya le talo male au no way na le fitu le fia. Mana ya au. Ya ki vo ile TV e mai mofo e lang ina start up. A mola to i no ye Napier Hawke's Bay mana no ya. Ya fatatali o to se replay tu ta lo ngale. Ya na ta ya replay tu TV tas. Ya na wale moniska ina. Ya wale o ya ta lo va si va ngale le tu lo ta. Ala vai foi sta to bese. O kala mena ata ta ya ta to vai va pe ta wale lu wale o ri ta fa se longa. Oh
te fia whaino atu le atunu le foi taimi o le fiafi o mawala vanoa tala noa foi le fionga i le aloli i a ngalu mulmana Alfred Hangen ia o le tātou porkalami o le wha malo mo whatunga. Ia te au lava mo le wha lo le wha talo wha toi le fionga ngalu mulmana malo lava le soifua le fiafi. Ia au te fia foi wha talo wha tu lau sunga tu fue ma ne el to wha ngolongo atu lau siu fonga le fia au te wha talo wha tu foi i le pa ia lau wha fonga i o tūlanga wha kuteina au whenga renga le atu o tupu matamali o Samoa. Ia meise foi la tōlo tapta po ia lau pokalame matangu fie ma lor soifu maua. Ma lo fa tai u te role le peona fa ilo le tunu fa talo fa tu la fionga ngal mana ma lo so ifua pe le fionga ila lo li ile sa ta yulu ia ia so bata upu Pacifica ma sa mo tono University of Victoria o te minela ia le ua se atu mga lue i America sa mo a lo fionga ngal mana fa ina e fa ilo fo la fa fonga ia lo la ngalu fo mo lo tutele we mo te minei mo la tu silfia ma fa lo mana ia fa tai mo la no tu fo o te o lengo papalangi le fai ngoi ngal wenga e matu te fai ta o consultants ai le wo fa sa mo ina ne fia fin salon
tala fia ngai tulo fo la fa fonga o silianga ala fa menino ia le o la loifo le fa pungo le na e ye tiu te fa te tele lava wa o mai lo fiso wa o ngati tuila o mai o te ngalue ai mo le fo tua lona lua o se tai ala fo ile mo salilinga o le tau sai isi fo ile le fa le mafu fau ile tau o le fa wa ngana tonu potua onga o lona tolu o le lango il polo kalame mer fau sanga polo kalame fo le ua a mate tuile ta o le ngana tau mo lua ia a fa ngo fio o ngana lua no winga o le fa ngal tatu ngana Samoa yo fa tasima le ngana ingilisi tonu potua ngati tuila ia malona fa o le lango fo le pole faya onga to faya ni situte to kolen ia faya onga tutuila o le mo le fa le ya tilo la to ngana i fa le potua onga le ngana Samoa la le e la tutu le na fa la la nganga na fo tu ya la lango ia mo faya onga malo tai u te loe te tau nei sta po kalam fa toa e te sa no e fa mal mal mar tu langa le po a mai ngana sa mo ele malo te ia le ya tu ile mo ya o le fa tai tele mo la no wa fa no ina fo le tai mi to no na pc ya fo fuanga fo i ngalo ngam tiu te lo ngalu ai malanga i polo malanga ya mrik sa mo ya fa tai le u to fe lo ni fiafi a le u fionga ngal mana e ma fai ona ta la noa, por kalame ne o le wha malo mo whatunga, o le wha whitai lea le por kalame mo i la tau na whatua pese sa moa, a bese o whatunga tuai le tunu, iam wha solo mai tau telefone nei, o le tupuanga fo i o lau fionga, ia ili lei peona a vatu pele ava noa atonu sida fia le tunu, a iei nisi ele om sida fia, im whai foina a vatu e whai loa mo nei taimi, ma le wha alo alo. Whaftai, ia le lei, ma ne vole ava noa whaftai mo le por kalame ta ua, ai, o langa ia o una whanau mai i matua o tule tufunga po e le ia o lona suafa o tule tufunga o le suafa tula falele o le alala whanga o pia ia o le papali i fo i mai faleula ia o e le po Henry Hanken ia o le suafa nana la uruaisi o tamaa o talago e le suafa matai o lo tina o langi mai na papali Michael Scanlon mai faleula ia ai o tinala lo tama ia o le tamaita ia swafa ia o wea ia po fa po tu funga fa vai lona pito tutuila lena ia mal fai ulo mato e wat foi net tuila e la pitanga na wa ia o ta o ia pua ona tasile o fa tu pese sale lo fo ia mato tele iloa e fato ao moa se tala ele au ia ba New Zealand mai le toina ia le te sio fo le sa fai ke o toina ia kilani io ia talanga na o tamata malo faftai o le mai tau atu e fōringa mai o tale ni pese mal tu singo pese mal fatungo pese o pe o le amata mai tua o sa o le ala o fiongan man salo e mane tele na sa noanga tu fue monia e o le sina vai na tau o le nga fulu to ya se si mai le motu nei i tuile manu ona o to mo wai ni fam talanga mo to sa li le loto fo inga fal matu kino le fa tuila ia mo wai fo ima ani si tale winga la vai le tale ni la le ainga va ne fo le fa la fa fo o polan tu sia ia le pese pena fatua pese fo le la usi fio le fa tulangi ia ya le e usuina ko telefoni si ofre pese o lona tambala ia tu funga pali enele o tamale sana fatua na pese ia na pese lua o le momoe manu le fati sa usule mato foi pese ina vai tenia au ia o le tau songa la o tamba o le te pua o le tangata o tele ilo le tangata a swafa ia mai ava tele po wono anken ia o le fai vai fo ni tuila ai o le tangata la lea o le e folo na usule ile alo le ato mai manono ai wala pese ia o te matau lo tau to le manu o le vavea ia male sa o tamilo ia o onga tamilo ia o onga ia peila o na indenda o te fio o mo ia na foi tangata sa tale lo na aso o tangata na la tu futua ni pese mana me ia foi le tu ia pe o te fafta ia le
mo ni la sa ngo yo la ya tata la tele lo lo pitanga balon balon io fascino mang ya what now wa fo to sa ni ya tili ya nei tua ya ona o singa lula ko ina ya mapo ko mo tu pulanga fai mai o se mato fo ya nga vane la fa fo Mahalo fa tai e pe foringa mai o tale ni solo le toto se tu lo al fa fonga le tu e so fua ele tu no mo wola esamo ya na le mili lo pati ya usu lo pese ua mo tu le va ya oka ai tati lo point fatua e le pe vela le pese le e ma faina ta na e sa no la wo fionga ngal man na ile pese le fa tu lang wai foringa mai le pese le wa o pe o se pese tau sala vo le fa si fa sa mo ai ola tonu mafu anga na fatua i tu alo tu al pese le aftai ole pese la vaia o se pese fa no ele specifica ele specifica fo a se pese fa mana tua ile na o to fo yo ole fa tu la ni tonga wa o na tua afa pesa no fole i se tonga a to fo ila a puala sana fa tu pese ya pia ona o la fa ma vaenga ma le fa tu la ni pe ole fa pupuna ole talo pese ia malo le mele ia te falo ngwa tu le alu tanga o la au pese ise o fa pese le a pua ia pe a pese siva foi le ia ele ai o pese fa no fa fonga i upu ia le o fatasimo sao fa kila ia sa le ia o isi pese o te atu i le lipine le ta u yo fatunga le ia ua masoe le toa o vao puni matangi o pese ia na tu sia e pu sina pese lo vao puni matangi ele takel tele ai na eu foi la mato pese lo ta u yo fatunga ale pese le ole mau le maliu tamasese ato au mai lava ia te au i nai New Zealand ele afionga i ale au pepita foi le sa le parlemento o sa boia sola ia o si toi ina lava ane le afionga au pe ola na mea lo fale na watu mai na afiotu mai le si mai temi le universite ma tala no ai ma fa so atu ai fo i lona fia ma lona na ua matai ngā wenga ai sta na te ufatua la le e ukuia e fai potasio le pesele a pua ile maliu o tu malo o le tamasese ile mau ilona mafofau ma le tali o le pese ona fio tolola le fai mai avatu ma lona lipine na pua e alto ine lona si ufonga ia na malingi o lo matana so ina ua o to e falongo i upu na puse lo matua ele i loe mato o le mela na tupu e ato le lean vai aso falongo longo vai ne lo fa o mandao fo le fa o mi le pese ina ye mo se foi upu o foi pulo na rola le pese le na apua foi pulo na no fo mo fa o popo ia ina ia umi ai foi pulo na leta wai New Zealand lo le mingao o tano fo le falongo longo i upu pese le mana ia o le fatunga le tua o kama le kina e polo kina fo grandmother ia mo soi la ngona foi nai lo tale fia ai o fatea am ia foi o mo se avano e au mai ai mo foi so sao e so ni peste kina lo kama ke fa mana ia la na pese fa foi ni se la ngona ole talala na ole pese le na ole maua o le temi na mali ia fatoi o pesele ai le ilo se sio mato le lo foi mato te ba ke la roba na tele si le fia le me ai sa te fatu la le ngango sto ino o ai foi o le pepe io malo ete tu lo la facile ete soi fua e lo soi fua pe ia pu le tina si tu a le ai o te ola mai wa maliu tina si tama o la foi pese na tu si tu a o tu le funga ele o pesele ele o soa e momo e mama lua le fati a sau mana ia o le mai ta silena a o se tama foi la sa malanga Australia le afi se la lima sumal tol o se na wo pele lava o foi o Willy Miller ia Miller io ola wala na la puea ia pela recording na puea foi ia pese ia lua
a pili opo rechla. Foi le ta o le tau tala means too much talk. Ia le i. Ia male fa mole fa alongo mai. Isi au me tangi atu. O pesela nga e luona pu e si utamana recorded Australia. I le vai temina la fin sila lima su malfa. Man tuanga i ten mo moano fa longo. Ola e vai ane a foi la fa. La na ai tama o le matua ai mai fale ula. Taule wai a foi le area la o pule wai foi le wale ni uma o runga le ma fale. Ia nga la fa ke kia tu ale le tio le matua ai. Kia ai ola mai lo male wai ale si foi le Australia. Ai sa wela male pesele na fa sa mo ole. Tala ni too much to. O falongo ku. Ole leo si ukamba. Ya vai bane fa fo. O ai si ukina. Ano ko lo male pe ya papale le tio. Bane la fa. Yo. Ke ni mo. Ele ngalo ya unda me ala ya sta mol matu ai mai. E taule wa le tio ngale di ma wa aso na yo me na fai. Ya le ise yo. Fo le se wa ma ngwa ka imo ka ka ngo seni. Ya ele boni ni wa le si ma ho na pe Australia ma ni si. So. Ya na kala ba yena fa mo na tuele tu pu ya so lai. Tu so le ono se fulu mo tu pu tau sanga tarua. Ta si iva lima fa. Lima fa. Wa le vale. Le o le mai tau atu le mana ia fo lo tala mai ngau tu langa o tu a fo ia mai se o tau songa fo le tale ni pese. O le la te fia feeling ia la o fionga mana. O le a tonu tau sanga na fa vai ai ia le fia trio. Au fia fo ma fu mai le ngole fia trio. Au ai fo o tonu ia te tonu la fo pese le ma fa lo. Ma tau te le feeling mai na me se. Le ma fetai. O le vai termine na vane lo fa. Pa to au fo mai la sa wa o mai si. Na wa wa ti lo kala. Fo la le fa scholarship. Ya no wa o ngale na a mo o to sa matu a o fa te se mi fo yo alo sa mo sa fo la to na ya ya te la sunga ya sina ve sa ya ma wili o fo yo tanu wasa kamba tanu wasa yo you believe ye le o fa sha o ni se fo i lo li o nai ni kala to fo yo vai le ia ma isilava na itamba isaomba ma foi mamilo na itamba umaran matu sen fatasi matu va ai le matu vai temilana na o ina na o maila ka kitara ho ilalia ma imi volia fa ta o ni fa piscoa o foi mai ngala ile ila ngal venga la ile la ngala ile fifi ta o fa ya ngal to sanga mo ai la na mana mi ele na mana miela le pule a ongo pisu po le a bishop la o sile fia tot le pa la ni le a e sele le lo tai na fa lo ngola le sia so tala o tala ki ta le pese la o va se na sa ka pese ia se mo o ese pese mo sa mai na ni sila e fa mai lo le pule a ongo ya wala no pele lo to a veria musicale a ongo fa lo mo se lo la se ka pita ato mo inana no asfuaila una no wa olola le o pesca mo ele a nga to ale si ai la tama tai America pisco sai ele dei o lo si fo ai le lo fo ele pule a nga ia fa pena fo ile a nga ai sana ia fa ile polo kalame fo ile a ia sto na ita o sto na ile ta o le polo kalame tamai a lo tamai fo i man ko ya sona e feita o mai alta fa palami ia ma fai mai pese hoi na e ka mai ate se tamai. Ia ai mana o loa ole o Karen Wist la le shofo tamai tai. O ia lana na tāwesanga mai au fute fai no tāwi pese se lua la mola le polo kalami. E se ia tamai tia ai fai de fifi. O ina lana amata mai aile. Fai mai lola le o fa fonga la ia fui ono foi lea ma la vea. Ia ta la ule el tue pia tola. E mai na to ina ia. A fina na ile le ka kika ala le fa ko se pese ma me ko fa te fa le tele lo fa te mai o e fa ko ina ya o fa pero le fa ko ina o que ya o la me la fa ia me fa o sa wale le que ya ki no fa o fa le ma fa tu la pese
Ola pese mo mua la na le so wia wa o ke lo le faki ho le. Goodbye Joe. Oh, ia. Ia. Ole mafu angala na ole fai al mato fai pese. Ola o fa fonga ho le ia tangata mo tu e pi le mali o ma pese mo pisko. Ole pese fai mo fia tamai. Ela le pusi no fo ia mo le tau fi ai le tu alo. Ai duala le o le fo la le ya so ia ole le oye. Ia foi io ecco alle le ortisco ole ole ma nei io le ti wetal ma na vai te mi fa fo ole a tu ti tala ya toi come lo ya atulonte che se lo fai te auto non fa le ma fo pala singo vai te mi fo na sa mato masani fi fa fi mo mato ma lo to fine e ngoia otilia to fine la na o maliwa fa si le taluna bolon soifu o tilia la mane fu special na o tilia Karen Wiss ya ma e la le ma fu angole ngole 443 au fa ngole 443 ona ma to wana fa ngole ma to tanga ta foi le ma to ila ma o ko fita ma to pese fa se fia a meu a foi komisi fu ne ya Australia ni sila o ile va ya official malo fu ma na mia o fai pese fasi fo le la to fasi sia ngasia ya o nada fai mo ma to la ofisia vai ma dia ma to ke pela va po aga no fai ngolo ya le fia trio ya o le tala anga na ma to sia ma to ma to fai pese le tu sa ma to ile le ya la ma pese sa mo to ma tai piscole o le ba ne ya o la fa le o wa o foi o le singa ne ta o tele na vai tenye e mua o le ni ya ispo ya le la to ngana sa mo le sina me ese lo fi tele to kala mele la ispo me America e o mai wo no to le de la mission haleo malo ya ole amatanga na se matu foi pese le sta mo fi so o la te usanga le fa vai le foi pese la service la uomo se fulu male fa e pole on skulimo ngalo ya al vai te mila mai tau atu i le tele o whātaranonga o mai, a le fo e a whea le fia fila o whionga mana mana o le tele o le sao tamari i o fui ono mana vea i au whai pese ma le ngana tato tunu i saa mua pe a fo i ai fo i le fo e a whea le fia fia. Io e se lo fia nai tamafo le tulo fo la paia mo la sa tamana sa falo tele ina i matou ni o tu e pi ya musu mai ya ole o to ina la na fui ono vai anel i ole tamafo na vili mai a ole fale fa mai e fel to ina e so sonia ni ya o ta na o po se pesa bo ya va tele ai sa no foi malo ia tele ole la mata watu ole ale fa fena tu si ia o pese wa o si fa tu pese o mai atu i pe yo la to ia ia ile taimi fa pito fa fena tu si ngor sau ia na va vena tu si la taimi ole aso fa fena mo le fat ai mese ole o upu vale ole pese le a pero fa tu sa ma pese la ma spisko si tu epi e o sa wala o fero la ma le la falong foi le fengo mo kola pika ia de mal fengo o tiki foi le fa pisco por fa mi o le tal folk style o fa nga vai temina ia no fale le se firma ma kala personale o le kutacho mi gorgo mi o mai o fa per e ni upu a mo alfa e makai ia wa so lo lo fi upu ia so we are fia fa per e o alu no e o ke ila lo ka le si ka au fa lo mo la e o lo kwa ya ka la lo poku la lo ma ko fale so me vale fa lo me ko fa ko la go ma ka fa se mai o te sa ina o lo pe fo le fa kwa fa fo mai ai se ko ma e ho singa le mai ya o le fe o sa o i foi yo tala ba yenda o yo foi fora tangata no como tu fa na so so de mo muala na fa na ila se vai ngar to ina na so so ne atu to e fesui ingol foi upu mani leino le pesiale ai na upu na fa mai so ta ma ko le mani a tu le ku ta ai o no le ia to no
fai ale me o te me fai ya mo wale si yo fa mo wa fu ne la fa si la ta wa ya ya pela ole nganga na sa amata mai ya destination o foi pese da vai te ole va nei yo le si foi por pese na fa pe ese le man nei o se fa ta ulo ai mata ata tu so le mo le tu alfe au ta u le va fa lo i fo le tu tu no le stanga ta era tonu wa malo tu foi manel si o le si la ma fo anga na le no fatua pese le pe no na wa tu no pese le ona vai te milna ole o le fia ia vai ane na fa fonga te wa tu le fa lo na ta kile ta ole go fa lo ai ka te fiu e tu foi le ai fa mali li wa le ta mai kai pa ka wo lo fa mali ai e tu al tina ya se no ma wo mali fa ta ali mai ola ne ke ma wa vai sa wa fa pe ne sidi io te e facilita mai ho le te le fia vai mai la ke tu wa ko le la ko ke nei ki te na vai ki me ka ke ko sa ole mela na solo le fa pe ke le fia e ko nga va pe o na la fa na me foi puna o ke fia e se fa ta wo ai matata ai lo fa o ke ko mi mai ma va le kilo mai ka le tu esa le ya malo tu fantasi la fa tunga tu sia ma se le fia trio fa mata fia la fa di pese la wo fionga man Tala tu fatasi mo se fulu ia ai tu fatasi la ia foi ma e foi sia unha luenga sa fai na New Zealand o le fatuina le o ni pese foi e fa fai mo fie mo tu la ma onga ese a mo tomo la ia tala mo se fulu ma ele tel ni pese pe o so fai pese foi e wa talo ta fa petani o full time si composers si fa fa pese ia te ia e fai al te mi le mo se ava no na e pisinga le mata ta tu ai fu na vai te ia fa pena foi na ni si o le te mai tau atu ese le fia trio ese le ta uio fatunga o le ale se ngo fai pese e lua fa mun astai o vai pese mo na fia trio vai te mi na la fi la wons fu mai alole na o to foi a ni si ia le to foi lo fia trio ai fa o wal ma to ai nga foi le ia la to fa se fianga fai tono ta langa ia i vala via foi na malo ma pe ano fai atu mo meu commission high commission foi na office of commission chili foi o malo se tono o pia ole o fatu ole ngole o la fai pese ole matu ai na ina o foi mai usa o fitu e te fieta o sana taluai la le o mana oloa ole atu fatasi ia fatunga altinalo taba malo taba ia ba mo ole nala o tu fatasi lo nisio matu pese a pese foi manisio pese nis foi tabali ole tu ia tono le matu sintila le ina ia ta mau lo mo fatula fono ina uni pe pese ina nisi é o normal sobre tu la fono o le te vai atu o le ye le pese le ta uio fatunga le manongi ua sa sala tu sia lua fata sanga kalapo o ia le sa fon fata lai le moto sa mo te sang mo vai pesa o le te ua io le na tonua o le wo kasina na wo pele a shok tama ta sikola na tama li io sa mo sa ia ina o fai pese tele ai hula le fionga ya a welu fa enari ma kaloka ta silna swa fa no fa lo ma yo ta o ma tu tama o fe pese ta na fai mo ino le Royal Samoan Serenaders ia mo io le nala ie foi mal pese foi le al to ino o e foi o malifa Samuel o atu le mal io Samuel o atu pele ile lo toi pese la na sa matu suina foi matu la iti na tu fa selo nana mai fo ma fa ta wai lo ma fa ngi ai lo ma fu ai la to ya na pese e maua la o fionga sina tal anga le titi lava o malifa le malu ole tamale ole fionga ya populazione malifa esa tatu ata sefo ina ia o lona faletua la o la loisi o si vanga la ia sa
sa mātou ole. Desi vanga na ole mātou ai ngala tele i tele lata. O mātou whanua nā le lata sa no whai ma tau se foi la so me tuana ia se tama la tikino o maliulo tinale ia po. Ia pe ole o falto esela le si sua falto ina na o foi o malifa. Ole o tangata la se mai ese foi le la na fatu. Ia ole ele matou fe peso ole ala que ole no sa matu sua foi vai terminar ole tira ele lá yo ia sai bel peso na al tangata o mai le foi na baliu ole que fata foi mai New Zealand o Williams na baliu na ia pia ilo na sana al bot coi wa ole o vai se ali ia baliu ole o so ta vale o tubo ala na ir peso al to fa se so far away, lo tuanga ne papele pele. Dio, pasila na pese mana ia na fakulto ino marif. Malo. O afea ia mo fsitingel vanga le ono le tonu le ta uyo fatonga. O le si fonga tama ita ile i tonu o si fonga le otilia. Pele ai. O le leo le nai i sitaimi o le leo o fino otilia. A o le ioe. Kei tonu le tau ia fatunga. Ia tau ia fatunga. O ia le aila, malia le whakawanga, malia hula suatu fue. Leo si uto fina na maliu, ele i a fia el matou, li pine le positile lo na lua a. Ia. O le pese bomboana i o tilia. O lea le fia trio. Le fia trio, O to ia, o eni li pine al fia trio lau fionga, man. Pele. Ia. Ni li pine vo ia taimi al fia trio. Vai ane le au whaafonga ma le lo fisin. O fiwa tu fisili tu e pipe whamole pe mo mai se e kopi o pese na le amatang. Ai whena ua le iloa ma le anga wha le anga ele. Le ea whaate tele vo ia na lo fia ile. Le ofisa whaasala lau tenu. Mai mau te le whaatunga tuai i o e sao le leia. Ma lo whaafutai. Lau fionga mana e se si vai na ta ua fo le mai le na yo tu ai le fatunga pese mai le fifia trio le ta uyo fatunga e te tauna si le fia le tunu ai le o i loa lava le teimini nei pe a fua i ai tanu na amata maltani ni pese le ai tulo. Masalo masalo le nganga monia i e whaafutai a vi ele le a fo i le tua ona ni kalen Pata le loa ta isa e to tele ni solo matua e le ni solo matua ina peo pe no fai atu pe pua ia male fio mo folia ia mo ia tele po wono ia le loa ia u ia matua te ai no ia le o fai le sa li dinga io to songo sio toma e tu ia malo e ni matati a voile na ausia e le fifia trio ma le ta uyo fatunga o e ma le tua nei taimi ai lenga tailea e fia silingi o ani me fa ili no to fa ngai na taimi au le se e mai mo sau fautuanga mo la fatu pese tala vo le tunu o atonu le tawo o le nei fu tale ni mani de o fe no te fa no le ono me alo fale tu o le fa nga le bei o tatu ngana awa ta file ala fu silio na matanu fie tawo i se fo sina ngana la o na solo pana pesi o ana fatunga wa inata fio fiai ia langona o tangata o mai e fu ia tala fasolo pito mena tupu ia mata o mai e fu i mani mea sa fa le tonu soi fuanga leo ngatu pulanga e pila al pesena o le maho fau pesena le a pua le fai tulang e leo tu fisili mai nei tu pulanga le matu aina ia tangata lau tele pena mafui ana fatu pise pena fisili ana na ia wa nga fu wa te lo ai mena fatu tupu ma na fu vai tani wa pu fo io le tangata mai sala usile fil fai consenti o dia la vi ula le comité vi ula ia o te le loa sana avea fo i Australia ia le afo ile comité le vi ula mo sala tu consenti ia ele é um nome se metasina pelo nome talanga le foi ga le matu ai un ua tala nome fisili mai fia tala nome ne fia winga ia fatu io le mena o e sai di ka masau ni por foi o matu e fa como tá aqui tá o na mo wa ia esa o te foi tua
e sa ili ma e sa ili ia tala o mea tupu lea mai teimi o lou aina ma fua le fatungo ia pese ma ia pese a oai fui sa ma fua ai ia mo ia tāua ia tau ia mea ma Maro, alo ki foi lea winga I tupulanga ma se fautuanga I tupulanga sa mo ni vai tau ta shal me tāua lea tula mai lu ma fua mo fala ngolo soa ia o upo pese foi le sa mo e usue na I tupulanga a me sa I la to fana na foi le New Zealand ma fa fo sa mo I le fa le ongo isi upu foi na wa se na la fo a wa vea mo mea wa tau muri ma ko ya ma isi tupulanga lai a pela to sa na fa le ongo upu pese fa to I la sili mo ia la matu pero foi le sili mo ma ya mo mai sili la matu ma le sta o fa le ongo upu a wa va le foi la fa fo e o le na wala to fa ya ba lo la to ai sa I le fa le ongo ai le tatonunga o le isi le vai nga o ta mau o tatonga sa mo o pese pa ma lo fa tai mo le so inga fo le fiafi ma le tanonga le wa mai foi lau fa tuanga mo le au fa tu pese ma lau pese le tato tunu ai lau fionga man mana e se vai nga to toya le va tu ma to fa manu yanga to no foi sistem yo lu ma on tato e tala no le se si foi tamatau talo le nga si fiela tu foi no le mo le avando ta o le fia amaro lu to foi na fa fonga stala mo fa la fa fonga ai msalo o le ise meta si to si fa popo na le nga si firma fa style tu yelo na lo fo na nga le ni foi tale lu fo al bai lo ko ta ta va ai lo stele atu mo la tato lu lo fa fonga bai mi sia tu lu ia Wellington ai le mi sia el malu lu le tau ia o le mato fa ia tu ia o le wa ia mau sa mo malu tau ia istem ia mato ia e wa nga I tau vela a le tau malu lu ia ate nei la fionga man mana mo ia tu alfa tai te le lava mai il tato ofisa nei al pulenga foi ma se le pule ma tato ofenga lo ma se le manu le tu no fa fo mai fa tai mo lo tai mi wa fa no ina o le nganga la vol kala me fa malo mo fa tunga va tu fa malo mo fa tai foi I tua a ma le fionga e tu sai ma tato pesa mo le ai le nga tu pulanga le nei tato pese fi ai ma ta ma wo tato ngana fa manuia le tu fa ma tu te ato no I sa so tato to fe lo mo pelo so fo le wa tu te ma luenga o vala wi le tu le foi tai mi ia va stela tu fu fa ma fa fo ma le po mo la no taua al sina nga ia ai tato pena sa ngoi tato ave mo mo fa stela tu mo so fo mo ia au fa fo nga ni sila a te roa to ia fa pena foi lo sunga o lo ta yu lu le po a lo stela ia mo ia la le fia ia mo fo ia fa so fo mo le time so fo Talla means too much talk. Sa valli means go for a walk. Talla means too much talk. Too much talk. Talla means too much talk. Sa valli means go for a walk. Alofayate oe means I love you. Take it easy, fai le mu. Talla means too much talk. Sa valli means go for a walk. Alofayate oe means I love you. Take it easy, fai le mu. Wafalio, avane le malo. Ele vai solotto, ai tu lo finagalo. Awese malapanga pena tapasania. Alofale ubai fai mamea fai kata. Musue na mkoloma te fiona sauna toma. Te tentalia honga. Alofayate oe means I love you. Take it easy, fai le mu. Talla means too much talk. Sa valli means go for a walk. Alofayate oe means I love you. Take it easy, fai le mu. Wambalio, avane le malo.
fai soloto ai tulo pinangalo awese malapanga pena tapasania malofale kumai fai mamea fai ngata Osue no polo matefia moana sala tonga Katetalia o momonga Tala tala means too much talk Sa vali vali means go for a walk Tala tala means too much talk Too much talk
whawhiwhianga ia ale ta uio whatunga ia e pei ono tō whaafonga iai ia i le toi whasalawina o le polo klamile na o le whaamalo mo whatunga e pei ono taloa i le sunga tufue ia ma le fionga ia ngalu mo le mana Alfred Hanken ia stasi fo tamali i longa le tunu ia i mea nei o whatunga ia po pese fo ia pei ono tō whaafonga iai ia telefo inisi o pese sa ia whatuina ia leo lo o whaawo me pe le taimi ia o lo whaipea ma whaafonga i le tunu ia le masani on tata atu i lungo le tatu tau tua le sifonga le lomoa ia i le aso ma le aso ia e mo i lei ma nei fo ia tu alalo ma whaamanatu ma fo lele ma whaamalosi mai le fionga angan mo le mana ia lo pese o le tunu a whaia te le malama le upu le pese ia po o le whaaleoina o upu ia o pese ia mana ia lau fisili ta ngata mātua ia e te malama i le winga o le upu ia ma le whaaleoina ia wa leu tatu mai ta wina i nisi fo i o whaatunga ia le wa emel teimine ia wa tu loa ngana ua paru whaasa pasu i solo ia upu ia marangangana ia i pese o lo tatu whaanga ina le teimine nei ia e misela fo le talo fo ia i le te le ora pe pese o le atunu o leo o lo i le tale ni pese ia e pangalea ia e tate whaalongolongo wa whaale ma le whaano no le te leo fo i isi e i isi whaatunga fo lele ia matua tale malama i le sa o le pese ia ma le whaale o ina ia e mese fo i upo le pese ia o le melana mana ia le tu alalo ma le fo lele ma le whaamanatu mai le fionga iangan mana ia le pese o le atunu ia sa o le lei ia le whaale o ina ia o le upu o le pese ia e maise foi ia le foi le autu ia ma le anganga o le pese ia wa tasi le vaenga pe ona tau fo proklame tasi le vaenga fa mautu o le tatu ngana o pese ia na e tō tsi le fia ia o le ua tatu nu lava le tula se fulma le tasi o taimi masani foi ni o fa afia fianga se o ififiloi ia le tautua la wala le se fonga lau mua le taimi o le tai au ia e moni atu le tato ofisa autu i le numero 5 se fulma le tasi man Kevin i porirua ia wala foi lau whaafonga malau mai mo mai ia i le tautua o le nei foi tai au toi whaamalo ma toi whaatalo vatu i le pa ia mawurunga le tato atinu ia e maise foi i la tau o lo whianga i pia mga luenga nei taimi ia ma whaalongolongo mai i tonu o whalewhai ngā luenga i le tato wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamau ia e whapea foi ia le mai mwanga lungo tato wala ato le Facebook ma le YouTube ia i tono whalewhai ngā luenga i la tau foi o le whiwa i ta avane le taimi ia o le whaamanatu masani lava ia wa o taimi nei masani le tato proklame o le tulafono ia pangalea ia o whai asipisi o le tato sunga le malo ia sua pia tero sangato ia tono o le vai aso fau ia o le ato e whao atu le tato proklame na lo pisi pia le sunga le malo ia i tiute mga luenga o lo whenga iai ia o le nei taimi ia mana i fo i whaima watu le whaamanatu i runga le awala ia le nga ia fo i ngā luenga ia mai se la fo i la wa ta vale la to ia lo fa ngā luenga i ta vale ia le ngata i vaenga le fo i taxis o upa ia o le au kiliva meli o Koreans ia ma vaenga malava le o loli o pasi ia so se ta vale afi lava o lo e ngalue ai ni nei taimi ia o le tai ao ia fa manatu ma sani lava ia le sao ngale mo e tau na fa mo ia ele to po fa chililo nei foi vayaso pe ona wat foi tatu telefon no atu ile ta na leila ia i taringa malo le tunu New Zealand ia ile ta longo le soka ile fia na nei ia lela amatari ai ia le tamilisanga ia i fo manatu ia le a tumu foi ia vaenga o le afa ia ta longa me se o kilani le la tala ai ta longa le fia na nei le va New Zealand ma le au no way ia o le a pisi fo ia taxi upa ia afi avea ia tangata fo ia mata ia stemi fo ia o vai fo le nei fo vai aso ia kuleninga au Afrika Saute le safai il mato pitonu o porua ia e vole manatu ia le a fatu mulia fo ia ta longa le ole a tali malo i New Zealand ia ma Australia ile tamisanga o le polo langi ia ai ole nei ya ta au fati mutimu la foi le mato pitonu unei ia ole mai tawatu pe foringo le mana ia ma la ia ma matango fiele tau ia i au kilani au Wellington lava ia ele o pa uniti munga lo fa to inga timu foi le pi fa la fienga ta ia le taimi wa to ol mai nai timu nai wanga ia le taimi wa la fie ia suru mai la ia ai o lo solonga manuia pe ia fo fanga o lo fienga ele ta to tinu
Ia, o whaafiafianga so i whiwhiroi nei taimi o le tae ao, tasilale nei pese lea sa mai tawina na saunoi fo i la fionga ya ngal mana o ia sa tusina le pese le nei. Ia le fia tātou fo i le usu. Ia, o lea la usu ina o whai pese lea a le fitu lima. Ia, sau ia. Ia, le nta ua le fionga ya ngal mana. Tasilea pese sa ia tusina. O le sau ia, ta fia. Pesa o el pese lea. Sau ia, sau la ia. Sau ia, sau la ia. Sau la ia, sau. Tau fe ai le tu loa, ai le ange pala ai i le moa. Tama ani le tu whanua ai loi on the fua. Wa pena sa tani, i lona fia poto i le lanolangi. O mai le unga wasunu i le api. Shalalala olia papae, olia mamae, olia papa, olia mamae. Shalalala olia papae, olia mamae, olia papa, olia mamae. Tau fe ai le tu aloa, ai le ange pala ai i le moa. Tama ani le tu whanua ai loi on the fua. Wa pena sa tana, i lona fia poto i le lalolangi. Ao mai le unga wasunu i le api. Shalalala olia papae, olia mamae, olia papa, olia mamae. Shalalala olia papae. Sa le ana whai atu o le pese o le sau ia. Ia le ese le pese lea e tu mai le taimil nei. Ia o le ngone pese lea na tātua nei o le sau ia. Lea sau le pese o le tau fe ai le atu aloa. Ia se i tau whai atu e su le pese na. Ia o na taina atu le i se istaimi. Ia e malo ala mafuta mai. Tātou e vai musika su i whiroi si whonga lau mua. Se i pa i lau fo i le tu lai se fulma le lua. Ia o na watu le whapongo tātou tala fau matala mai Samoa. Ia ma tātou e vai watu e lau fo i. Ia le lau fau malu o le lau mone Wellington. Ia awa fo i whianga i o tō i whiau mga aluenga o le nei aso le astofi. Ia o le aso lua se fulu le masino i ulai whatala watu peti. Malo lau fo i le ngā lulue. Malo fo i le mafuta mai. Ia o le mea ia a whai ngā aluenga ma mai moa mai ma siva mai tātou whawhia whianga. Ia o le matua mana ia. Awa ia o ngā whape o nei te whainga ruenga mana o mia ni whawhia whianga fo i le. Pani whawhia whianga fo i le. E te ia le twa ia tuli taimi o tāle lua. Tāle tolu. Ia whape e leise mea fo i le te whaalango ia e te lua taito o lua i nā ilau ngā ruenga nei whai. Ai whai ana oe. E te whaalonga tua i le a tolo whia. E sawa. Ai e sina vanga fo le te pe o musika. Fo i le te whaalongo ai ma whai au ngā ruenga. Ia ele umia ia ai tars fululua na ta wona mo me musika foi lea ia te fa longo ia ia ma ngalue nga luenga o lo fenga ia ile nei ta o ila mo mafuta mai nei tai mo le tautua le sifonga la mua ia tatou we va eva ma tatou tala noa ia se tala noa mai au tu te fenga luenga foi le fa a fa tangata lo no winga la fa no ele me la tu pul fa ia tala fa tu le sunga antele liva antele malo la antele sole tamalo antele asole matua mtautia ia ai si tatu watu la singa fa fianga le nei ia tamala ia le la tu wata fo ia mana ia watu le ata fo le pese fo le ata al watu pese fo le se ata e wa fia le wali ia mai mo mal temin nei ia pe ata du pese fo ia le siva tu mai tai dai pela pese la ia e te tala i tātou whaafianga le mei taingo le tae au.
Lalo mai. Si varal tene la leta tof pa ua mai le spitola. Oi, sulu. Oi, yes, yo. Sinai pubai malu se inu ane ai sama olenu wale emole wale io tari vui mantere el sival tatu tau pau ni taya va tano vatu il vetua Stacy te onga ya male wale io tari vui so le te ro wale io po fa ngalu nga sole maloa e tamai e whanongolongo tatu li tiote ian mana ba. Se fulma jasi minuto te ene le tu la se fulma jasi fa fianga si filoi le tau tua la wala le tu fonga la mua ya le time yo le tai ao ya I New Zealand nei ya ye malatu o va ngari America le fa solo tu la tu le uli ma le fiafi ya onisi o tu no la langi ya o le la tu wa so lulu nei ya o New Zealand la va ya o le stofi fa fianga ya mo fa fonga mai mo le tatu o tu no nei time yo le tai ao Yo. Fa mama tatu pesi.
sili ai ona, no o mai nei uma, I le nei sākana, e mata utia, o leo ti o te talia.
le siu fonga mali ia o le sunga ia ile o le vesi tu pa mana ia tele si fa fianga nei ia o ni pese fo ia o ni alo fo i pese le tatu tinu mana ia la tu fa tu o ni ngole pese o le pua manongi ia ia tatu sa mo mana na ia tatu pua vel ta o le pua tau sanga o le manongi o le tamale na ia ai malo fo i nei fo ia lo le tinu ia o le mana ia nei fatunga ia lo la tu o la tu ma fa ali la tu talini ai pangalia ia se fa tu pele tala le e ia pese taimi o te tiuti ai ia manisi fo io o so ma tu fa fine pe a ngalu ia tu ma tiuti nisi o taimi i fa fianga e pese mo tu tai na tu e alu wa tu te vai me wa pe Facebook wa o fole wa pe tu Facebook tu lo wa fa fonga me le tu e ma fu mai ona o pese o le poloka o te rei lola iai po le mea o iai se po o i se malama anga o nei arbe pese o le atinu ia i latou fo i feutanga inga ma i latou o lo ave i latou pese ia e whaasara lau o i latou fo i latou company fo i le ave i pese latou te tai nam whaasara lau po i se latou malama anga o le ai poloka e latou na pese ia tahatu ia le tatu le tio ele ngata no tatu le tio ai fo inisi unanga inisi ala leo e poloka pese io o le me voi lea mo le silfia e la upepese so se le tio a fa sala lau a me se fo le unanga ele mo se matu tupe ia uto pese ia mau tai natu ele mo se tupe le tio ai o le vainga fo le tau fo on silfia o le nga o le tio ma wale se fa sala lau e tai tau pese e whaasara lau atua ina ia i loa i to tele ia utau pese ia o po whaatata inga po se pese fau e mwhai ona tātu i wa a tātu i ole tele i o tangata i mata ia ma whaalongolongo ia i pese ai apoloka mai nei la ia pese ai o tele i loa pe whaafea ona whaalongolongo i tangata i utau pese ma utau ole mene a whai ona e tau te deal money company fo ile lo lato fa nga ina auto pese e mana ye pele tu wala lo ye a wole poloka ina fu pese ye tai le tio fa longo il tato si fa ngolo mo wa le ngana o le tio ia e tai pese e lo mai le lo langi ia pese ia auto pese ia tai ina ma fa fianga pese fo ia le tele o pese ia te mi fo ia o pia o tiu te tuai se le pese tele ni poloka mai ia ele poloka la e nisi ia poloka me Facebook e mafua mai ona o le wai o ia ngale vai ngale le Facebook ma le YouTube ia mo o tou ia e company fo le ave i pese a lo pese o tatu wazinu ia ia ona o vai ngule le me tau business ia ele se ma tou ai na o se vai ngule le tu atu fa mna tu atu ia lo pese o tatu wazinu wai si fo ye le fia pe alu atu al pese te awa pese tu loa ele mafu mai la ona ole tatu tua ai mafu mai ona ua poloka ia tatu pese na ia inisi fo ye ana fo le ana pese ia me vo na non fa mala tu atu ni te ua fa longo mai wa lo wala pese po se pese fo volele ia ole mafu anga na ai ole nga ole tatu pese nei le si fonga lau mua ma nisi wala leo e fa ilo ai fo ilo ta le ni mai lo mai tangata ia lau pese sau pese fo le tatu ia wai ia awa ale ai le tio ma vai va pena ia ele lo te le tangata lau pese ale ta uone na ia ole tatu le tio pese ia lo mai oi wai na vesilia oi wai ya ni si foi le e tatu le pese ai ta vai tu medi mai tu se fa mole apo ia ona le pese le ia ole na vai fa pena ai ma lo lava fo i alo le tatu tu le o lo va tu pe la tu fa fianga nei ia le le talia foi male au mai o pese ia va ta na tu tatu ofisa ia wal fa fonga male mai mo mai le tunu ia i le aso mle aso e ala le tau tua si fonga lau mua ia ai tatu fai me fia mana tua fo yo le aso le fata le aso ne fata o mo me o fai nga wo
o isa uo sa ye ise le asola le na mata no atim tofu o isa uo o na ete mana tua ya sola i ona winga ma ya o le asola nei fata wa fainga o ete mana tua foi la uo sa lua fai me fata si ya sola ge po sa uo teine po sa uo tama se ole uo a fai lo a se o ainga ala ete mana tua se uo na lua a fanele a o nga fata si ya sola ya fata uo ma ai le se mela lua misa i fu me ni se me la lua misa i fu mo te mare ai pe tango ta o ila o na fai aso la ia ono le aso ne ia fa ta o mo me o fai nga wo ia le fo na ta me tu fu musu me tu fu e ta o te minima o mal mati o te ta ia in fa matala mai fo ia na wo sa la tu fai wo ia so la ia o te le lo la po wa ta o tina le inga po na wa Luas pun 5 minuto te nei le tu lais pun maltasi le si fonga la mo Wellington ma lo la vale ma futa mai ia ma le fa fonga mai tatu fa fianga se filoi tars fu lua o le fa pongo tala mai sa mo fa pongo tala fo ia le uta pena mai ai le tofina ia ana fa solo ia ma tatu tala mai sa mo tautua ala sunga ia ta se sa lem sam ia ole fa ula mai le tongo ia le tine o Romona o mai o le nei tai au le mafuchanga ia soe lua e soe bala bala ai uina chama ile basa a teilo a ipea i chalo sanga ramona chalo pea ile atua i so semea Ua feio inga mua mua Wa feio e O se te inele aini matua Male atule na ala ua atu E tau i tanga tatonga mababau Ramona O ele pele Ele papea Wa usola e se Sanga chela sa ya New Zealand Tawasi cheche we choni maukilani ai pechai ile chuma ura choi se chasi ole le chai mi o chau chinochu na o le chai le o fachu
Ramona, Pamaoni, Olo Alofa, Seo, Ileoti. Ramona, Pamaoni, Olo Alofa, Seo, Ileoti.
O le whawhianga ma le sunga ia tēnā ritautua, ia ma le pese whanau le uloto, ia le pese na, ia le pese le au pese le tia ma, le ai te whasa watu, tamare ia mai sane i moa, ia pe ona ia i fo le livaenga whawhianga su i filoi, a le si ufonga le lau mua i Wellington, e toi whatalo whatu le teimi, ma lola fo i le mafuta mai, ia i whawhianga su i filoi, le si ufonga le lau mua, ia oa tiute ma whaiva, po na fo e whaisau ngā luenga i tono lau maota ma lau lawa, ia le taimi wa le faina ngā luenga i whafo le tūlanga leo lo i le tau ia tātou Wellington. Ia ai fo ua whaini tātou tāpena fo i tau mawhtanga, ia wa fo ina i tātou matua tausi, i tono a inga, tarila lātou sua le tūla sifunu male lua, ia te tala i fo i nisi o aso, nisi o lātou o aso i le aso, tāla le sifunu lua, ia ona tali leo le sua, ia ai mā lola fo i tāpena pena, mai ea, ia o tau le au kuka, talo whai le au kuka. Aso uma ile malolo fai ole ave whanau ia onga sau whairi puti o le tae ao nei mātua to e ta pena le mea ai o le auli se i tu lou ia to e piki whanau le i tu lai tolu ia ma le au whai ngā luenga ma nawa le taimi le nā ia to e sau to e whairi tau ta pena ia tau maftanga o le afiafi ia e aso to e le malolo e le whaingo fie, io e tātou fo i e whainga luenga. Tau fo i on tātou ilo, e le whaingo fie fo i ngā luenga si vaenga le no whale, io e. Wai whai umai lātou ngā luenga o whi au ma vaenga whapena. Ia o tātou le whainga luenga, ia na o leo ai o ngā luenga, ia mānawa mai, ia tari le sua. Whai li mālo longa, to e ala e le tae ao, usu. Ia e usu fo i si vaenga le e lātou tiu te lawa ia o le, tono whale, a inga. Ia wāre tapena ina o tau mawhitanga tai aua uli le fiafi. Ia ale ainga, ia mō nei mātua lo, mafuta mai le taimi, ai meise nei mātua na malanga mai Samoa, lea o lo o maua le leile mālu lua nea tino, ia manatu lava o lo o mawhanawhana o tau la ei, ia awalo o tau whianga iai, ia i tau mālu lua nea tino ni sila, mō foi o tau le whaasiri ngā mālosi, ina o tau mafuta mai nei o tau walo mawhanau, o lewa tau sanga tau tira o mafuta. Ia, hapeo nei e whaavera le koko lea uli, nei tai ao, tau lei ma le malulu leo ia i tātou ia pea whapea o koko Samoa nai masina whalau ala ia o maupu Palomo ile pese, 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 palomo ile pese. Palomo ile pese, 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 palomo ile pese. Asa mai, shiva mai, palomo ile pese, malu.
Magilo. Ata ata mai, shiva mai, Shiva mai. Mano mai tete, mano emo. Ata ata mai, shiva mai, Shiva mai. Mano mai tete, mano emo. Ata ata mai, shiva mai, Shiva mai. Mano mai tete, mano emo. Ata ata mai, shiva mai. Sola, fale la upola vai, por si le ai le la le se pa le ai ni paipa, le ai ni alata, feo a le cava, e solo tintanga. Sale ai ni toilet paper, ai o mama nai ala, la sulu I o la fau, ma la o fuafua, moli fango, moli apa, moli pang fauna. E tasi le fale o ai fano fanau le lontua. La ititi le tatonge la kwai lau tupe fa mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia la kwai tupe sa mua matonga. E fai ngofie. Check. E tala fea ngai maoi. Also check. A fio ane loa I se la lata ane o le Western Union. Mana tua le o ti o te ta
matalale tunga mau Lauti ute ia longo mai ia usao atua Apai ua o le lango Na taua tuai ua o le alofa Ua o la mona ua tina Tango paatasi pua-puanga Elena o ita uanga sala Be ete sona moe a ele ala Ua le ai se tuina nau Matalale tunga mau Lauti ute ia longo mai Ia usao atuai Apai ua o le lango Na taua tuai ua o le alofa Ua le ai se tuina nau Matalale tunga mau Lauti ute ia longo mai Ia usao atuai Apai ua o le lango Na taua tuai ua o le alofa
Si ufong mari le sunga ani se ko fale moe ma fatua ya Sonia fale moe ina ua toe 12 minuti na tale o le tu la sfu ma lo ia tapena lo ia tau maftanga le to ina ma lo matua lunga le lau na ua uma na tofo e oel na le kuka ia ai ua manongi ma na ia le kuka le ia uri ia wa le ngona vo se fia ai o le nasa e tofo le apa fano ia o kuka lava ia tau na tofo le spuni ia e le se me o ia ilanga e pule le kuka ia e pauli tu taua ina ia matango fie ma na ia tau maftanga tapina ina tau maftanga sto ina masilo matua ia ona ino ile o la fala au ia ai se vatu tatu fa fia fianga nei ia le tapina mai tatu telefon matala mai Samoa mai ni fonga le laumua i Wellington ia le o ana fa solo le o tapina mai ia wa tatu pa upongo tatu telefon o le ni fo ia oli ia mane fisina ia ia po sino paru sami Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fa pito i te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama Se fa ala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami ese papá ole masangi ai usi o kwale masangi se kila vale no lola ole na ona tu fo ya le na ni fa fe aku ile me luau ulo pelu au pipi e pule lava o ina sikaili luau mamo e file mu ko sel si usi unge ke e o feu ele ai o se masa lo salo le palo sa mi lava inga ile kalo o se ki ole me ato wa ka angulo fo I malesa mo Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami what a feel if I tali tali se palu sami sei pa mai le langi fai ka koloko o to e ole atu I lo utama si o watu nuku pele o Samoa wala ko mama ma I utanga kai la au ale au sai sa Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai I le tino mai hey Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami what a feel if I tali tali se palu sami sei pa mai le langi la fai le ka be ai si kalo ka o se kile le sapa mai ngi be o se me ole ko I se o si ma se vai sa ya ma fa ma to le ma sa lo sa e pu sa mi nge o sa lo ai so le lo ma fa o sa ngi ma le me ko si ai ka ko sa via I se palu sami te Tafia ai I se palu sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai I le tino mai hey Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami
E toi whatalo whātua le whapoponga o talafou mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. E to mua atu I talafou, e luas fulu whātau sanga o le ali I talavou na o atu I le fale o lo o whaamai a le whausia ina I le awala I Queen Street I Aukilani ma se whana mai a whaonga ina I le la au malosi e whaao o aile ma liu ma manuanga I nisi o tangata sa iai I le anofoanga I le tae au ana leila. Na tolo po le whainga malanga ale palemia Chris Hipkins na whaamoe moe mo Hamiltone. O le te au le se fulu I le tae au ana leila, na whai ai se whailoa inga ale palemia matusitala I se whaamatalanga a Hipkins. O le luasful tolo minute te ai le fitu I le tae au ana leila, na vilina ai e se tangata leo leo ina uawa aia le na whaa upenga ina I to tonu o le fale. Na ia whaamaunia mai e to o lua tangata ua maali liu I lea whaalavelave, to a ono tangata manunua e au fia ai ma leo leo. Sa ia whaamaunia ua maliu le na whaia ia ngai oinga. Peitai, ina ua whesilingia e tusitala pe na whanaina e leo leo lea li I na whaa upenga ina, na tali mai Hipkins, o se taimi o lea so e maua mai ai se au telinga o tala whaamaunia mai le matanga luenga o leo leo. Na ia whaafetaia le matanga luenga o leo leo ma le ofisa tali atu I whaalavelave whaafua sei, mo le vave tali atu I le vala au, ma le ofo atu o lato soifua e ngā lulu e ai a wale lave a ina o soifua o tangata lautele. O loo whaamoe moe le palemia e malanga I Aukilani e whaatasi atu ma le minista o le matanga luenga o leo leo, ma sasau noa Hipkins, e whaatauno o ina lava le taamilo sanga o le ipo le lalolangi o le soka atamaitai, lea e amatalia I le afia na nei. Na whaalia ele so upo leo leo, sa tau mawhai leo leo e so ala upu le matala noa I le sa whaa upenga ina. Peita ai sa ia le talia ina le fautuanga ma le tuua lalo mai I malo le malo, mana lafi I totonu o le lifi I le fonga whale pito I lunga. E tele malanga pasi no foafi ma waa e uia le CPD, na tau fia mo le puipuinga ma le saunga le mu o tangata lautele. O se taimi o le aso, pei ona whaalia le ali I palemia, o le afofonga ina ai e le sui o le matanga luenga o leo leo, le atoanga ma le aotelinga o lea mata upu. O le onga tutono se te ma le tausanga nei, e mawhai ai ona whaonga e tangata ia e iai telefoni whiawea I o le iPhone, lalo le kamupania le Apple. I se polokalame fo ua whaapolokalamea I lalo le iOS 17 upgrade. E mawhai ai ona toi tusi e le telefoni tusinga na tuu e le tangata I tutono o le telefoni, I tutono o le 05 I le 2 minute. E mawhai ona whaaliliwa I tusinga I le whaaleonga, na whaia whaapitoa lea polokalame mo tangata e ai mana onga whaapitoa. Whaapea tangata e ngase le lumana e ma le mawhai ona tautatala, ma le ai ni leo. Na whaataitai e se tasi o le au whainganuenga le leitio New Zealand, le lo minga mua o le porokalame, e wa ai pe mawhai ona whaia ni tonga fiti e a whai nai porokalame ia e whaonga e whale tupe. E tatala ma whaamaoni ai te unga tupe a tangata po o le phone banking e whaonga ai le leo. Sa whaamaoni ai le na whaia le whaataitainga, na whainga o fia ona tatala e le isi tangata lana te unga tupe. Ona ua mawhai le telefoni ona puelo na leo, e whaatauno na o omile ki I au tawhao lana telefoni, ai matala loa lana internet banking. Na sau noa Peter Griffin, e nafa mamata uputau I te konolosi, e te tawana ngā lulu e wāwala la tare kamupani o le Apple mawhale tupe, ia whesoso aniai, ina ia mauti noa le saunga le mu o le whaonganga o ia polokala me fau. Ua whaamalosia le Apple pa pui ina ia mauti noa ai, e le mawhaiona whaonga whaamatalanga o leo, ma o loo teo ina ia whaamatalanga I lunga o le telefoni, ai le o I lunga o le cloud. Na whaasila mai ele malo I le awauliana nafi, se tula fono fo ua whaataatia mai, e fuafua mo I lātou o loo whaia soli ngā tula fono o le Ram Raids. Po oso whainga e whaonga ai ta avale e talepe manga o iai whale o loa. I talinga whesili matustala na nafi, na ta ua ai ele palemia Chris Hipkins, ua si itia I lunga le numero soli ngā tula fono, e ngāo I ai o loa mai whale o loa, ma o se popolenga tele lea I tangata lautele, whaapea le whainga malo. Na whaamaoni ai Hipkins, o tupulanga talavou matamaitita I se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga, o loo tele I na whaia nei ngai oinga. E le silia ma le se fulu tausanga le whaasalanga mo lea soli ngā tula fono, ma o le ato ilo ele malo le aiainga I lalo le tula fono a le o Rangata Mariki Act. E mawhai ai ona tula I le talavou se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga I luma le whaamasinonga mo tupulanga talavou,
pe a maua o whaatinoina Ram Raids. Na whaamanino e Hipkins, e leo se whainga e whaamoemoe e whaafale pui ai tamaiti. O le tulafono fou e au fia i talavou ua maua whaafia o whaia ia soli ngā tulafono. Ai le au fia i lātou o le taimi mua lea ua mawai o whaia o sofa inga po o Ram Raids. E tele fuafuanga le malo mo le lumanai o le awhiso soani ai i le whaafitauli ua whaatetele i tupulanga talavou. E tusama le toa tolu 5 awhea li I matamaitai fo mai, o lo ofuafua e sa vavali e se mga luenga I le aso iwa ma le aso se fulo au kuso. Mo se solo te e I totonu o le 2 tu la, a o tali ai feutanga inga ma le te whatuora, whaatatau I le saunga le mu o le au whainga luenga. O le itu lai fitu I le taia o le aso iwa au kuso, anga I le tau le fitu I le taia o le aso se fulo au kuso. O lo ofa moe e whai ai solo te e a fo mai I fale mai ma au nanga a le soifua ma loloina. Na whaalia le polesili o le asosio fo mai New Zealand. O aso uma o lo ofea ngai ai fo mai ma whaafita auli o le saunga le mu I fale mai. Peitai, o lo iai le whaanoa noanga, e le olangona e le pūlenga ma le malo o lātou leo, ma lo lātou popolenga. O le mata upu o lo whai ai whiutanga inga, e ese mai lea I le mata upu tau I totongi tutusa, lea e tatalai pālota e sa ili ai whinanga lo fo mai I le aso 24 o Iulai, a e tapunia I le aso 30 o le masina lava le nei. Ua whinawina I le matanga luenga wa onga mata upupo o whawhitau li ua folasia e pulea onga, e winga I le whaamalosia o na awina atu o tamaitia onga ma mea onga I le fale, o na ole to aititi o whaia onga. Peitai, na tali le matanga luenga wa onga, ele o tupu lea tūlanga. Na whinau pulea onga e ui na tutupu ia whaafitau li inisio a onga, ai sa latou tautino mai e se a lava tupu. Mai whaatetele lava I aso e ngase ai whaia onga, ma le mawani whaia onga whesosoani. O se tasio a onga na whaamanino I lungo le litio New Zealand, o le kuata lua o le tausanga nei, na tele ina vilina mātua e vave piki a la tau whanau mai I a onga, aile I o le taimi e tu uai, ona o le lava o whaia onga. I se whaamatalanga mai na matanga luenga wa onga, o lo ofea ngaile atunu uma le toa tele o tangata e malanga I fafo, e sa ili manuia ona o le tetele o totongi o lo ofo mai e isi atunu. Mai le na o ni usila le atunu o lo ofea ngai male whaafita auli o le toa I titi o whaia onga. E 2 miliona tāla le tupe na toe whaupopo I le paketia le malo I le tausanga nei. E fesoso ani ai I le tau whaatosi nei na mai o whaia onga mai I atunu o I fafo. Ua maua isu enga fōu, ele o iai se suinga I tamawhainga atamaiti I a onga tūlanga lua I mata upo le matematika. Peitai, na maua isu enga o lo te lele esenga I le vao tamaiti mai a inga matitiva ma a inga maumea I wasenga valu. O le National Monitoring Study of Student Achievement, na whaatautaia lea suenga I tamaitia o ngai toa whaa whe mai I wasenga whaa ma wasenga valu I le kuata munimuli o le tausanga taluai. Na mawai wha maumaunga ele o iai se esenga I tamawhainga a whanau, pe a whaatusa I suenga na whaia I le lua awhe se fulu valu. Peitai, o tamaiti Maori ma Pasifika I le wasenga valu, ua pito pa ua la tautau mawhainga pe a whaatusa I le lua awhe se fulu valu. O loo maua fo'i whaamaumaunga le esenga o tongi ma taumawhainga a alo mawhana wa onga, puai o la tauitu ainga tangata ma atu nuu e o mai ai. O le vai aso fōolo o whaamoemoe e malanga mai ai le palemio Australia Anthony Albanese, I lana asia singa aloa ia mo le taimi mua I New Zealand. O lana malanga mai I Wellington, o le a whaailonga I nai tausanga whaamanatu e au fia ai le whaase furu tausanga o le malilienga o whe whaatawa inga ma le sootanga vāvā lalata tau I tamau a inga I le vāwa tunu e lua. Na whaailoa e Hipkins, o le aavea le malanga mai a le palemio Australia, e toi mamoli aila na whaafetai mo le whainga fōu na amata whaamamaluina I le masina nei, e whaafaingo fie aina talosanga ma maua sitiseni o tangata New Zealand o lo au mau I Australia. O le awha manatuina fo I e taitai o malo e lua, le tani malo ai o atunu e lua I le taamilosanga o le soka atamaitai, lea e amata lia I le aso. Ua toi ai nei le whaawasea ngā fōu o tusi folau o atunu o le lalolangi, ma ua tula ai mai ai le tusi folau New Zealand I le tūlanga 5, e tutusa ai mai si atunu o e ono. E se lauwaru fitu atunu o ese e mawhai ona malanga ai le tangata e umia ina le tusi folau New Zealand, e au noa ma se visa e mo umia ina.
O le tusfolau Australia ua iai i le tūlanga ono, o le whaatūlanga ngā fau o malo si anga o tusfolau, e tūlanga tutusai maisi atunu ue lua. O le taimi nei o lo numera tasi le atunu o Singapore, i malo si anga o tusfolau, e mawhai ona whaongaina e au noa mani visa i atunu ue se lau i valua. So oai masia mani Italia ma se pania. Ua si itia mawalunga le tau e tutongi po o pili i whanua tanu i le atunu atoa, a o whaangai o iai e pulenga nuu pili mo le tau sanga wha ale tupe fau. E lata i le 10% ua si itia i le tau e te wai le tino maliu i Tasman se tulo. E tusalea ma le lua a fe ono se lau 50 tā la. 20% ua si itia i nele sone, tusa ma le faa a fe 2 tā la. Na whailoa i le whaatunu sili o le asosio fale maliu Gillian Boys. O le si itanga la tamai nei o le tau o le soifuanga, na toi si itia i le tau mo whanua tanu i le atunuu. O lo o iai le fisosoani mai le matanga luenga o le atina enga o anga fiso o tai ma manu ia lau tele mo ainga e maulalo le tamao ainga. E talo sanga ai mo se fisosoani pe a le lava le whaasoa. Pe taina sau no boys, e le fatia e lea fisosoani tupe le tau au whaai mo maliu e o atu lava i le 10 afe tala pe sili atu. Ua tuuina mai se la patainga mai i leo, i whainga tau whaavalea o loo tau lai i tamaitia onga, e le ngā tau ni usila a ole lalolangi a toa. I se reporti mai le ofisa o leo au kilani le asona nafi, e whaapea sa la tau whaia sa ili ilinga i li poti e tolu o se tau whaasese, whaafolinga mai o se taitai mai saina. Sa tere lava ina tau lai i tamaitia onga saina e no nofo i New Zealand, ai sa iai le popolenga e ono whaalau tele atu i sita maiti i le atu nuu. O ia whainga tau whaavalea o lo ofi mai le atu nuu e whaonga ai le api po o le app o le WhatsApp ma le WeChat. O le whawhitau lio lo whiangai nei ma le matanga luenga o leo, o le whainga tau na maua mai o i lātou o whaiane inga yoinga o na o tangata mai whafo atua New Zealand. E silia ma le 5 sela wawhita la ua ngau a tangata e toa lua mai i nei whainga tau whaasese. Talafouia mai lisi ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le aso. Aso tofi manuia lo tātou tunu i se whaopoponga o tātou telefou mai sa mō si mai el whaafonga. Walo ia nei le hawa no na fō sui whai pule o i tūmaloa e tolu, le tūmaloa whale ata whā, si umu, ma le wao fonti. E na ua mai asa sohalau pulenga au na sui whai pule sa no nofo ina fōa, ma le whaamasinonga au le whaawa wina le lantou whinaunga. I le whina wina o le o ia o le lantou wa ia te tau te tonu le pāle mene, e sa o loto ai le lantou filifilinga e sa wawali ese mai se vaenga wha upu whai, e na ia avea masui whai pule tuto tasi. Pei tai o le mai ai o le lantou mata upo, na o lantou wha ai loa wha ala wai tele ai, wa au tasi na ia tau fia loa ma wha ngata le whinaunga, ma wha whai ngō fia le mata upo, ai o le ato e fo i e fsilingi o lantou i tūma lo, e ala le toe whaia lea o lātou whai ngā pālo tala iti. E na o le whai pule le tūmā lo whalea ta whā, le whionga ale vena ale, le ui e whora sia manino, o le vaenga wha upu whai po le pātia le whātua tue le tua sa mō o tasi, le whoi ua tūla i le whoe, o le ata wā mai ai i le whai ngā pālo tala ititi. Au a whionga ia mau umatuu, na o la whai loa e toe whoi lawa e wsiringi o lai tūmā lo, po fea o ielo lātou whina ngalo i le vaenga wha upu whai, e toi fhoi mei tau tuai mō lai tūmā lo, pe tū tō tasi fhoi. Ai i le whaatalanoanga al te tai o le pātia le HRPP, na ia whai loai e lātou te le toi mō mia i lātou umanei tō tolu, o le ua wāla au le fontanga sui uma o le vaenga wha upu whai le HRPP, e a matata penanga le sa i lia leo ni a lātou sui wha atutu, mo ia whainga pālo talai te tolu. Wa whauru whale alo ia se sauninga whaapitoa se tasi walo le atunu. E te tonu o le asosia lo ia Samoa, ia Romero Viane Papali i luas fufitu tau sangol matua le soifua, o se alo e whaasino i le fionga ia lala tolo Rosella Viane Papali,
o le whaamasino o le whaamasinonga whaai tū malo. O le fionga i le whaamasino sili, le fionga sa tiu si Mativa Perese na sau no le whaamanianga, matalia lo ia ulfale o se sui o le asosi lo ia le atunu. I le sau noanga le fionga le whaamasin sili, na ia whaamanatu atua ia Romero, o le laasanga ua ia la asia, o se tūlanga tū matie, o le whaita to o tū la whanu, mai au noma le tua, e le mawhai o nei umalamanuia sau na whaamoe moe. Na ulua i momoli le whaaftaia Romero e lona tina matua, e valus fultausanga o le soifua na malanga mamau mai lava mō lona whaamoe moe, e nā te moli mawina matāpua ia lona tūlai mai, e tautuai mō tangata o lona atunu. O Romero viane papali, na whaau ina mai le Universitea Waikato i New Zealand, wa ia umia le whaelonga le Masters i le tūlanga tau tūla whono, ma ua whaaswafa ina foi o ia le swafa whaanga fua, mai le awhioanga o le ulumuenga tuai. E leo talia ina le whaamasinonga le tālusanga a pili, a le tamaya a fualo Dari Mapu, e tawala atu i lana loia. A ngai whaai unga le whaamasinonga na whaamao nia e na mōlianga, e au fiele umia o fuala au whaasaina o le aisa, o mia o paipa e whaonga ina i lea fo i fuala au whaasaina, o mia la au malosi ma pulfana i le whaatanga ina o na whaau whalma i le antano. Na whaai loa i le tua le whaamsinonga pili, o mauna tu ina mai i le tua leo leo mō le langolango ina o mōlianga, na whina wina i le tua leo leo, wa whaamautu wina ai le whaamao ninga lea o mōlianga i whaasanga i le o lo o mōlia. O a fualo Dari Mapu na tau fia mai leo leo i salatu o sa whainga le tau sanga taruai. Whatasi ma se tamai tai o lea fo i ofisa sa tau fia uma mai leo sa whainga. E lei mawhai o na wha amau nia ni mōlianga al tamai tai ofisa, a na wha au wau mōlianga i whaasanga ia a fualo, a aveai o ia masui komsina o le ofisa o whainga palota. O le tamai tai lo ia mangele leo na sua, o lo tu lai mo le tamaya a fualo Dario Mapo. I le tō se fulma le fitu o lo ia sinia, na tu iei le awa noe seinia i lalo tu unga, o aia inga fau e se fulma le fitu na whātātia mai e le vaianga le pisa si, e re ngata o lātou tutongi ai whapea fōi o lātou overtime. Mai i le tō se fulma le fitu o le ua whaamao nia nei le tō se fulma le whā wa mai a seinia, le talia ina o ia tu unga fau, a o le isi to o tolu e le isaini, e to o tasi o lo malanga ia tunu i fafo, o le isi to o tasi o lo whaatalia le vaenga lo na lua feutuna inga ma le pisa si, ai ua mauti no le isi to o tasi, ua whaama vae. Pe on sila fia e se 10 miliona tā lale na pāsia le talo le tupe, e whaapalase e se mai e le fitu te se ma le 3 miliona tā la, e whaatino ai over teimio i fō mai ma tausi mai pasi, ai leo au fiai fō mai o lo ngā lulu e whakon karate. O tala fōia mō le nei a stofi manuia lo tātou o te noo, whasoi fōia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Ia ai koko e mai loa ia pe vivini mai loa mana tātou toa na ole nei auli. Ina ua 25 minuti o tēnei lei tū la se fulmane lua. Ia na u whafonga le tunu le whaponga lo na tolu ia po le whaponga muli muli o tātou telefau ole nei auli. Ia pe ona tāpena mai ai le tumaita ia ana wha solo ma tātou tala mai sa mo le sunga ia tā se sa lem. Sam toi wha malo toi wha talo wha tunu lei taimi. Ia pe wapea nai te mafuta mai le unanga si fonga le lau mua le ngata le tātou wala leo. O le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo si ufonga lau mua Wellington. Ia mai se fo ilungo tātou upinga te whailangi. Ia po tātou wala ata le Facebook ma le YouTube. Ia o lo o tō mai mua mai ai wha malo atu. Malo fo i wha aftaile mai mo mai. Ia au whianga i fo i o tō i fua fuanga ma ngā luenga. Ia i tono whale whai ngā luenga. Ia po tono fo i o ainga o lo o tō mafuta mai ai. Malo la fo i le mafuta mai tō tele tātou paanga. Ia wala mai au kilani. Ia wha aftai tele lava. Ia le mafuta mai ma whaafonga mai, pe o tina ia e seta, ia ma le whalitua atua taumata, ia o le sunga mo lesi sanga polo tele, whaafetai tele lava, ia le mafuta mai. Ia mo outou umalawa ia o lo outou mai mua mai, le mwhaintou talanoa mai, ia ona ia nisi fo i lolo lai whenga i whiau mga luenga, ia ele mwhain talanoa mai, ia ai o lo mana mia lava i la tau, ia ni musika o lea uli, ia a o whenga i fo i le toa tele, i malo longa matau mawhatanga, i le teimi o le aso, ia ona toi fa o ile foi la tonga luenga ile tula tasi e mo la to lo fa o penga luenga si fonga lo mo nei mana fa fia nga se filoi ia o le tau tua e mo atu ia wa fo i le fa ingo fia ia o nga luenga ma tu te fo i lo fenga ia fo ile nei taimi ia e me se foi la to lo nga ia tu fenga fa tau ma tongi nga pili ia mana tu la ta to ia tongi pili ia pe ia ona fa mana tu atu le telo taimi ia yo i ta tu tongi pili ia ma ia wa lisi mele mafuai ia le fula toi fai atu lisi mele mafuai ona me vesi le fia fil temi mana va mainga luenga o le tonu sa fai na po le pipili i pili e tongi ia ale alu atu tu le pili tongi ia e fa ta wei si vaenga ia le ai o volele o le ale tonu na lu fai na po ia alu e fai e se vanga na we lu atu sui se si fuafuanga o le vaenga te tongi pili pe fai fa ta ia ona e taula ona e vili tanga tala fai nga luenga le sala o tu tala na po ia por tama por tina le ainga fai ia vai o se o to pele ia o pele o lo loto ai vai o le ala ata atil ta to pili le wa le tai ia le la fa tauli si vaenga le ia nga mo tamaiti fa pena e longo ia ele i fai fa tau ma wa saul tanga tala fai nga luenga ile asole nei mana mai e fesili atu po wa tongi uma pili sa fai atu ai fai atu i lau tala ile ai ia ona vevesi lo la ia mtato ole mele o sole Las Vegas fa tai tele lava molesi o ia sao o vaenga America o lau fa solo la to le fiafi ia lo no vingo le la afa le lima ia sa o le sole Las Vegas ma lo lava fa tai tele lava le mafuta mai vevela tele oi sole talo fai ia matou i New Zealand nei o le tau malulu le o i matou ai fa tai tele lava le mafuta mai ia ma manuia fo i ngā luenga mfuafuanga lo whenga i na vaenga le lo langi o lo tau no fo ai ia ma fai ngā luenga i awal tau singa o ainga ia e mo tātou ia lea toi wha otu lo tala au vaenga i tongi piri ia na ai lua tu loi o mana o le ase vaenga fo lele po se wha atau e mana o fai ia vili o le ina po le tama po le tinana fai ngā luenga fai vai dad po vai mam vai o lo fai te o ale la tu tatou pili le se i tongi fa uma verso le ale se fa tau ia vaenga ia o le sau i le pau o le pau fa lo le ta ia vaenga ia sa fa penal me so ta inga ale ainga fo le so ta ile le ai alu ala u ia fa fia poto o ma e fo le tu isi pili fa fa tau ia tau ona longo ia le tinale ai me se la fa pe o tinala la fa nga luenga al tamale alu e tongi pili oi sole ia le na lua sefuluiva minuta te nei le tula sefulu male lua tatou seʻi musika o le auli si foga lau mua i Wellington La
e lue mai ai ko le rasta siki lua pang palua kau fongo aku e mama cheers musika o okay fa lue mai ai so okay so le sambo ngi angala e lue mai fa LA ungai dunga oso lalu ni liu le ku kamakau alu yai au o soka kangal ungai dunga oso lalu ni liu le ku kapali alu ai te ali lue e la sia Tonge la kwai lau tupe fa moboli. Check. Te lele tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia la kwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana i loa i se la latane o le Western Union. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Toi luas futolo minute na tale o le tula tasi tātou wha mawai mo le tautua ti fonga le laumua i lungo o le ala leo le tasi ono tesi ma le tasi wha mo. Ia e wha o pēl tātou au nanga ma le tātou tautua i lungo le Facebook ma le YouTube se pa ia le tula e lua i leo ni nei. Ia e toi wha malo ma toi wha taro whatu. Malo la foi Queenie Vinia. Queenie Via. Ia a fua mai Melbourne, Australia. Ia sa o le vaenga le whatu le tai au la tau o le ua oli mātou New Zealand nei. Ia le foi la o vai atu le wanga i mai foi le vaenga vole le tasi aso fai ngā luenga. I le o tali ia na tasi e tangata tasi aso fai ngā luenga ia ai aru sa olo tole kāta le tina le ainga. Ia māloa sina leo whaftai lava le mafuta mai ia lo te atu mo e masi se o tua ia lo whafonga mai le taimi o le auri mo to umalawa o lo mafuta mai le ngata le ala leo ti fonga le laumua ia fa pe fo itato fa fia fianga i lungo le ala o le tato wala ata o le Facebook mo le YouTube ia le taimi o le auri ia ale la watu nei fa fia fianga nei le o to e lua se fulon minute ia ona ta loa le o le tu la tasi au fa sifu e langa le se unga mua le ku mau kai al kala muri vai ma maoka ko finga o le maoka e selu fa solo yai le fanga ngar kuku o le maoka e ku yai le sala kuku ma le sala koko asulu yai le pangoka wola o le fioanga lea o sa asomua mai ngai lua le kausinga le fikalaiga ku ma lo ko ainga sa ku le fale lua ku la fale ya mango ma fa wangali li o fonga le la kaua u kai le u ma fale kolu kawia inga ye fakaka muni vai mama ko kofinga kawia inga ye fakaka pana lawa mana basuifua kawia inga ye fa popo le vai makafia aya kalele le ku imalie ma vai ko lau
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua.
La ititi le tatonga la fai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union e te mawai rates le leia la fai tupe Samoa matonga. E whai ngofi. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa I se la lata ane o le Western Union. Ja, wat alle wat voor de stunga Lancel April fafte tele lava ia mafuta mai malo fo nga lue tawa ta ife nga lue ngole ia uni tata wa tinu lungo le ala leo le tasi ona tesi ma le tasi famo ia fa pe fo tata ona nga ia I lungo tata wala ta le Facebook mo le tu por si fonga la mo le taimi o le uli so e se fulu ma le 12 minuti na tale o le tasi One leg.
ke paire so ia I te paatolo so ia tao nei si o tanu e te vaile matalasi o te ne o lei a te ioni papalangi e ai pasolo I tama I tai ta alo I le tupe mea masania I e te leto e ai se whae mi se luki palo si lau mea tau sabi au e se panga lea ae se me tika tala paila upe le apai o le apa atufa ai le aloi lo umangas le masani ai atufa sapa apele utao tu au oi se ia o I leoti Aria ore tai ia e talia lo ua sasamai Ina talia lau pule o te whamanu ma whaawhetai o le afo I tua masama masia ulo ta e ata ata o te anganel ti I le langi e le toi e ma o te moe a fiafi awe se panga le alo mai se me tiga tala mai la upe le apai o le afa atufa ai le alo I le umanat le masani mai atufa sapa apele utao tu mau oi sania o leoti La ititi le tatonga e la whai lau tupe wha mamoli. Check. Te lele tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le lei e la whai tupe I Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana I loa I se la lata ane o le Western Union. Malo vaftai, o lea ua toe 5 minute na tale o le tūlai tasi, ia wail manatu, Samoa, le tunu pele, ia meise fo I lātou, meise lava I lātou o lo whaonga mai, whaafonga mai le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamoe pe ona masani ai, o le tūlai tasi, ia e mai ai le tātou tautua. Ia ai whaawa o pēna mātou maaftanga ma le vaenga le ilunga le Facebook, ma le YouTube se ipa ia le lua le staimi o le leia uli. Ia ai mole atu langa o whaaftai tele, ia I lau whaafonga me fo le yaso, le ngata I tono a inga, o maota o tangata mātutua, maota ngā sengase, o tono ngā luenga, tono lau sāsa ki, mai ai lau le tio, mole atu langa o whaaftai tele le tātou maaftanga, le wei mana manuia, malo fo le tāpuai, ia wha malu lua te foi, wa sala foi se ngangana le yaso, o le tautua, ia wha malu lua atu, ia malu ave whale o tau whingalo, se whale tonu, ma se tautua o le tautamari I lau whaafonga mai. Ia manuia lava fuafuanga mga luenga o tutoe le yaso tātou tue whiro I tāo le tūlae fitu le taimi masani. Ia le la tātou pese lea, ia e whaatua whaatua I si vaenga lea o lo o mafuta mai le tātou wala leo. Ia ona soro lea le tua winatou tātou telefon tala mai Samoa. Ia ma mātou mafuta atu e lau fo I mane vaenga le I le I lungo le Facebook ma le YouTube pa le sifonga le lau mua. Ia I le yaso, ia e mo utou ia le tātou wala leo. Mātou te whaatua whawha so I fua. Ia le mamalu le tātou tino.
E toi whatalo whātua le whapoponga o talafou mai le si ufofonga le lau mua mo le neiva e ngā le awauli. E to mua atu I talafou, e luas fulu whātau sanga o le ali I talavou na o atu I le whale o lo o whaamai a le whausiaina I le awala I Queen Street I Aukilani ma se whana, mai a whaonga I nai le la au malosi, e whaao o aile ma liu ma manuanga I nisi o tangata sai ai I le anofuanga I le tae au ana le la. Na tolo po le whainga malanga ale palemia Chris Hipkins na whaamoe moe mo Hamiltone. O le te au le se fulu I le tae au ana leila, na whai ai se whailoa inga ale palemia matusitala. I se whaamatalanga a Hipkins, o le luasful tonu minute te ai le fitu I le tae au ana leila, na vilina ai e se tangata leo leo ina uawa aia le na whaa upengaina I to tonu o le whale. Na ia whaamaonia mai e to o lua tangata ua maali liu I lea whaalawelawe, to a ono tangata manunua e au fia ai ma leo leo. Sa ia whaamaonia ua maliu le na whaia ia ngai oinga. Peitai, ina ua whesilingia e tusitala pe na whanaina e leo leo le ali I na whaa upengaina, na tali mai Hipkins, o se taimi o le aso e maua mai ai se au telinga o tala whaamaonia mai le matanga luenga o leo leo. Na ia whaafetaia le matanga luenga o leo leo ma le ofisa tali atu I whaalawelawe whaafua sei, mo le vave tali atu I le vala au, ma le ofo atu o lato soifua e ngā lulu e ai a wale lawe aina o soifua o tangata lautele. O loo whaamoe moe le palemia e malanga I Aukilani e whaatasi atu ma le minista o le matanga luenga o leo leo. Masasau noa Hipkins, e whaataunu o ina lava le taamilo sanga o le ipo le lalolangi o le soka atamaitai, lea e amatalia I le afia na nei. Na whaalia ele so upo leo leo, sa tau mawhai leo leo e so ala upu le matala noa I le sa whaa upengaina. Peita ai sa ia le talia ina le fautuanga ma le tuua lalo mai I malo le malo, mana lafi I totonu o le lifi I le fonga whale pito I lunga. E tele malanga pasi no foafi ma waa e uia le CPD, na tau fia mo le puipuinga ma le saunga le mu o tangata lautele. O se taimi o le aso, pei ona whaalia le ali I palemia, o le afofonga ina ai e le sui o le matanga luenga o leo leo, le atoanga ma le aotelinga o lea mata upu. O le onga tutono se te ma le tausanga nei, e mawhai ai ona whaonga e tangata ia e iai telefoni whiawea I o le iPhone, lalo le kamupania le Apple. I se polokalame fo ua whaapolokalamea I lalo le iOS 17 upgrade. E mawhai ai ona toi tusi e le telefoni tusinga na tuu e le tangata I tutono o le telefoni, I tutono o le 05 I le 205 minute. E mawhai ona whaaliliwa I tusinga I le whaalionga, na whaia whaapitoa lea polokalame mo tangata e iai mana onga whaapitoa. Whaapea tangata e ngase le lumana e ma le mawhai ona tautatala, ma le ai ni leo. Na whaataitai e se tasi o le au whainga nuenga le leitio New Zealand, le lo minga mua o le porokalame, e wa ai pe mawhai ona whaia ni tonga fiti e a whai nai porokalame ia e whaonga e whale tupe. E tatala ma whaamaoni ai te unga tupe a tangata po o le phone banking e whaonga ai le leo. Sa whaamaoni ai le na whaia le whaataitainga, na whainga o fieo na tatala e le isi tangata lana te unga tupe. Ona ua mawhai le telefoni ona puelo na leo, e whaatolo na o omile ki I au tawhao lana telefoni, ai matala loa lana internet banking. Na sau noa Peter Griffin, e nafa mamata uputau I te konolosi, e te tawana ngā lulue wāwala la tare kamupani o le Apple mawhale tupe, ia whesoso aniai, ina ia mauti noa le saunga le mu o le whaonganga o ia polokalame fou. Ua whaamalosia le Apple pa pui, ina ia mauti noa ai, e le mawhaiona whaonga whaamatalanga o leo, ma olo o te uina ia whaamatalanga I lunga o le telefoni, ai le o I lunga o le cloud. Na whaasilasila mai ele malo I le awauliana nafi, se tula fono fo ua whaataatia mai, e fuafua mo I lātou o loo whaia soli ngā tula fono o le Ram Raids. Po oso whainga e whaonga ai ta avale e talepe ma ngā o iai whale o loa. I talinga whesili matustala na nafi, na ta ua ai ele palemia Chris Hipkins, ua si itia I lunga le numero o soli ngā tula fono, e ngā o iai o loa mai whale o loa, ma o se popole ngā tele lea I tangata lautele, whaapea le whainga mālo. Na whaamaoni ai Hipkins, o tupulanga talavou matamaitita I se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga, o loo tele I na whaia nei ngai o inga. E le silia ma le se fulu tausanga le whaasalanga mo lea soli ngā tula fono, ma o le ato ilo ele mālo le ai inga I lalo le tula fono a le o Rangata Mariki Act. E mawhai ai ona tula I le talavou se fulu lua ma le se fulu tolu tausanga I luma le whaamasinonga mo tupulanga talavou,
pe a maua o whaatinoina Ram Raids. Na whaamanino e Hipkins, e leo se whainga e whaamoemoe e whaafale pui ai tamaiti. O le tulafono fou e au fia i talavou ua maua whaafia o whaia ia soli ngā tulafono. Ai le au fia i lātou o le taimi mua lea ua mawai o whaia o sofa inga po o Ram Raids. E tele fuafuanga le malo mo le lumanai o le awhiso soani ai i le whaafitauli ua whaatetele i tupulanga talavou. E tusama le toa tolu 5 awhea li i matamaitai fō mai, o lo ofuafua e sa vavali e se mga luenga i le aso iwa ma le aso se fulo au kuso. Mo se solo te e i totonu o le 2 tu la, a o tali ai feutanga inga ma le te whatuora, whaatatau i le saunga le mu o le au whainga luenga. O le itu lai fitu i le taia o le aso iwa au kuso, anga i le tau le fitu i le taia o le aso se fulo au kuso, o lo ofa moe e whai ai solo te e a fō mai i whale mai ma au nanga a le soifua maloloina. Na whaalia le polesili o le asosio fō mai New Zealand, o aso uma o lo ofea ngai ai fō mai ma whaafita auli o le saunga le mu i whale mai. Peitai, o lo iai le whaanoa noanga, e le olangona e le pūlenga ma le malo o lātou leo, ma lo lātou popolenga. O le mata upu o lo whai ai whiutanga inga, e ese mai lea i le mata upu tau i totongi tutusa, lea e tatalai pālota e sa ili ai whinanga lo fō mai i le aso 24 o Iulai, a e tapunia i le aso 3 o le masina lava le nei. Ua whinawina i le matanga luenga wa onga mata upu po o whawhitau li ua folasia e pulea onga, e winga i le whaamalosia o na awina atu o tamaitia onga ma mea onga i le fale, o na o le to aititi o whaia onga. Peitai, na tali le matanga luenga wa onga e le o tupu lea tūlanga. Na whinau pulea onga e ui na tutupu ia whaafitau li inisio a onga, ai sa latou tautino mai e se a lava tupu. Mai whaatetere lava i aso e ngase ai whaia onga, ma le mawani whaia onga whesosoani. O se tasio a onga na whaamanino i lungo le litio New Zealand, o le kuata lua o le tausanga nei, na tele ina vilina mātua e vave piki a la tau whanau mai i a onga, aile i o le taimi e tu uai, ona o le lava o whaia onga. I se whaamatalanga mai na matanga luenga wa onga, o lo ofea ngaile atunu umale to atele o tangata e malanga i fafo, e sa ili manuia ona o le tetele o totongi o lo ofo mai e isi atunu. Mai le na o New Zealand le atunu o lo ofea ngai male whaafita auli o le to aititi o whaia onga. E 2.4 miliona tāla le tupena toe whaupopo i le paketi le malo i le tausanga nei. E whesosoani ai i le tau whaatosi nei na mai o whaia onga mai i atunu i fafo. Ua maua isu enga fōu, ele o iai se suinga i tamawhainga atamaiti i a onga tūlanga lua i mata upo le matematika. Peitai, na maua isu enga o lo te lele esenga i le vao tamaiti mai a inga matativa ma a inga maumea i wasenga valu. O le National Monitoring Study of Student Achievement, na whaatautaia lea suenga i tamaitia o ngai toa whaa whe mai i wasenga whaa ma wasenga valu i le kuata munimuli o le tausanga taluai. Na mawai wha maumaunga ele o iai se esenga i tamawhainga a whanau, pe a whaatusa i suenga na whaia i le lua awhe se fulu valu. Peitai, o tamaiti Maori ma Pasifika i le wasenga valu, ua pito pa ua la tautau mawhainga pe a whaatusa i le lua awhe se fulu valu. O loo maua fo i wha maumaunga le esenga o tongi matau mawhainga a lo mawhana wa onga, puai o la tauitu ainga tangata ma atunu e o mai ai. O le vai aso fōolo o wha moe e malanga mai ai le palemia o Australia Anthony Albanese, i lana asia singa aloa ia mo le taimi mua i New Zealand. O lana malanga mai i Wellington, o le a whaailonga i nai tausanga whaamanatu e au fi ai le whase furu tausanga o le malilienga o whe whaatawa inga ma le sootanga vāvā la lata tau i tamau a inga i le vāwa tunu e lua. Na whaailoa e Hipkins, o le aavea le malanga mai a le palemia o Australia, e toi momoli aila na whaafetai mo le whainga fōna a mata whaamamaluina i le masina nei, e whaafaingo fie aina talosanga ma maua sitiseni o tangata New Zealand o lo au mau i Australia. O le awha manatuina fo i e taitai o malo e lua, le tani malo ai o atunu e lua i le taamilosanga o le soka atamaitai, lea e amatalia i le aso. Ua toi ai nei le whaawasenga ngā fōu o tusi folau o atunu o le lalolangi, ma ua tula ai mai ai le tusi folau New Zealand i le tūlanga 5, e tutusa ai mai si atunu e ono. E se lauwaru fitu atunu o ese e mawhai ona malanga ai le tangata e umi aina le tusi folau New Zealand e au noa ma se visa e mo umi aina.
O le tusfolau Australia ua iai i le tūlanga ono, o le whaatūlanga ngā fau o malo si anga o tusfolau, e tūlanga tutusai maisi atunu ue lua. O le taimi nei o lo numera tasi le atunu o Singapore, i malo si anga o tusfolau, e mawhai ona whaongaina e au noa mani visa i atunu ue se lau i valua. So oai masia mani Italia ma se pania. Ua si itia mawalunga le tau e tutongi po o pili i whanua tanu i le atunu atoa, a o whaangai o iai e pulenga nuu pili mo le tau sanga wha ale tupe fau. E lata i le 18% ua si itia i le tau e te wai le tino maliu i Tasman se tulo. E tusalea ma le lua fe ono se lau 50 tā la. 20% ua si itia i nele sone, tusa ma le faa fe lua se lau 23 tā la. Na whaailoa i le whaatunu sili o le asosio fale maliu Gillian Boys. O le si itanga la tamai nei o le tau o le soifuanga, na toi si itia i le tau mo whanua tanu i le atunuu. O lo o iai le fisosoani mai le matanga luenga o le atina enga o anga fiso o tai ma manui a lautele mo a inga e maulalo le tamao a inga. E talo sanga ai mo se fisosoani pe a le lava le whaasoa. Pe ta aina sau no boys, e le nga fatia e lea fisosoani tupe le tau au whaai mo maliu e o atu lava i le se fulu wafe tala pe sili atu. Ua tuuina mai se la pata inga mai i leo leo, i whainga tau whaavalea o loo tau lai i tamaitia onga, e le ngā tau ni usila a ole lalolangi a toa. I se reporti mai le ofiso leo leo au kilani le asona nafi, e whaapea sa la tau whaia sa ili ilinga i li poti e tolu o se tau whaasese, whaafolinga mai o se taitai mai saina. Sa tere lava ina tau lai i tamaitia onga saina ino nofo i New Zealand, ai sa iai le popolenga e ono whaalau tele atu i sita maiti i le atu nuu. O ia whainga tau whaavalea o lo ofi mai le atu nuu e whaonga ai le api po o le app o le WhatsApp ma le WeChat. O le whawhitau leo lo whiangai nei ma le matanga luenga o leo leo, o le whainga tau na maua mai o i lātou o whaianinga i oinga o na o tangata mai whafo ato New Zealand. E silia ma le 5 se la wawhita la ua ngau a tangata e toa lua mai i nei whainga tau whaasese. Talafouia mai le siufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le aso. Aso tofi manuia lo tātou tunu i se whaopoponga o tātou telefou mai sa mō si mai el whaafonga. Walo ia nei le hawa no na fō sui whai pule o i tūmaloa e tolu. Le tūmaloa whale ata whā, si umu, ma le wao fonti. E na ua mai asa soalau pulenga au na sui whai pule sa no nofo ina fōa. Ma le whaamasinonga au le whaawa wina le lātou whinaunga. I le whina wina o le oia o le lātou a ia te tau te tonu le pāle mene. E sa o loto ai la lātou filifilinga e sa wawali ese mai se vaenga wha o pufai. E na ia avea masui whai pule tuto tasi. Pei tai o le mai ai o le lātou mata opo, na o lātou wha ai loa wha ala wai tele ai. Wa au tasi na ia tā o fia loa ma wha ngata le whinaunga, ma wha whai ngō fia le mata opo. Ai o le ato e fo e fsilingi o lātou i tūma lo. E ala le toe whaia lea o lātou whai ngā pāno tala iti. E na o le whai pule le tūma lo whale ata whā, le whionga ale vena ale. Le ui e fōra sia manino, o le vaenga wha upu whai po le pātia le whātua tue le tua sa mō o tasi, le fōi ua tūla i le fōe, o le ata wā mai ai i le whai ngā pāno tala i titi. Au a whionga ia mau umatuu, na o la whai loa e toe fōi lava e fsiringi o lai tūma lo, po fea o ielo lātou whina ngalo i le vaenga wha upu whai, e toi fōi mei tau tuai mō lai tūma lo, pe tū tō tasi fōi. Ai i le whaatalanoanga al te tai al pātia le HRPP, na ia whai loai e lātou te le toi mō mia i lātou umanei tō tonu, o le ua wāla au le fontanga sui uma o le vaenga wha upu whai le HRPP, e a matata penanga le sa i lia leo ni a lātou sui whaatatu, mo ia whai ngā pālo talai te tonu. Wa whauru whale alo ia se sauninga whaapitoa se tasi walo le atunu. E te tonu o le asosia lo ia Samoa, ia Romero Viane Papali i luas fufitu tau sangol matuol soifua, o se alo e whaasino i le whionga ia lala toro Rosella Viane Papali,
o le whaamasino o le whaamasinonga wha i tū malo. O le fionga i le whaamasino sili, le fionga sa tiu si Mativa Perese na sau no le whaamanianga, matalia lo ia ulfale o se sui o le asosi lo ia le atunu. I le sau noanga le fionga le whaamasin sili, na ia whaamanatu atua ia Romero, o le laasanga ua ia la asia, o se tūlanga tū matie, o le whaita to o tū la whanu, mai a au noma le tua, e le mawhai o nei umalamanuia sau na whaamoe moe. Na ulua i momoli le whaaftaia Romero e lona tina matua, e valus fultausanga o le soifua na malanga mamau mai lava mō lona whaamoe moe, e nā te moli mawina matāpua ia lona tūlai mai, e tautuai mō tangata o lona atunu. O Romero viane papali, na whaau ina mai le Universitea Waikato i New Zealand, wa ia umia le whaelonga le Masters i le tūlanga tau tūla a whono, ma ua whaaswafa ina foi o ia le swafa whaanga fua, mai le awhioanga o le ulumuenga tuai. E leo talia ina le whaamasinonga le tālusanga a pili, a le tamaya a fualo Dari Mapu, e tawala atu ilana loia. A ngai whai unga le whaamasinonga na whaamao nia e na mōlianga, e au fiele umia o fuala au whaasaina o le aisa, o mia o paipa e whaonga ina i lea fo i fuala au whaasaina, o mia la au malosi ma pulwhana i le whaatanga ina o na whaau whalmai le antano. Na whai loa le tua le whaamsinonga pili, o mauna tu ina mai le tua leo leo mō le langolango ina o mōlianga, na whina wina i le tua leo leo, wa wha mautu wina ai le wha mao ninga lea o mōlianga i whaasanga i le o lo o mōlia. O a fualo Dari Mapu na tau fia mai leo leo i salatu o sa whainga le tau sanga taruai, whatasi ma se tamai tai o lea fo i ofisa sa tau fia uma mai leo sa whainga. E lei mawhai o na wha mao nia ni mōlianga al tamai tai ofisa, a na wha au wau mōlianga i whaasanga ia a fualo, au aveai o ia masui komsina o le ofisa o whainga pa lota. O le tamaita ilo ia mangele leo ne sua, o lo tu lai mo le tamaya a fualo Dario Mapo. I le toa se fulma le fitu o lo ia sinia, na tu iei le ava noe seinia i lalo tu unga, o aia inga fau e se fulma le fitu na whaatatia mai e le vaianga le pisa si, e re ngato o lato tutongi ai whapea fo i o lato overtime. Mai i le toa se fulma le fitu o le ua whaamao nia nei le toa se fulma le wha wa mai a seinia, le talia ina o ia tu unga fau, a o le isi to tolu e le isaini, e to tasi o lo malanga ia tunu i fafo, o le isi to tasi o lo whaatalia le vaenga lo na lua feutanga inga ma le pisa si, ai wa mauti no le isi to tasi, wa whaama vae. Pe on sila fia e se fulu miliona ta lale na pasi el talo le tupe, e whaapalase e se mai le fitu te se male tolu miliona ta la, e whaatino ai over teimio i fo mai ma tausi mai pasi, ai leo au fia ai fo mai o lo ngā lulu e whakon karate. O tala fo uia mōle nei a stofi manuia lo tātou o tino whasoi foia. Tell
moni le le sunga ta ilongo pule ia e pala le maa e le pala le tala ia o tātou silafia umulawa silafia mufu i tātou umale na muanga ngana le atunu ia e pala le maa e le pala le tala ia le na ia whapea fo i ona e olo e a fia i le vaenga lea ia ona e te va ai ama e whaalongo longo na e whai isi au tala ia o le papole fo iai Wai papa e alo lua ngase ia famai fo ia il fafafine e alo lua ngase ia awal pole wai te anolo ia tupu e lo malo wita ia ma vevesi e lo ai a fale ano ia pule se pule ala tu le fainga oi ave lunga ave la lo ave au tafa ave lispito e awai te pole e tamana ia fai ia te vai atu auto tolo mai me sina o se fulta la na le sei pena e fa pena fingo le lua se fulu minuto te nei le tula tasi le tau tua se fonga le mua i le vaenga o le oli i lunga o le Facebook ma le YouTube po se fonga le mua ia le toi fa salawina muli na ta tu telefone ma tala mai sa mo le nei fo yaso toi mo fa ponga le tai masani le tu la valu le tai au ia i le tatu tua le ngata o tala mai sa mo ia fa pe fo ia telefou mai le si fonga le lau mua i Wellington ia tātou mafuta la ia nei teimi o lea uli ia whapeo na te mafuta mai tono whare ngā luenga o tono lau ta avale o tono lau maota o lau lawa ia o senofuanga lo e mai moma iai ia whatalo whatu ma le nganga whaaloalo lunga le Facebook ma le YouTube le si fonga le lau mua ia mo e pere fia le nei aso ia ele se tala e whaofingo fia i o tō whingalo ia malangona fu o tātou e tinu i New Zealand ia o le tāpena tātou e tarimalo le amatana nei tālonga ia o se tala fu le whaanonoa ia pe ona mai tātou telefou le nei au le ana whaasolo ia ua tolu so i fua mau ia il whaavlavle tupu i au kilani le taia ona le la ia pe o le li le sa whaatupu ina le whaavlave pe e tolu i ai e o maari liu atalo whae ia ina i nei tangata whai ngā ruenga e toa lua ta lo fai le lope ye ni la ainga ni la whanau ia ale ua mau whaafua se i lava so i fua ia ona o tūlanga whaapea i ringa o le se vau ngā luenga le mafua i ni vaenga whaapea ia le o mai lo i pole ale sao ma le mafua anga o le whalavilave ia o le talafo i lele ia aina usu nei nei tangata e to olua ua maari liu ia e whai ngā luenga ma le po ani fuafuanga whaatatia ainga nei o la ainga i le whaingoa le vai aso ia po la fuafua i o mata na nei ta longa i e mata i au kilani le vao o Norway ma New Zealand ia ale ua atu ma i maua iso i fua i ngā luenga e pei ona a mai fu i tātou telefou ia o le tūfu i le manea fu i e whaamanatu pe tātou tau tiri i loa lava le mea te tupu i tono ngā luenga ia iai lava lātou o loo faufau i faufaunga le faufaunga le anga ia e maua iso i fua ia peila ona i whaavlave le tāo na leila ia i au kilani ia tālofa ia ave pea le wha mawhanawhananga ia iai le mawhanawhana o le lii ia i ainga fo i wa afia fo ia ona o le whaafua se i o nei tala ia e maua mai ngā luenga ia ona o le tūlanga pei ona i le whaavlave i au kilani ia ai tātou lava ia tātou tautua nāle tātou saunga le mū mua pele tātou saunga le mū io a fo ini vaha i tono ngā luenga i mana ia le whaalelei malo uso a whai ngā luenga ia e iwe fo i ia wae a whaalelei lau whai ngā luenga ma whialo whani lau whai ngā luenga ia o se ngā luenga fia ma se ngā luenga fo lele e whaamanu e ina ai a pea e fulele se ai lo fai ngā ruenga ia paula ia o mea tūla i mai ia ele o mai lo i pula le tala ato le mafua anga o le whaavlave ia e talo fai e ua mausa i fua ia ina e pea whaapea fo i ini whanau ma ainga ia talo fai le o se tala e whaofi ngofie o la tō fina ngalo ia le tu ua e ainga e nei tangata to o lua o le asona li lai o i ngā ruenga ia le maua mai le tala ia ua mau so i fua ona o whaavlave whape nei ia o le tāua fo i lea le vaenga fo i lele pei ona tātou e mo ia tātou talasua i tātou pokalamera atal tae au le tero taimi vaenga fo lele o
ole ta ua ia mele ole whaatofa. O te reilo ia te oile te mai moa mai, whaafonga mai, pe te maasari mele ole whaatofa i so se teimi ai ue se isi olo wainga, si au whanau, ia oinga ia onga, wa o matonu e iri si a inga na ole mana ia, o winga ole a inga. E o alta mai titi alu ati mai le afi o lisi a inga na whaasanga mai lisi pitu. E whaatofa te whaalongo i pia whaatofa le inga na e whaatofa uma. E whaatofa uma le unga li ma lato malana whanau. Ia e o fai pia atuli le tamai titi alu e whaatau mai se suka po se ili isi whale oloa. Ia ai le mamau. Ia te whaalongo tu le inga na to whaatama, whaatina. Ia whaatofa atuli tina. Ia o le minga whalele o le. Ia o mea tutupu voilele. Ia lele ia le tupu ane, ala umana e whaatofa. Whaatoa i foi, e pe e longo maari. Ia ma foi lele maari e whalongo longo, ma pe a whalongo, wa e whalongo longo ne le a inga le o si matunu. Ia, tatono le, ma futa mai nisi o le matunu, e loa le lesi a inga le, o le maa nei e o le nala ngona. Le whaatofa foi lele. Ia o alu, tanga whata ita, tanga o lai whata ita. Alu lo to lua le whaatau le terry le tau street whaatofa iei. Io se whataitai le whaatofa iei. Ia whapela walu ta wale le whaatau mai susu. Whamau, ia na whaatofa whapena iei. Whaatofa whapena iei. E te le iloa me tupu, le le ale tupu ane. Ia tau te, e whele tau te manatua tātou ia, tātou langona e le tauna tupu. Ai le loa me tupu lunga la wala ma ia wa le ala le tupu ane lo fa pe sole na ma fa to fa le ia ma si uto lua ai alu le fa tau ai ala ma fa to fa muli la le no fa ia le wa fa to foi ia tango la fa ta il fa to fa na ia na tali tonu la ia pe alu foi si o la fa na we alu fa tau i fa le loa si fa to fa ia fa to fa ia io ia pe o ma tu fue le o fue la es e fa foto fue ia te le taimi al tu fue mai ia fa mai puti o te fa to fa foi ia sa u le ja tu fue mai puti ia va il mane mai le lo pe te walu atu fue le sulu o il mele fa li puti fa to foi ele ta una tupu ai fue le tawa na fa ma sani fa to fa ia ole o toi luas fulona minuta na tale ole tu lai lua ia tatou mafuta pe le tautua di fonga le laumua ia mo le nei fo ia uli ia wa fo i fa fianga a fianga i fo i to tele ia inga luenga ma tiu le nei fo taimi ole aso Shake my love she vai fai le shake Kanga ol kapi se fast nei Eka dum dum ia eka dum dum de eka lalfa everywhere Shake my love she vai fai le shake Kanga ol kapi se fast nei Eka dum dum ia eka dum dum de eka lalfa everywhere Dum dum ia eka dum dum de
Ti ai lango na onge ai o umanatu ilo ualo fana o faaliat tau leo Sofia lo una umalo utau mafai maunga e mafuli mai se itanumi ai nei fai ngatawa o ai o leo langa nei lango nei lo uvai vai sawia o esungata umai po o ita ea o le fa apo mai sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufato si alla e sawia o le a ta fa amava e awane ingalo lo walo fale sa fai ma o solo vai la foa inile anga sai ane ise ma a ma fa ama no toi foa neile mo ana luma avenile lei fa ata fea o ni o umasei Imauna e mafuli mai se itanumi ai nei fai na tawa o ai o leo langa nei lango nei lo vai vai sawia o esungata umai po o ita ea o le fa apo ngai sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Imauna e mafuli mai se itanumi ai nei fai na tawa o ai o leo langa nei lango nei lo vai vai sawia o esungata umai po o ita ea o le fa apo ngai sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu sawia o inalo se ito e tau fono fono lo ufatu Cosa si mescasi? A coelele. Ele pule o ko pule au. Fuan kokongi au, ele fuanga ya ko. Ya. Marie or kamao o sawe. Ka waku yake o le make. Leokele o algo Marie or kamao le o sawe. Ta watu yake o le make fewa I moro wa fingi. O lo kama ke lu ko se lo e masioke. Marie or kama. Wale manga ma fewa ima.
Le peka. Ai. Ole akali o au e. Le ai le ngolo fa matalanga wole vana ma feo ai. Ngo fai ala ia fai mai o ska ka fai ka. O ai le kenga ngai ke lo feo. Le peka. Ole peka. Oi caro fai ali ale peka. Venga lo masanga ma le peka. Ya? Venga lo masanga ma le peka. Ma Afrika Police Station. Police Station? La station. E che fai una station. E che fai una e che lo fai una vacanza ma le peka le station. Io e piole. Oi lo suafa. Oi lo suafa. Oh, pelapo. Oh. Pelapo. Oi. O va bene che le fa bene. Io vou so mai. Io vou uia wala mana ya. Io okay lo. Ole uia lo. La mama sa di fai peso ka kulo. Au fai peso ka kulo. Io ai. La lo peso mo o ai che ma le pe. Ya. Caro vai essa fa fogo fo. E Maria lo fingalo le wo uia wala fa kelsiano. Fa kelsiano? Ka wa ku ya ke o ka mama. Oi le peka le ke alia. E kolmo na ko le peka. O le peka makua o lo ko lua. A o le peka no lua. E a onga ka ile universite. A o le si le peka. O le kau ya le peka. Oi mana malama ila ufa makalanga le paya. E kolu au le peka. E Maria o ka mau. Ele wa se malie. Ele wa se malie. Pero mako, wai vai ai sa fa fo maka. E Maria o le peka nga mafio e mai o mau. Ele si le peka de ko le refalo el pulmo. Se Maria o ka mau. O uia wala mal. Io lo che non mal, ma adenga e fai le a mio pensare me le. Oi le peka de che. Le peka lo galua. Ya la wala aula ya le peka. Ya. Le peka. Wow. Aku lo fale ko. Pero so ka fasio lo pa. Mango fe ko le ya ke o. Yo ke le fe la ka ne wa do. Ya lenga. Ai. Fa mai ko le peka. Ya o la ngolo o lo kinga. O le peka fo. Yo peka ka se ma ko pe fanga. Ai ba le ba ke la ko inga. Ya na ngolo ka mai fai pe. Ke lo ku mai lu ma ngo fo fa ku se yo sai mai ko. Ke wa na se oi wa do. Na kele ka sa wa do. Wa ko la ke. O ke le fongi na ko ya ke. Le mo vidi mai. I know. That's my number. Yeah, please, honey. I call you. What's your answer? Okay, es que con me la quiero que pero can. Ta ko yo la ko nga ka sa. Sa do fa so sang ye. Abri yo ko ingo. Ma lo le wa sa de peka. Ya, pero wa. Le wa sa. Pero ngako. So mai. Wo fa no ko ka kinga ro mga vaya ki. Ale wa makal ngo malo walo fa. Oro walo le. Ai avai ngaro kala ngo malo wa singa ole peka. Ya. Ya ole ale ko ngoro. Le peka lo ngalo. Ole peka wa mai. Ke mga fa pa iya ma. Ha? Fa pa iya ma wa. Ya. Ke mga fa pa iya ma wa ma. Fa pa iya o. Ele se ve al pawal me or sa fa faukan ni po. Yo sekarang kali malam-malam mau ka korpus pa iya. Ah? Pali iyo. O kaya mo fa ko korpus pa iyo. Lo ko mo fa. Yo. Yo mali ur kama. Ola ke mga ayo el badi. Ele pe kama ko el ko vai. Olo ko vai ko. Ole pe ka lo ngako. Lo ngako ola susu ya le. Maria iya. Que mga ya ba
kule peka lai kiki po le peka longa lua. Longa lua. Longa lua. Ia. Ole alua vai poi po male peka sau isi usul ke cholo vai poi po. E ke alofa o elo angalo mo. Ia, o kele ulo tama. O foi nei o come. Ia le. Ia suma ia lau sunga al fa fenga ngi. Ia. Walua vai poi. De le la fa nei. O la fa. Ia. O Cecilia vai fa awe mua. Ia le. O lo ngo come. Ia. E ke alofa ia come. O ke alofa ya come le angol fai au fai pipong. O ke alofa ya come le angol fai au fai pipong. Oi e ke lua le ngofo mo come. Ma ke ngofo ma le peka longa lua. O le peka ke lua fai poi po. Le peka wow. Wa e mai. Yo le peka longa lua fa mo. O le peka longa lua ke lua ngofo. E ke ro fala ya le peka mo mua. Ya le peka mo mua. O ke alofa ya ile ngol kinga o le peka le na manof. O ele kama le peka. Come. O come o le fai feao. E veo che va a quelle sa fa un bagno. Io Mariela. It's only little to say
pelengako. O pelengako. Pelengako e ke alofa. Ia. E ke alofa ia le peka. O ke alofa ia le peka le anga lela manofu. Ua mai le peka. Ia. Ua mai le peka. O lai fale mai ki ngau le peka. Le peka longa lua le ke agai. Be ai le la mafa poi. Ia. O le mama le. Ambai lo lima. Le peka. Le mama wa papa yaina. Ole mama ole au. A fai ole a topu se mai ya le peka. Ye popo lungo nga au. Ai tango e mai le mama ya le peka. Le peka. Yo le mama le mo. Papa yen ta ma tanga le afia. I love you le peka. I love you too, Ori. Pelengako. Peka. Magwamang liang alawan. Wa kung limesa wal sabini. Wa kawasa lo fa. Lewa keman fai se au kan wala ba. Ai ole au sur pesor ka fai ponga. Ia o wa fe lo fa no folele awale fe mesa eto amalele O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le whawhonga mai pēr le tautua le si whonga le laumua i lungo tātou ala ata o le Facebook ma le YouTube o le si whonga le laumua le ni teimi o lea uli i na ua tasa le minute o te ainei, lewa 2 minute o te ainei le tūlai lua. Ia toi mori atu le wha mahalo ma le wha talo whatu, ia wha te tfo i lau mafuta mai, mai mo mai lungo tātou ala ata. Ia le ni teimi o tātou tautua, wha fia fianga su i filoi. Ia mori atu e ala le tautua,
ia mai le tātou ofisa whaasalau 5 tasi man Kevin i Porirua tālo le tonu, ia ona tātou whaamawai loa lea mō le nei aso, ia ieri manatu, ia o loo so longa manuia, ia fuafuanga mga luenga, ia ale tātou atinu o le nei aso tofi, aso lua se fulu le masino iulai, lua fe lua se fulu ma le tolu, toi whaamalo atu, malo foi ia le tāpuai, ia mai se foi ia ila tau sa ngā lulue mai le aso le tai ona le ila, se ia pa ia man le taimi, ia o le ua toe tasi le tu la, ona manava foi leo le vahenga le na, ia o si vahenga foi leo le ata pena ua foi ia le tiute, ia ma le sifi po, le amata le tolu, ia e tali tonu ua lava se malo longa, ia mai le aso atoa, ta pena i foi la ia ua alawanga ia tu, ia ia unga luenga le fia na nei, ia o le tātou sao ngale mula foi, ia le mwhai ona tu ua le tau longolongo, ma le tu alalo, ma wha amana tu atu, i wha mua pēa le sao ngale mu, ele ngata le feo inga i lungo le awala, ia mai se foi, ma taala foi taimi o ngā luenga, ia ma masini o lo whaanga e tātou wa foi ngā luenga, ia wai aia nisi tātou, ia masini foi ia o atu loa ngā lulue ai, ia e tatonu, ia ua lava tā pena, ia ua foi ia ngā luenga, o le awhenga iai le awhiawhia na nei. Ia, staim fo ia, anga ia tufo ia le toatele, piki ia nei whanau a onga le nei taimi, ia i le tūlai tolu. Ia mese le taimi o le a manawa i fo inga luenga, ia le tātou atunu me la tau sa olo whai ngā luenga pēa le nei taimi, le tau tuan le se whonga lau mua, tātou whaawhiawhianga sa uwhiwhiloi, ia mafuta mai pēa, o te whawhianu le whale si tātou tā api whaatasi le tolu. La susu ia atu lau fo i whaawhiawhianga, ia o nisi fo i o whale itu ma tara maalie, sunga ia petelo ma sunga ia sumeo talo whae, ia u whailangi fo launga, ai mana tua pēa, ia nei fo i lea fo i tamali o lea tunu, ia i whaawhiawhianga o whale itu, ia ma tara maalie, ia e sui ai fo le whaafonga, ia mare mai mō le tātou tunu, a o whianga i fo i au mga ruenga o le nei fo i aso, ia mare nei fo i a uli, si whonga lau mua le astofi, ia i le nei taimi, ia o leo le a wha watu nei whaawhiawhianga nei, ia ma tātou mafuta atu e lau fo i lungo o le tātou tautua, ia mana tua, o le astona i nei leo le a ta aloai, ia le tātou au, le manu Samoa, ma le au ai fo i le a ka Japani, te whasa watu le awa Japani, ia e ta alo la i le astona i nei, le aso lua se fulu ma le lua iulai, i le lima se fulu, i le afiafi o le astonai, lona winga, i le teimi New Zealand lava ia, o le toe se fulu minute le tūlai ono i le afiafi, i le teimi na ua o i fale uma ia inga, ia le tātou atinu, ia tāpua ia lo fo i le tālonga le tātou au, ia le tālonga le manu Samoa ma le awa Japani, tālonga mua le tātou manu Samoa le nei tau sanga, ioi, o le toe se fulu la i le tūla e ono teimi New Zealand, ai o le toe se fulu i le tūla e fitu le teimi Samoa, le astona i nei, le aso lua se fulu ma le tolu, le aso lua se fulu ma le lua o iulai, le astona i, ia o le tālonga na le tātou manu Samoa, ia ma le aua Japani, ia, tātou tāpua ia le alo whaiwa fōi o tama whānau le atunu, lātou wa si o lātou wa ao, ia awa fōi ia le ta alo ai ia mo le au filifilia si o tātou atunu o Samoa, o tā pena i fōi mo le ipo lalangi o le nei tau sanga, o le 5 minute ua te nei le tu la e lua, wa fia fianga le taimi, ia toi wha malo, ma toi wha taro whātu, ia ilipa ia o le tātou atunu. Naide to apa opea oya hai te fia mai yo fofonga tu tasimai manongi ese pu ina mai ele tonga pa ao a lo manongi wapa ana na wesa ole va me ao inai lunga ole awa ala ayole ala le wato sinai le tele ota ama na yo falling tau sa
le tio fo i le toa whailone na tai. Wai e wana ui moto ai le I matua. Ai se manufi aisa au mawai ana mua. Wanga to mai ai le tua whailona matutu. Fa susu wai la urosa amate atu. Iti ie aveo la lodzina cinema. Ai, e le tio po i le tio na le lisu ama. Ai, sa pai masulu pa inga olo unei pa. Atu, tawina ilangona inu mailo tangi tangi atu. Sanai le to apa apea oya. Ai, ima atilo kufonga tuta simai. Manongi ese pu ina mai le tunga ma. Au, ako manongi wapa na wasa ole vale au. Bonai mawai ina yung ole awa. Ayole ala le wato sina le tele ota ama na yo falling tal sa abiso oseta asi le tio o ile to apelone no kai le tio o ile to apelone no kai. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Celebrate what will it be, and let the chick find me on the
sauia ia tasisiva ia inei porua upu le pese lenia upu ia sau tasisiva inei porua ia le porua e le vesi tangata ia le porua e se asa mo tangata fole e no fom faita ro lesi ia sua se no fuanga i New Zealand e te mo ai tangata fa pena tangata fo le taitaiano ia oe a te faia oe ma sa loto oe ia ele no fom faia utala e te mo nei e te mo i por ruol to inga o langa na to inga tangata na e pulea oe alua oe ele e foi le e te le mo ai to inga tamana le ta tele ia se fulona minuta te nei le tu la lua va ngale sa sifi mai na le la le fitu le la mana le tolu pesel nei e taina fa aptua tu mo to e foi manatu la ngona foi o to le vai ia na wa matu pese vave ia o mana o mia foi o to ni pese foi le a foi o nai wa misia ia se si o le a inga le fa tani me le fale malu nei aso ele iviria tu sia ki oe ia nala wa popole ai ia polan mi tupu o le fale ai sa ma sani ona vidia tu ia oe ia oe a wa ese foi nei aso o le wale vidia tu ia oe ala na tango tu ile kata na le la ia le fa tau ma tongi pidi ia se ia ola le fale ia pe atale tolu ia pe alua tu foi piki oe ia ona fsile la me wa le vili me le aso ia sia fa pena pese la le e taina fa pitoa tu mo va enga le sa fa inga luenga mai na le la tau mo taimi nei pe foi le fa tu a Natalie pele pesamino ia lo ngalu pe nei taimi ia fa tu ia sina leo ia mo to tele ia mai mo mai no Facebook mo YouTube ia leo te mai tau atu le to tele la tau le mai mo mai no le tau YouTube le nei taimi le uli i fa fianga ale si fonga le mo e Wellington se full mo 5 minute o te nei le tu la lu ta no le tolu ia ona tatu fa lo le fa to fa mai ia ma to fa atu o mai ale tatu tu o nei aso ia e ma futa mai be fa fianga se filoi ale si fonga le mo i Wellington a lo fa tu mo to ia lo ngana lu le taimi ia i pese le tala vai foi tu fina vai pe taula ma futa mai America ma lo lava sis ya lo fatu
Sa e isi si fo le me
pa ma le ka koliko. o matua misia oe a ia e te tau fo ila ona e misia waranga na e wa e fo lele o le o toe vai ia i le fo i samasani ona e fai aso iai ia misia pe fa pe o le malanga i oe i wala tele ana o tātou ia e fai aso e misia alta maltina e fai aso a ili tina ai alu lo tina e malanga ia pe ia fa lele o e se ala tava iai a i tātou rei tūpata mā, ia ora le fai aso tātou ia tina, wa ia lulo tina, ia ele fai e se fia poto sesi. Te 25 minute, ia o le pese ma le sunga, ia a le sālia tuana, ia te rofo e suafa, ia o le o to e 25 minute o na tāle o le tolu, ia tāle tolu,
Ia ona tātou wha mawai roa fo i lea mō le nei aso. Ia i lunga le tautua le sifonga le lau mua i le Facebook ma le YouTube le nei taimi. Ia e toi wha malo atu, malo fo le tau ata, i lo toi mau fo ia manawa o tau ia le sifiao. Ia i fo i le nangona o nā fo ua tā pena atu fo i la tau ngā lulu e le fia nā nei. Ia manga ia tua ilunga le awala, ia ua amata fo i ona pisi le awala le nei taimi. Se mga ala fo i lo e fea lua iai, ia manatua ia nai whāna wa onga le fo ua lata fo le taimi e tu ia lata wa onga, ia i le nei fo i aso ma le nei fo i auli. Ia tātou la ia mātua ia nai tisi le fia le ia le tūlanga tau na whai tau le tue whai atu na vaenga. Na umalama le tātou le taimi o e piki nai whāna wa onga. Ma le sao whātulanga ina, 20 kilomita le tūla. Ia le sao lau ta vale pe e ui mga ala. I wal tūla fono na ma o le vaenga fono na. Ia le tūlanga le sao whātulanga ina. Ia i a onga, ia me se kolosi e masani ona kolosi e nei whāna wa onga. Lea ua sawarivare atu le tūla e tolu. Toi 23 minuti ona tāle o le tolu. Ia awanga ia toi fwoi to tele. Ia e piki whanau ia onga. Ia me se fwoi la ufai ngā luenga. Ia fwoi nisi nai o e piki ala tau a inga ma taito lua ma whanau mai o ngā luenga o manawa fwoi. Lela manawa le tolu. Ia manuia fwoi tāpena atu o tātou ia e whai ngā luenga le fia nā nei. Ia i ngā luenga o le a whiangai ma o tau, ia lava le leile malo lo, ia ona tāpena i fo i lea awaleanga ia tu i ngā luenga i lea fia nā nei. Ia mai lātou fo ia amata le sifurutasi i le poa nā nei, ma nawala i le fitu le tae au, a tae au. Ia, si wanga wala nā e, tau fo i ona lava le malo lo, ma tāla i taimi o ngā luenga le po. O tele whai ngā luenga i se sifi po, o tele i whai ngā luenga i se sifi po i ngā luenga. Na o sifi awa te sa te whai ngā luenga ai. Ia o tiri loa po ani na ngona fui o tangata fui lele ngā lulua le sifi po ai a o maasani e ala tau e tangata fui lele a maasani a le taimi o le sifi. Ia e le ai masi popole fui lele iai. Ia manuia lava le tāpena ina le tāpena atu wā ngā luenga ia i le fia nā nei ma le poa nā nei whaasolo atu ai ia i le vave au atai. Ao le o toi 20 minute ia ona tālo leo le tū la e tolu. Tau tua le sifonga le lau mua, pa fia le taimi o lea uli. La u teine sa moa. Esa vali mai ua ova oe ila uva ai La o teine sa moa e Lo usei fua mata la e Wale olelea wale olelea Teine ole mana mea Wale olelea wale olelea Ola o teine ole mana mea Siva mai ua ova oe ila uva ai A e siva mai ua ova oe ila uva ai La o teine sa moa e Lo usei fua mata Wale olelea
saa mai e miliona oe i la uwa ai. A e saa mai e miliona oe i la uwa ai. La o teine sa mo ai. O loku sei fua matalae. Wale olelea, wale olelea, la o teine ole mana mea. Wale olelea, wale olelea, la o teine ole mana mea. La o teine sa mo ae. Lo o sei fua matalae. Wale olelea, wale olelea, la o teine ole mana mea. Wale olelea, wale olelea, la o teine ole mana mea. Wale olelea, wale olelea, la o teine ole mana mea.
Unchained Melody ia male Pacific Love ia le vai ngota tu fa fia fianga ina o te fa minuto na tale o le tu la tolu sa mo le tunu pele ia mo le atu le nganga fa fete tele lava ia o le nei fo ia uli ia tu sa ia le tatu maftanga i lungo le Facebook mo le YouTube por si fongo le mua ia il manatu ia fa i sa fa fia fia ina ia lau fa fonga ma lau mai mo mai le nei aso ia ala le tau mai le ta ona nei la se ia pa ia mai le nei vai ngo le uli le o fa mai na ile tatu tau mo le proklame ali si fongo le mua i lungo tatu wala ata ia vi ia le li fa tai le ro fole tua o fa tau no ina mo le manuia ia le tatu tau mo le maftanga le nei aso ia pangala valea ia i level time sasi ai fo i se famtalanga o se upu fo i o le tau tamali i lau fa fonga lau mai mo mai fo i lungo tatu wala ata ia mātou te whamalulu atu ia le asala fo i se whaiva ma se mau ia ile manatu sa wha le tonu fo i le atu atoa fo i la mātou tautua mara uranga ia mo le nei aso ia e mātou te whamoe atu ia i lau tō whawha tupu tō whawha tamari ia mangalo isa le wala whainga luenga ia manuia lava fuafuanga le nei fiafi tātou tō e whailoa i tae ao le tu la fitu le taimi masani le tautua si fonga le lau mua ia e umil tātou aso a tae ao whatu a mai e le tu la lima i le fiafi ai mo nei lava ia taimi mātou te whatu whawha so i fuale mamalo le atinu manuia whainga luenga ia ole anga ia tia inisi ole a whainga luenga le fiafia nane ia mesi la tau leo mana whainga luenga le fo iaso manuia la fo to fo ia tu ainga alofa tele mo tātou atinu ma ia wha manuia tele lava le atua so i fua ma ia manuia